טרעפן אז די בהמה טרייף וועל איך שוין נישט קענען מפשיט זיין די עור, ממילא זאל ער עס טון פאר ער בודק, דעמאלטס קען מען זיך נאך אננעמען אז ס'איז כשר, רוב בהמות זענען כשרות, און אזוי הייסט נאך כאילו עס איז מפשיט לצורך אוכל נפש, שפעטער טאמער מ'טרעפט ס'איז טרייף שוין דערנאך האט ער שוין מפשיט געווען די עור, דאס איז א עצה וואס מ'געבט אים. שואל בו ביום טוב טוב לו שלא יבדוק צו ס'איז טרייף צו נישט, עד שיפשיט, ווייל איינמאל מ'וועט טרעפן אז ס'איז טרייף וועט ער דאך נישט מעגן, ווייל ער זאל עס טון נאך פאר ער האט געטראפן אז ס'איז טרייף קען אננעמען אז ס'איז נאך כשר, דעמאלטס קומט דאך אויס אז די הפשט איז לצורך אוכל נפש, ממילא איז עס טאקע מותר. וואס האט ער נישט יש להם מתירין? אה, ווייל, ווייל, יא, ס'קען זיין צו, אז די, אז מ'נעמט שוין אראפ די עור פון די פלייש קען זיין ס'וועט פארשטינקען ווערן, די עור וועט קאליע ווערן, און ממילא ער וויל דאך עס אראפנעמען כדי עס זאל נישט האבן קיין הפסד. און טאמער עס ווארט מען נאך עס ווערט טרייף, קען מען בודק אז עס איז טרייף וועט דאך נישט קענען, אבער זאל ער עס טון פאר ער האט בודק געווען. עס האט צו טון אלץ מיט זמנים למעשה. וואס? עס האט צו טון אלץ מיט זמנים, למשל עס איז צווייטע טאג יום טוב, מען האלט שוין פיר אזייגער נאכמיטאג, און און ווילסט שעכטן א בהמה, און געפינסט אויס שפעטער אז עס קען זיין טרייף, דעמאלטס קענסטו פארט ראטעווען די עור, עס איז נאך פרי. עס איז נישט קיין כלליות'דיגע זאך זאלסט טון אז נעם אראפ די עור פאר. כ'האלט ממש סוף סוף יאר. פעלט עס נישט אויס, פעלט עס נישט אויס. פעלט עס נישט אויס. אויב, אויב, אויב. כ'האב גענוג צייט. אויב האסט, יא, יא, יא. סעיף י"ז. טאמער מען טרעפט די ס'איז טרייף, איז דאך עס מוקצה, טאר מען עס נישט מטלטל זיין. איז אבל מותר למוכרו לענני לישראל, ווי מעג מען יום טוב פארקויפן פאר א פאר א פאר א פאר א איד צו פאר א גוי, מען זאל נישט שוקל זיין, מען זאל נישט דערמאנען קיין סכום דמים, און טאמער ער גלייבט נישט דעם גוי, אדער המשקה על כל פנים, מען זאל נישט רעדן צופיל, נישט מאכן צו וואכעדיג דערין. אבער בקיצור, די משנה ברורה האט דא עפעס א לאנגע אריכות אזוי. דער אמת, אסור לטלטלה, אבער טאמער די בהמה ליגט אין א אונטער א חמה, עס וועט פארשטינקען ווערן, עס וועט זיין הפסד, וויל ער עס מטלטל זיין צו א מקום צל, כדי עס זאל נישט ווערן שאדן, עס זאל עס נאך יום טוב, זאגט מען טאר נישט, וואס איז דאס דאך מוקצה, טאר נישט. אבער טאמער דאס נישט לאזן, וועט מען שוין געהאט לערנען, מען האט שוין געהאט, מען וועט האבן, דא געוויסע זאכן התירו סופן משום קלתן, טאמער דאס נישט לאזן, וועט ער לכתחילה נישט שעכטן א בהמה לכבוד יום טוב, ווייל ער ווייסט אז אסאך חלקים פון די בהמה קען ער האבן הפסד, און ממילא אויב אזוי האט מען אים מתיר געווען, פארוואס דא האט מען נישט מתיר געווען, ער זאל קענען מטלטל זיין מחמה לצל, נישט האבן קיין הפסד, ווייל טאמער וועסטו אים נישט מתיר זיין, וועט ער דאך נישט גיין שעכטן, וועט ער נישט האבן קיין פלייש אויף יום טוב. אויף דעם זאגט די משנה ברורה אינטערעסאנטע סברא. אמאליגע צייטן איז טרייפות נישט געווען שכיח, ממילא אפילו דו וועסט אים נישט לאזן און ער וועט האבן הפסד, וועט ער זיך נישט צוריק האלטן נעקסטע יום טוב פון שעכטן, ווייל קען זיין ס'זיין טרייף און ער וועט האבן הפסד, ער טראכט נישט ס'וועט זיין טרייף, ווייל רוב בהמות זענען נישט טרייף. אבער היינטיגע צייטן וואס טרייפות איז טאקע שכיח, און ממילא איז טאקע דא אזא חשש אז טאמער דו וועסט אים נישט מתיר זיין וועט ער נעקסטע יום טוב נישט וועלן שעכטן לכבוד יום טוב ווייל ער ווייסט דאך חלקים פון די בהמה קען ער האבן הפסד דערפון, און ער טראכט שוין פון דעם אז ס'קען זיין ס'וועט ווערן טרייף ווייל היינט איז דאך נישט שכיח. אין הכי נמי האט זיך היינט געטוישט די הלכה און מ'איז יא מתיר געוויסע זאכן אלס התירו סופן משום תחילתן, אזוי ברענגט דא משנה ברורה. און וואס וואלט געווען אויב מ'וואלט געלייגט א דבר המותר אויף די בהמה וואלט נישט געהאלפן? ככר התינוק העלפט נישט אויף אלעס נאר אויף א מת העלפט נישט אויף. נאר כ'רעד פון אויף א בהמה קען מען נישט ארויף לייגן א ככר על הבהמה? נאר אויף א מת. ניין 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 נאר אויף א מת נאר אויף א מת. וואס איז נפקא מינה? ווייסט איך מת. אלס מוקצה דא יא נאר מתיר געווען לכבוד צורך המת סתם אזוי נישט דא קיין היתר פון ככר התינוק. שוין, איז ממילא נאכאמאל האבן מיר דא געלערנט די הלכות, קיצור נעמען עס נאכאמאל און זעהן וואס דא שטייט, אז אז יום טוב אז די בהמה וועט זיין טרייף, וועט מען עס נישט קענען מטלטל זיין, די בהמה וועט זיין טרייף וועט מען נישט קענען אפשינדן די הויט, ממילא טוה די אלע זאכן נאך פאר דו האסט אויסגעפונען די בהמה איז טרייף, דעמאלטס מעג מען נאך, ווייל דעמאלטס איז נאך לצורך אוכל נפש, מען האט אבער צוגעלייגט אז די משנה ברורה זאגט אז היינטיגע צייטן אז טרייף איז א זאך וואס איז שכיח, טאמער מ'וועט אים נישט מתיר זיין מטלטל זיין מחמה לצל, וועט ער נישט גיין שעכטן, זיך מונע זיין פון שמחת יום טוב, ממילא האט מען מתיר געווען התירו סופן משום תחילתן, עס קען זיין ס'האט זיך געטוישט די הלכה אז ס'איז יא מותר מטלטל זיין א בהמה וואס איז טרייף געווארן אין יום טוב, דאס האט מען דא מאריך געווען אין סעיף י"ז. פיין. מ'גייען ווייטער, סימן תצ"ח. די הלכה איז אז מ'האט געדארפט ווייזן די מעסער בסכין של שחיטה א שוחט פאר ער האט גע'שחט'ן אלס כבודו של חכם. און יום טוב טאר מען נישט. דאס הייסט מוז מען שוין ווייזן פאר יום טוב, אבער אין יום טוב טאר מען נישט. פארוואס נישט? איז דא פארשידענע טעמים אין ראשונים אבער די מחבר נעמט אן די טעם איז, קען זיין אז זעהן אז ס'איז פגום, און דער רב וועט אים זאגן אה, סכין נישט כשר, און וואס איז גייט טון דער שוחט? ער וועט עס אויסשארפן, מאכט זיין תיקון מנה, ממילא וועגן דעם טאר מען נישט. וואס דארף מען צו גיין צו די רב? שוחט אליינס מעג בודק זיין. אה, אמאליגע צייטן איז נישט געווען גענוג די שוחט, האט עס געמוזט ווייזן פארן רב, און טאמער דער רב האט אים געזאגט ס'איז נישט גוט, ממילא טאר מען נישט ווייזן פארן רב. הלכה. זאגט ער ווייטער, חכם שראה סכין לעצמו, יכול להשאיר לאחרים, פארוואס? ווייל פאר חכם נישט דא די חשש צו טרעפן אז ס'איז פגום, וועט ער עס משחית זיין, ווייל ער ווייסט דאך אז מ'טאר נישט, ממילא פאר חכם מעג. זאגט דער רמ"א הגה, ועכשיו בזמן הזה, וואס איז בטל געווארן די הלכה, מ'דארף עס נישט ווייזן פארן רב, מ'קען די שוחט קוקט זיך אליין, איז יעדער שוחט רואה סכין בעצמו. איינער וואס וויל שעכטן ביום טוב דארף שוין בודק זיין דעם סכין פון ערב נישט יום טוב, ווייל די זעלבע חשש וועט עס טרעפן יום טוב נישט גוט וועט ער עס אפשר מתקן זיין, יא. אבער לא בדקו בערב יום טוב, בשעת הדחק איז די הלכה יכול לבודקו ביום טוב, סאו בקיצור. וואס איז די חשש? וואס איז מיט די חשש? בדיעבד נעמט מען אן אנדערע טעמים וואס מען טאר נישט. פארוואס מען טאר נישט, און ממילא אויף זיך אליין, מען גייט נישט צום רב, ס'איז נאר יעדער איינער קוקט אויף זיך, מעג מען, וואס? כאילו ער איז דער חכם ווערט. יא, אבער ס'דא אנדערע טעמים וואס איז נישט שייך אויף זיך, נאר די רב, ממילא בדיעבד נעמט מען אן די אנדערע, אז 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 ער וועט נישט קענען שעכטן ממילא איז מען אים מתיר. סאו בקיצור אזוי, די ענין פון ווייזן די מעסער פאר די שחיטה פארן רב, ווען מען פלעגט עס ווייזן פארן רב האט מען נישט געמעגט, נאר א חכם האט, אבער היינט אז יעדער קוקט זיך פאר זיך איז לכתחילה זאל עס נאך אלץ זיין ערב יום טוב, אבער דער וואס נישט געקוקט אויף דעם ערב יום טוב קען ער עס בודק זיין יום טוב און מען שעכט. אזוי. די חכם מעג בודק זיין די מעסער און שעכטן. יא. און טאמער, ווייל טאמער טרעפט עס פגימה, ער ווייסט דאך, ער איז א תלמיד חכם, ער ווייסט. ווייסט נישט קיין פגימה. רוב מצוין איז שחיטה. וואס? רוב מצוין איז שחיטה. מ'זאגט נישט דאס. מומחה מיינט נישט אז א תלמיד חכם מיינט ער קען שעכטן. פיין. און מיר גייען ווייטער, דאס איז נישט אזא סעיף ב' יכול להוליך סכין בבהמה אצל טבח לשחוט, איינער וויל גיין צום שוחט, וואס נעמט ער? דער שוחט האט נישט קיין מעסער, איז ער ברענגט די מעסער מיט די בהמה צום שוחט, אז דער שוחט זאל שעכטן די בהמה. און ער ברענגט די בהמה, קען אפילו טראגן די בהמה אויף די אקסל, ס'איז א וואכעדיגע זאך צו גיין אין די גאס מיט א בהמה, אבער מען מעג, שוין. איי וואס איז די חידוש? יעצט ווייסט מען דאך אז א מלאכה לצורך אוכל נפש, אויב ס'איז געווען אפשר לעשותה מערב יום טוב, אינו דוחה יום טוב. טאר מען עס נישט מאכן אין יום טוב. לכאורה האסטו דאך דאס געקענט שוין טון פון ערב יום טוב. יא, מיט דעם אלעם מעג מען. וואס? ס'איז דא אלס רשות הרבים. יא, ס'איז א מלאכה פון הוצאה. און האסט עס געקענט טון פון ערב יום טוב. און האסט שוין געקענט ברענגען די מעסער מיט די בהמה פון ערב יום טוב, וואס ברענגסטו עס אין יום טוב? די זעלבע זאך די רמ"א ברענגט א פארקערטע מעשה, די שוחט קומט צו די בהמה מיט א מעסער, טראגט ער די מעסער, אדער די בעל הבית קומט מיט די בהמה מיטן מעסער צום שוחט, אדער די שוחט קומט מיט די מעסער צום פלאץ ווי ער וויל שעכטן, לכאורה טוט מען דאך דא א איסור פון הוצאה, און ס'איז מותר לצורך אוכל נפש, אבער נישט ווען כ'האב עס געקענט טון פון ערב יום טוב. שחיטה אליין קען טון ערב יום טוב. שחיטה איז די בעסטע, בעסערע, פרישערע פלייש. איז דאך בעסער היינט ווי נעכטן, אבער די ברענגען די בהמה, די הוצאה צו ברענגען די מעסער, יא קען איך, דאס איז שוין א כלל וואס האט שוין געלערנט אונז האבן אנגעהויבן הלכות יום טוב, הוצאה איז די איינציגסטע מלאכה וואס איז אנדערש ווי אלע אנדערע מלאכות, און דאס אפילו איך האב עס געקענט טון פון ערב יום טוב, קען איך עס טון אין יום טוב, און דער רמב"ם זאגט ווייל מ'האט נישט געוואלט זאל זיין ידיו אסורות, זיין אזוי ווי אין א תפיסה, אזוי ווי הענדקאפט. קען נישט דאס, קען נישט יענץ, הוצאה איז א זאך וואס איז מותר בכל אופן, אז כ'האב עס געקענט טון פון ערב יום טוב, קען איך עס טון אין יום טוב לכתחילה, ממילא דא שטייט דא, מעג ברענגען די בהמה, מעג ברענגען די מעסער, מ'האט נישט מיט דעם קיין שום פראבלעם. איך זע עפעס א אינטערעסאנטע הלכה דא, וואס איך מיין איך וויל מדייק זיין. אונז האבן שוין גערעדט אמאל דערפון, אבער איך וויל פון דא נאכאמאל מדייק זיין אזא הלכה. יום טוב זאגט מען איז מותר צו טון א מלאכה לצורך אוכל נפש. וואס איז אויב ס'פעלט נישט אויס צו טון די מלאכה? כ'וועל האבן די אוכל נפש אן טון די מלאכה, מעג איך נאך אלס טון די מלאכה אדער נישט? יא. וואס? יא. אין שולחן ערוך הרב זאגט אז מ'מעג און ער ברענגט פארשידענע ראיות, פון בורר ברענגט ער, בורר זעסטו מ'מעג יום טוב בורר זיין פסולת פון אוכל, סוף צורך נפש. איי טאמער וואלט געווען בודק געווען די אוכל פון די פסולת וואלט עס בכלל נישט געווען קיין מלאכה. סאו אויב אזוי פעלט דאך נישט אויס לצורך פיקוח נפש טון א מלאכה. מיט דעם אלעם ס'איז מותר. לצורך פיקוח נפש איז אזוי ווי אין די וואכן, מ'מעג. ער ברענגט נאך פארשידענע ראיות. ער האט געברענגט א ראיה, א אינטערעסאנטע ראיה, כ'האב עס אויסגעשמועסט, אז ס'איז דא א מאן דאמר אין די גמרא וואס האלט אז מ'מעג אויסלעשן א לעכט לצורך תשמיש, מ'טאר עס נישט משמש זיין א נר, מעג מען. רבי יהודה המכשירו אוכל נפש, שאי אפשר לעשות מערב יום טוב מעג מען. זאגט די שולחן ערוך הרב, שטייט נישט אין די גמרא אז טאמער די לעכט וועט זיך עניוועי אויסלעשן אין פינף מינוט ארום אז מ'טאר עס נישט אויסלעשן יעצט. איי דו וועסט עניוועי קענען האבן די ענין וואס דו ווילסט אן טון א מלאכה, פארוואס זאלסטו וועגן דעם מעגן טון א מלאכה? די זעלבע זאך ווי ביי בורר, איך וויל קענען האבן די אוכל נפש אן בורר זיין די פסולת, קענסט זיך בורר זיין אויך מיט די פסולת. אלא מאי, א מלאכה וואס איז מותר לצורך אוכל נפש, אפילו ס'פעלט נישט אויס פאר די אוכל נפש צו טון די מלאכה, איך וואלט געקענט האבן די אוכל נפש אן די מלאכה, ס'איז לצורך אוכל נפש איז הותרה לגמרי אזוי ווי א חול, און מען מעג. אזוי איז אין שולחן ערוך הרב דא א שטיקל אין קונטרס אחרון. איך מיין איך האב א שטיקל ראיה, איך האב געפרעגט גראדע א קשיא אויף דעם, אויב איר געדענקט קען זיין מ'האט שוין פארגעסן, איך האב שוין געטראפן ענטפער די קשיא, צו מען מעג זאלצן רעטעך שבת טאר מען נישט אלס מעבד, יום טוב ברענגט די רמ"א צוויי דעות צו מען מעג, א דעה וואס איז מתיר איז ווען ס'איז לצורך אוכל נפש, די דעה וואס אסר'ט איז וויבאלד מען קען זאלצן יעדע רעטעך באזונדער וואס דאס איז מותר אפילו שבת, ממילא האסטו נישט קיין היתר עס צו זאלצן אפאר אויף אמאל, אז דו קענסט האבן די געזאלצענע רעטעך אן טוהן א איסור פארוואס זאלסטו, שטייט דאך דעמאלטס בפירוש אז אויב איך קען האבן אוכל נפש אן א מלאכה טאר איך נישט טוהן, על כל פנים דאס איז לכאורה די צוויי דעות, איינע דעה איז מתיר איינע דעה איז אוסר, קיצור דאס איז א שמועס וואס אונז האמיר. למשל דער שמועס קען זיין מאכן א קאווע, מאכן א קאווע שבת מאכט יעדער א כלי שני, יום טוב מאכט מען נישט דעם שני, פארוואס? ווייל יום טוב מותר קאכן לצורך אוכל נפש, אבער קענסט דאך האבן די זעלבע קאווע אן קאכן, מאכן די זעלבע אופן דו מאכסט אויף שבת, און פארוואס זאל איך נישט דארפן טון אזוי? וואס? און וואס איז איינער וואס לאזט עס זאל ווערן אביסל קיל, ער וויל עס דווקא נישט אזוי הייס, און מיט דעם אלעם, מאכן די קאווע קאכט ער, נאר ער לאזט, און אויב אזוי, אז דו קענסט האבן די אביסל אזא, נישט אזא הייסע קאווע, אן טון א מלאכה, פארוואס טוסטו עס באופן וואס דו טוסט יא א מלאכה? די ראיה שבת איז דאך כלי שני איז דאך אנדערש ווי כלי ראשון. כ'מיין, וואס אונז טוען א יעדע שבת, אבער יעצט כלי שני איז א סימן אז עס איז אנדערש ווי כלי ראשון. אבער א מענטש האט ליב די קאווע כלי שני'דיג, מיט דעם אלעם מעג ער מאכן די קאווע כלי ראשון'דיג. מען זאגט נישט אז דו קענסט דאך האבן די זעלבע זאך אן א מלאכה, טו נישט פאר דעם קיין מלאכה, אלא מאי יום טוב מעג מען טון, איינמאל איך טו עס לצורך אוכל נפש מעג איך טון וואס איך וויל, יא? סאו מיר רעדן דא פארשידענע אין הלכות יום טוב פארשידענע צושטעלעך צו צו די צו די שאלה, יא? און איך מיין פון דא אין די סעיף וואס אונז לערנען מיר דא קען מען אויך ברענגען א שטיקל ראיה, ווייל די משנה ברורה זאגט אז דא שטייט אז די טבח מעג קומען מיטן מעסער, צו די בהמה, ווייל דאס איז נישט וואס די חידוש, ווייל לכאורה וואלט איך געדארפט זאגן ענדערש ברענג די בהמה, די בהמה זאל וואקן צו די מעסער, אזוי וועט קיינער גארנישט טראגן, די בהמה וועט אליין וואקן אין די גאס און מען וועט נישט טראגן, זאגט ער ניין פעלט נישט אויס די בהמה זאל גיין צום שוחט, די שוחט קען קומען מיט די מעסער צו די בהמה. איי פארוואס? ווייל עס איז לצורך אוכל נפש. קענסט דאך האבן די זעלבע אוכל נפש אן א מלאכה, אז די בהמה וועט קומען צום שוחט, וועט דאך דאס קיינער נישט דארפן טראגן. אלא מאי איז א ראיה ווייטער, אז לצורך אוכל נפש קען איך טון א מלאכה אפילו ווען איך וואלט געהאט די אוכל נפש אן א מלאכה. איך מיין ס'איז זייער א גוטע ראיה. ניין? קוק די משנה ברורה, משנה ברורה זאגט דא, סעיף קטן י"א. לא אמרינן דטוב לו שהבהמה תלך ברגליה אצל הטבח, נאר מען מעג, איי, קען דאך פארשפארן די מלאכה, פעלט נישט אויס, דאך ווייטער א ראיה צו אונזער שמועס, א יום טוב מעג מען אלעס, יא? כ'וויל יעצט פרעגן סתם א אנדערע זאך וועגן שבת, וועגן רעטעך, ווי געזאגט אז מ'טאר טאקע נישט זאלצן א רעטעך אין שבת? איינס אויף אמאל מעג מען, אפאר אויף אמאל נישט, יא. יא, ס'איז נישט רעטעך אין א טעלער. זאלצן אפאר מאל איז טמא. אפילו מען גייט גלייך עסן. אפילו מען גייט גלייך עסן. און וואס איז איינס א נפקא מינה? אזוי שטייט. איינס אויף אמאל אויפעסן. אויפעסן. נאכדעם די אנדערע, יא. איך קען איינטונקן איינס און אויפעסן אבער אפאר אויף אמאל טמא. פערטע הלכה הלכות שבת. אסאך מענטשן ווייסן נישט די הלכה און זענען עובר דערויף. כדאי דאס מעורר צו זיין. סאו אין א סעלעד איז ממש איז ממש שלש סעודות זאלצן א סעלעד איז ממש נאר גלייך. זאלצן א סעלעד העלפט דאך נישט אפילו גלייך אויך נישט, נאר מען דארף קודם אריינלייגן די אויל, די אויל, די אויל, יא. אז ס'איז דא אויל מעג מען שוין אריינלייגן נאכדעם, יא יא, ווייל דאס נעמט אוועק די כח אז זאל מעביר זיין. שוין. יעצט ווען מיר גייען ווייטער סעיף ג', סעיף ג' זאגט דער מחבר. בהמות שיוצאות ורועות חוץ לתחום. לאמיר אויסשמועסן בעל פה וואס דא גייט פאר. אמאליגע צייטן יעדער האט געהאט בהמות, די בהמות זענען ארויסגעגאנגען אינדרויסן פון שטאט און דארט געפאשעט. עס איז געווען ווען די בהמות פלעגן צוריק קומען פון צייט צו צייט אין שטאט. אויף אזא מין אופן איז עס נישט מוקצה. ווייל די בהמות קומען דאך פון צייט צו צייט אריין צוריק אין שטאט, ממילא מעג מען עס שעכטן יום טוב. אבער וואס איז טאמער די בהמות זענען געגאנגען ארויס פון שטאט דארט פאשען, און די גאנצע זומער זענען זיי נישט צוריק געקומען ביז די ווינטער. דא האט זיך דער מענטש אינגאנצן מסיח דעת געווען פון די בהמות, די בהמות זענען ביזדערווייל אויף וועקעישן ערגעץ אנדערש. קומט א גוי און ברענגט אינמיטן יום טוב פון די בהמה פון אינדרויסן פון די תחום ברענגט ער מיר א בהמה, מעג מען שעכטן די בהמה יום טוב אדער ס'איז מוקצה? וואס? נאכאמאל? דא שטייט דא אז אזעלכע בהמות וואס מ'האט זיי אוועקגעשיקט זיי זאלן פאשען אינדרויסן פון די תחום פאר א גאנצע זומער זאלן קיינמאל נישט צוריקקומען במשך דעם זומער נאר אין די ווינטער איז מוקצה. און אפילו א גוי האט עס געברענגט אינמיטן יום טוב טאר מען עס נישט שעכטן, יעצט אז די גוי ברענגט עס מחוץ לתחום לצורך א איד, מ'רעדט דאך דא ס'איז א איד'ס בהמה, איז פאר למי שהובל בשבועה לו איז סתם אזוי אסור, אבער פאר א צווייטע איד וואלט עס ווען געדארפט זיין מותר, אבער ס'איז דאך מוקצה, ממילא איז אסור פאר אלע אידן, דאס איז די הלכה וואס מ'לערנט, איז אויב ס'איז אזא בהמה וואס קומט פון צייט צו צייט צוריק אריין אין שטאט, איז דאך עס נישט מוקצה, אז די גוי ברענגט עס מחוץ לתחום, למי שהובל בשבועה לו איז אסור, פאר א צווייטע איד איז דאך עס מותר. אבער אויב ס'איז אזא בהמה וואס קומט אינגאנצן נישט צוריק במשך דעם גאנצן זומער, איז עס אסור פאר אלע אידן, נישט נאר למי שהובל בשבועה לו חוץ לתחום, ווייל ס'איז דאך מוקצה, און דאס איז אסור, איז לאמיר זען, סעיף ג'. בהמות שיוצאות ורועות חוץ לתחום, זיי קומען צוריק מתוך התחום, איז מוכנות. לוקחין בהן ושוחטין אותן ביום טוב, ס'איז נישט קיין פראבלעם. פאר וועם די גוי האט עס געברענגט מחוץ לתחום אפשר נישט, אבער פאר א צווייטע איד איז דאך נישט קיין פראבלעם. אבל הרועות והלנות חוץ לתחום, די פאשעט וואס ער נעכטיגט דרויסן פון תחום א גאנצע זומער, איז אם באו ביום טוב א גוי האט עס געברענגט, איז נישט נאר ס'אסור למי שהובל בשבועה לו, ס'אסור פאר אלע אידן, פארוואס? ווייל ס'דאך מוקצה, אין שוחטין אותן ביום טוב, ווייל ס'איז מוקצה, ואין דעת אנשי העיר עליהן. אבער דא פירט אויס דער מחבר א אינטערעסאנטע הלכה, וואס מ'האט שוין נעכטן געלערנט אביסל די הלכה. מוקצה איז נאר אויב ס'באלאנגט פאר א איד, וואס איז אבער אויב ס'באלאנגט פאר א גוי? ווייסט מען דאך שוין פון נעכטן אז אין מוקצה בשל בשל גוי, א גוי איז נישט מקצה דעת, ער ווייסט נישט פון קיין יום טוב און פון דאס, ממילא קומט זיך אויס טאמער די גוי ברענגט מיר זיין בהמה מחוץ לתחום איז עס נישט מוקצה, דעמאלטס איז עס אפילו עס איז געמאכט געווארן צו זיין א גאנץ זומער אינדרויסן פון די תחום, ס'איז דאך דעם גוי, נישט קיין מוקצה, וואס דען, למי שהובל בשבועה לו איז אסור, פאר א צווייטע איד איז נישט קיין פראבלעם, בקיצור אזוי, אויב ס'איז די גוי'ס בהמה, איז בכל אופן איז נישט מוקצה, איז דאך נאר א פראבלעם למי שהובל בשבועה לו, אויב ס'איז די איד'ס בהמה, און ס'קומט נישט בכלל אריין דעם גאנצן זומער, איז נישט אסור למי שהובל בשבועה לו, ס'איז אסור פאר אלע אידן, פארוואס? ווייל דעמאלטס איז עס מוקצה. דאס איז די הלכה וואס שטייט, דאס פירט ער דאך אויס די זאך. והרבה בהמות ישראל, אבער טאמער ס'איז א גוי'ס בהמה איז נישט קיין מוקצה, ווייל אין אין איד צריך חכם. אבער דען אז מ'קומט עס, די גוי האט עס געברענגט פאר א איד, איז אסור, למי שהובל בשבועה לו, אבער נישט אלס מוקצה. גייט דער מחבר ווייטער לפיכך. אין יהודי שהביא בהמה במקולין. ער ברענגט צו די א אידישע בוטשער ברענגט ער א בהמה די גוי. יא? איז דאך נישט קיין פראבלעם פון מוקצה פארוואס וואס איז דאך דעם גוי'ס בהמה. אבער ער האט עס געברענגט מחוץ לתחום לצורך א איד, אויב אזוי איז למי שהובל בשבועה לו דארף עס זיין אסור. אבער וואס איז טאמער איך ווייס נישט צו די גוי האט געברענגט מחוץ לתחום צו מתוך התחום, איז דאך עס נאר א ספק, עס איז א ספק דרבנן, ספק דרבנן לקולא. וואס איז אבער טאמער די גוי האט עס געברענגט פאר זיך אליין, אדער ער האט עס געברענגט צו א שטאט וואס איז רוב גוים, האט ער דאך נישט געטון די מחוץ לתחום לצורך א איד, דעמאלטס אפילו עס קומט ווייטער מחוץ לתחום איז עס נישט אסור פאר אידן, ווייל מוקצה איז דאך נישט באלאנגט פאר א גוי, און קיין מלאכה פאר א איד האט ער דאך אויך נישט געטון, נישט קיין שום פראבלעם, אבער דארט ווען ער האט עס געברענגט פאר א איד צו א שטאט וואס איז רובו ישראל, איז דעמאלטס איז עס אסור פאר די אידן נישט אלס מוקצה וואס באלאנגט פאר א גוי, נאר פארוואס דען? ווייל ער האט עס געטון, ברענגט מחוץ לתחום לצורך א איד, אבער דאס איז נאר וואס איז א ודאי, אבער אויב ס'איז נאר א ספק, איז ספק דרבנן לקולא, אז די עולם וועט פרעגן א קשיא, ספק דרבנן לקולא, אבער נישט ווען ס'איז א דבר שיש לו מתירים. דא איז דאך עס א דבר שיש לו היתרים, איז די אמת איז אז די מחבר אליין איז זיך סותר, אין אסאך אנדערע פלעצער זאגט ער א ספק ווען א גוי האט געברענגט עפעס, ס'איז א ספק, א גוי האט געברענגט עפעס פאר א איד, אבער כ'ווייס נישט מחוץ לתחום צו מתוך התחום, איז אסאך מאל פסק'נט די מחבר טאקע לחומרא אז נישט יש לו היתרים, אבער דא ווייסט נעמט ער לקולא, אפילו ס'איז נישט יש לו היתרים, בתחומין איז נאר א שוואכע איסור, לית ליה עיקר מן התורה, ממילא ספק, נאר ווען ס'איז ודאי מחוץ לתחום איז אסור פאר א איד, נישט ווי בשבילה, טאמער ס'איז ספק מחוץ לתחום איז ער עס מתיר. דאס איז די הלכה וואס מ'האט דא געלערנט. איז לאמיר איבערשמועסן נאכאמאל די כללים. בהמות וואס א גאנצע זומער זענען זיי דארטן איך ווייס ווי מחוץ לתחום. איז מוקצה. און ממילא אז א גוי ברענגט עס, איז מוקצה. אפילו עס איז נישט געברענגט פאר א איד, אפילו ברענגט עס פאר אים מחוץ לתחום איז נאר א פראבלעם פאר די איד וואס האט עס געברענגט, נישט פאר אנדערע אידן, אבער איז א פראבלעם פאר אנדערע אידן ווייל ס'איז מוקצה. ווען מיין בהמה. איד'ס איד'ס בהמה, מחוץ לתחום. אזא בהמה וואס בלייבט א גאנץ זומער דארטן. אבער טאמער די גוי ברענגט זיין אייגענע בהמה מחוץ לתחום, איז מוקצה נישט דא, ווייל עס איז נישטא קיין מוקצה פאר גוי. אבער וואס איז מיט דעם וואס ער האט עס געברענגט מחוץ לתחום? ווענדט זיך, האט ער עס געברענגט פאר זיך צו פאר גויים, אויך שוין. האט ער עס געברענגט פאר א איד מחוץ לתחום, איז למי שהובא בשבילו, איז אסור. אבער דאס איז נאר ווען ס'איז ודאי צו מחוץ לתחום, די מינוט ס'איז א ספק צו די בהמה ברענגט אים מחוץ לתחום צו מתוך התחום, איז ספק דרבנן לקולא אפילו ס'איז א דבר שיש לו היתרים. דאס איז מער ווייניגער די הלכה פון די סעיף. סעיף ד' איז א המשך צו פריער, און הערט צו א אינטערעסאנטע זאך. א גוי האט בהמות חוץ לתחום, און יום טוב זעה איך אז אז ער האט עפעס א בהמה דא, און ער וויל עס געבן פאר א איד צו שעכטן. וואס איך הייב גלייך אן צו טראכטן, די בהמות, זיינע בהמות זענען דאך מחוץ לתחום, קומט אויס אין יום טוב האט ער עס געברענגט מחוץ לתחום לצורך א איד, אויב אזוי דארף זיין למי שהובא בשבילו זאל עס זיין אסור. זאג איך, אה, ווער זאגט אז ער האט עס געברענגט אין יום טוב מחוץ לתחום? אפשר ערב יום טוב האט ער עס שוין געברענגט צו אין די תחום חוץ לחומה, אינדרויסן פון די חומה פון די שטאט, אבער עס איז נישט געווען תוך התחום. איי, איך האב נישט געזען נעכטן ביינאכט ווען ס'איז געווארן יום טוב אז עס דרייען זיך די גוי'ס בהמות אין שטאט, ווייל חוץ לחומה לנו, אבער ס'איז שוין געווען אין די תחום, און אין יעצט אין יום טוב האט ער עס פשוט אריינגעברענגט פון אינדרויסן פון די שטאט אריין אין די שטאט, אבער עס איז מתוך התחום. קומט דאך אויס אז איך בין נישט זיכער אפילו ווען איך זעה א בהמה פון א גוי וואס געווענליך זיינע בהמות זענען מחוץ לתחום, און ווען ס'איז געווארן יום טוב האב איך נישט געזען די גוי'ס בהמות אין שטאט, און פלוצלינג יום טוב אינדערפרי זעה איך זיינע בהמות, און נישט זיכער אז ער האט עס געברענגט אין יום טוב מחוץ לתחום, קען זיין אז ס'איז שוין געווען תוך התחום, נאר עס איז געווען חוץ לחומה, און ער האט עס אריינגעברענגט אין יום טוב מחוץ לחומה אריין אין די חומה, אבער בתוך התחום, קומט דאך אויס איז עס נישט קיין ודאות, ס'איז א ספק, ספק גיי איך דאך לקולא, ממילא מעג אפילו די ישראל שהובא בשבילו עס אויכעט נוצן. דאס איז די הלכה, ס'איז איבערגעחזרט די הלכה אז ספק מחוץ לתחום קען איך מיקל זיין. דאס איז וואס איך פארשטיי איז סעיף ד'. לאמיר זען נאכאמאל סעיף ד'. בהמה הידועה ללון מחוץ לתחום, ונמצאו ביום טוב דארף איך געבן, ס'איז נישט ביום שני, נאר ביום טוב. אויב איז לכאורה האט דאך יעדער איינער זאגט נא, האט זיך די גוי געברענגט אין יום טוב מחוץ לתחום לצורך א איד. זאג איך ניין, שמא בערב הכניסן, איי איך האב עס נישט געזען, ווייל חוץ לחומה לנו. אבער ס'איז שוין געווען תוך התחום. אויב אזוי איז עס שוין א ספק, ס'איז שוין נישט זיכער אז ס'קומט מחוץ לתחום, קען זיין ס'קומט מתוך התחום. אויב אזוי, וכל שכן אז גלייך אינדערפרי זעה איך אז די גוי האט שוין געברענגט מ'זאל עס שעכטן, ווען די גוי האט עס געברענגט ביינאכט, ביינאכט גייט מען דאך נישט, על כרחך אז ס'איז שוין געווען פון ערב יום טוב נאך חוץ לחומה, און ער האט עס נאר אריינגעברענגט פון אינדרויסן נישט אריין אין די שטאט, אבער נישט מחוץ לתחום. על כל פנים א ספק איז שוין דא, איינמאל ס'איז א ספק איז עס שוין מותר, ווייל דאס אז מ'אסר'ט למי שהובא בשבילו נאר ווען ס'איז א ודאות, די מינוט ס'איז א ספק קען מען עס שוין מיקל זיין. יא, דאס איז די יסוד וואס האבן געלערנט אין סעיף ג' סעיף ד'. יעצט לאמיר צוריק גיין צו שיינע וויכטיגע הלכות. יא. רבותי עס ווערט געבוירן א אייגל, א קעלבעלע ווערט געבוירן יום טוב. אה, מזל טוב. מעג מען שעכטן די קעלבעלע יום טוב אדער נישט? עסן. איז קודם אזוי, לאמיר קודם קעיר נעמען אזוי. אפשר ס'איז א נפל. כולו לא חדשה. יא? געווענליך ווייסט מען, מ'האט שוין שוין אלץ מסביר. געווענליך ווייסט מען אז אז וויאזוי ווייס איך אז ס'איז נישט קיין נפל. אז מ'ווארט זיבן טעג קען מען שעכטן די אכטע טאג. אבער ס'איז אלץ אז ס'איז לא כלו לו חדשיו. אויב ס'איז כלו לו חדשיו. איז א בהמה דקה פינף חדשים א בהמה גסה ניין חדשים איז קען איך עס גלייך שעכטן. שוין. איי ס'איז נולד מקצת ס'איז היינט געבוירן געווארן. הא? ס'איז וויאזוי א עגל שנולד ביום טוב, כ'ווייס ס'איז נישט קיין נפל, אבער ס'איז דאך היינט נולד, וואס אנדערש ווי א ביצה שנולדה ביום טוב, איז א עגל שנולד ביום טוב, זאל עס זיין מקצת. זאל עס נישט מעגן שעכטן. די תירוץ איז אז ס'איז מוכן אגב אמו זאגט די גמרא, איך האב דאך געקענט שעכטן די מאמע און איך וואלט געטראפן דארטן די בן פקועה, קומט דאך אויס אז כ'האב דאך עס שוין געקענט, ס'איז נישט פשט אז. קענט עסן, טאר נישט שחט'ן. וואס? כ'וואלט געקענט עסן יא, איך וואלט ווען געקענט וואס? א איי ווערט אבער כאטש בעסער נאכן געבוירן ווי פארן געבוירן, די קעלבעלע איז די זעלבע זאך, פאר פאר ס'איז אויך געבוירן, מילא איז עס נישט קיין נולד, עס איז מוכן אגב אמו, אזוי אזוי איז די הלכה, מילא ס'איז דא שטייט דא עגל שנולד ביום טוב מותר לשחטו, אויב די מאמע איז עומדת לאכילה, וואלט איך געקענט עסן דעם דעם קינד א עובר במעי אמו אלס בן פקועה, און ס'איז געבוירן געווארן, וואס איז יעצט געשען? איך האב עס געטוישט נאכגעבוירן פארגעבוירן, ס'איז אלס די זעלבע קעלבל, כ'האב פריער געקענט עסן דארף שעכטן די מאמע קען עס יעצט עסן, ס'איז נישט קיין נולד, ס'איז נישט קיין פראבלעם, און איך מעג עס עסן. איי אפשר ס'איז א נפל? קומט דאך כולו חדשיו, ממילא ס'איז נישט קיין נפל, און ס'איז נישט קיין נולד, ס'איז נישט קיין מוקצה, מותר, יא דאס איז די הלכה וואס שטייט דא, יא אינטערעסאנטע הלכה. פיין. און יעצט אזוי. דא קומט אויך אינטערעסאנטע לומדישע שאלות. דער רמ"א זאגט אז די גמרא קלערט אז קען זיין יעדע בעיבי בהמה וואס ווערט געבוירן ווערט דאך צוקוועטשט, גייט דאך דורך א מקום צער ווען ס'קומט ארויס פון די מאמע, דארף זיך דארטן צאמקוועטשן, איז אפשר דא א חשש פון ריסוק אברים און זאל זיין עפעס א חשש פון טריפה, און וויאזוי ווייס איך אז די בהמה איז נישט טריפה? אז די בהמה קען זיך אויפשטעלן. הפריש על גבי קרקע. אבער אויב די בהמה איז שוואך און קען זיך נישט אויפשטעלן, אפשר ווייל ס'איז צוקוועטשט געווארן, ס'איז א ספק טריפה. א ספק טריפה. אה, זאגט דער רמ"א, אויב ס'איז א טריפה וויאזוי קענסטו שעכטן? איז צו שעכטן נאך וואס ס'איז טריפה האסטו געשאכטן שלא לצורך אוכל נפש, כאילו לצורך אוכל נפש. זאגט דער רמ"א, יא, כלו חדשיו, ס'איז נישט מוקצה, מ'קען נישט שעכטן. אבער קודם טשעק אויס צו די בהמה איז נישט טרייפה. וויאזוי זאלסטו דאס אויסטשעקן? זעה צו ס'איז הפריש על גבי קרקע. אז ס'איז הפריש על גבי קרקע זעה איך אז ס'איז נישט טרייפה. יעצט קענסטו שעכטן. אבער טאמער ס'וועט נישט זיין הפריש על גבי קרקע, אפשר איז עס טרייף. קומט אויס שעכטסטו סתם אין די וועלט אריין, שעכטסט זיך מילא טאר מען נישט. לאמיר קודם זען די רמ"א. שטעלט זיך אויף. שטעלט זיך אויף אויף די פיס. וואס? קען בודק זיין. קען בודק זיין מ'קען נישט שטיין בזמן די חזקה. אה אה אה. איז לאמיר זען, לאמיר זען וואס די רמ"א זאגט. דא, די רמ"א זאגט, ובעינן גם כן שהפריש על גבי קרקע. פארוואס? דחיישינן שמא יראה בו ריעותא בערב הפנימי, אויב אזוי קומט אויס שחט ביום שלא לצורך כנראה לי, דברי ראש וטור. אבער דער אמת איז אז די רמ"א איז זייער א שווערע רמ"א. פארוואס? ווייל אונז נעמען אן אין הלכות טריפות אז א בהמה וואס ווערט געבוירן אין בו משום ריסוק אברים, מען דארף עס אפילו נישט בודק זיין. פארוואס נישט? אזוי איז מען נישט חושש פון ריסוק אברים, און מען דארף נישט זען הפריש על גבי קרקע, קומט אין די וואכן, א בעיבי בהמה וואס כלו לו חדשיו ווערט געבוירן קען עס גלייך שעכטן אן בודק זיין. סאו וואס עפעס פונקט פונקט דא ווערט מען פרום און יום טוב דארף כדי מען זאל עס קענען שעכטן יום טוב מוז מען עס קודם בודק זיין צו עס איז נישט טרייף. וואס איז אנדערש ווי אין די וואכן וואס פעלט נישט אויס? אזוי פרעג פרעגן אלע פוסקים. ענטפערט די רמ"א א שיינע תירוץ, זאגט די רמ"א, מען דארף טאקע נישט בודק זיין אלס הלכות טריפות אין די וואכן, אבער סוף כל סוף קען דאך זיין בצופאל וועסטו באמערקן נאך די שחיטה ווען וועסט אויסרייניגן די אברים וועסטו באמערקן אז אז ס'איז טרייף, איז אין די וואכן איך וועל באמערקן ס'איז טרייף נאך די שעכטן וועל איך עס נישט עסן. אבער יום טוב וועט איך מערקן ס'איז טרייף נאך די שחיטה, וועסט עס נישט עסן, אבער עס וועט זיך אויסקומען האסט געטון א מלאכה שלא לצורך אוכל נפש, און ממילא א שחיטה. נטילת נשמה. וואס? נטילת נשמה. און ממילא איז יום טוב הארבער ווי אינדערוואכן. אינדערוואכן איז די הלכה איך דארף עס נישט בודק זיין, ווייל מ'קען אננעמען רוב בהמות ווערן נישט טרייף ווען עס ווערן געבוירן, משום זייווער, איי קען דאך זיין כ'וועל באמערקן נאך די שחיטה עפעס בצופאל אז עס איז טרייף, זאג איך באמערקט ס'איז טרייף, נישט עסן, וואס איז געשען? גארנישט געשען. ביום טוב טאמער עס נישט בודק זיין, האסט דיך פארלאזט רוב ווערן אהין, בצופאל וועסטו נאך די שחיטה טרעפן אז ס'איז טרייף, פיין, עס נישט עסן, אבער אז אויסקומען האסט געטון א איסור. אה, מילא טארסט דיך נישט אריינלייגן אין אזא מצב וואס קען זיין שפעטער וועסטו אויסגעפינען אז האסט געטון א איסור, מילא פאר דו שעכטסט זיי מוחל יום טוב, די וואך נישט, אבער יום טוב דארפסטו בודק זיין פון פריער, מאכן זיכער ס'איז נישט טרייף, אז זאלסט נישט נאכדעם אויסגעפינען אז האסט געטון עפעס אן איסור. דאס איז פשט אין די גמרא. יא, אינטערעסאנטע גמרא. אויב די בהמה קען זיך אויפשטעלן איז א ראיה אז ס'איז נישט קיין פראבלעם. אבער עס פעלט נישט אויס, אין די וואכן פעלט עס נישט אויס. און פארוואס עפעס יום טוב פעלט יא אויס? נו? סתם א בהמה, נישט די ירך. סתם א בהמה, וויאזוי קענסטו שעכטן? אפשר איז רוב, רוב זענען נישט קיין פראבלעם. אבער דא האב איך דאך א ריעותא, ווייל עס איז עפעס א ריסוק אברים געווען. איז אפילו אין הכי נמי על פי הלכה דארף איך נישט אויף דעם חושש זיין. אבער אין די וואכן, שוין, ביסט נישט חושש, וואס קען שוין געשען? עכ ז וועסטו באמערקן, עס איז נישט עסן. אבער דא אז דו וועסט באמערקן קען דאך אויסקומען א פראבלעם. אויב אזוי זיי בודק פאר דו שעכטסט זאל נישט אויסקומען דעם פראבלעם. דאס איז פשט דא אין די אין די גמרא. אינטערעסאנטע זאך, הא? וואס איז חילוק צווישן ציצית דארף יא בודק זיין? נו וואו? און דא דארף נישט בודק זיין די בהמה די וואך אפילו אין די וואכן. ציצית דארף נישט בודק זיין. הא? די דין, די טז. עס איז דא תירוצים אויף דעם, ווייל מ'וועט באלד רעדן דערפון, עס איז דא פארשידענע תירוצים. דו קענסט דיך פרעגן אייביג די קשיא, וויפיל טרייפות איז דא? אכצן. אכצן. וויפיל איז מען בודק? איינס. די ראיה. פארוואס איך פארלאז מיך אויף? רוב. אז מ'קען דאך בודק זיין, פארוואס פארלאזט דיך אויף רוב? אפשר לברירה. סא דאס איז א קשיא וואס מ'האט איבערלאזט פאר טרייפות. שוין. יעצט לאמיר גיין ווייטער. וואס איז די עגל, די קעלבעלע געבוירן געווארן שבת ויום סמוכין זה לזה, ס'נולד בזה, די הלכה מותר בזה. נאכאמאל, ווען איז זי געבוירן געווארן? שבת? געבוירן שבת. און די איז מיטן יום טוב. מיטן יום טוב. געבוירן יום טוב מיטן שבת. וואס איז אנדערש ווי א איי וואס איז געבוירן געווארן שבת איז אסור יום טוב? און פארוואס דא א קעלבעלע וואס איז געבוירן געווארן שבת איז מותר יום טוב? איז די משנה ברורה מסביר עפעס א טעם פארוואס. נישט צו אריינגיין אין דעם. שוין. פיין. יעצט ווען מיר גייען דא ווייטער, סעיף ו', א וויכטיגע הלכה. בהמה מסוכנת. עס הייסט אזוי. לאמיר שטיין. אז די בהמה איז זייער קראנק. אז די בהמה וועט שטארבן. הפסד מרובה. וואס? הפסד מרובה. א נבילה, גארנישט קענען טון דערמיט. אז ער וועט עס שעכטן, א רגע פאר עס וועט שטארבן, ער וועט עס שעכטן א רגע פאר עס שטארבט, וועט ער האבן כשר'ע פלייש, ער וועט קענען עסן, ער וועט קענען פארקויפן, אבער טאמער עס וועט שטארבן, וועט ער האבן א גרויסע הפסד, עס וועט ווערן, אנשטאט צו האבן כשר'ע א כשר'ע פלייש, וועט ער האבן דארטן א נבילה צו טון דערמיט. וואס וויל ער טון? וויל ער עס שנעל געבן א שעכט פאר עס שטארבט אפ. די פראבלעם איז ער האט שוין געגעסן היינט, ער דארף עס נישט האבן אויף צו עסן לצורך יום טוב, ווען ער דארף עס אויף לצורך יום טוב איז דאך עס איז דאך עס איז דאך עס א מלאכה לצורך אוכל נפש, אבער דא ער האלט שוין נאכן עסן, ער דארף דאך עס נישט לצורך אוכל נפש, די גאנצע סיבה וואס ער וויל עס שעכטן איז אז ער זאל נישט האבן קיין הפסד און זאל עס קענען עסן נאך יום טוב, פאר מארגן קענען מאכן געלט צו פארקויפן צו פאר זיך, אויב אזוי יום טוב מעג מען דאך נאר טון א מלאכה לצורך אוכל נפש, אז ס'איז נישט לצורך אוכל נפש טאר מען דאך נישט, נו מעג ער עס שעכטן ווייל ס'איז מסוכנת אדער נישט? נו, וואס זאגט דער עולם? מעג מען אדער נישט? אה, ער זאגט זייער גוט. זאגט מען אז מען מעג. דאס הייסט אויב ס'איז נאך דא צייט צו עסן איין כזית פון די בהמה, דאס הייסט אפילו ס'איז שוין כמעט סוף יום טוב, קען מען עס געבן א שעכט, וועט זיך קענען אויפעסן איין כזית געבראטענערהייט. מעג ער. פארוואס? ווייל איך שעכט עס פאר היינט. ווייל קומט דאך אויס אז כ'האב געגעסן היינט א כזית דערפון, אבער ס'איז געשאכטן לצורך נפש מעג מען. איי די גאנצע סיבה וואס דו עסט איז נישט ווייל דו ביסט הונגעריג, דו עסט נאר כדי צו. ס'איז אן הערמה בעלמא, האט זיך נישט געהאלטן, אבער מ'האט מתיר געווען די הערמה לצורך הפסד, ווייל האט דאך הפסד. וואס איז טאקע פשט? פארוואס טאקע האט מען דאס מתיר געווען? וואס? וויפיל בהמות קען ער שעכטן? אלע? האט איין מסוכנת, אדער? האט צען מסוכנת. יא, קען ער אלע צען. יעדע בהמה דארף עסן א כזית. סאו וואס איז טאקע די לומדות דא? וואס איז טאקע די לומדות? וויאזוי גייט מען אים מתיר זיין דא צו טון א מלאכה ווייל ער זאל נישט האבן קיין הפסד? די תירוץ איז ווייל ער ווייל ער עסט דאך איין כזית, ער עסט דאך איין כזית. צורך יום טוב, אי אפשר לקרוא שחיטה בלא. אי אפשר כזית בשר בלא שחיטה. יא יא יא. אבער רבותי, לאמיר נאכאמאל איבערשמועסן וואס אונז האבן דא געלערנט, וואס איז א וויכטיגע הלכה. יעצט האבן מיר דא א בהמה מסוכנת, יא? וואס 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 ער מוז עס שעכטן, ווייל טאמער ער שעכט עס נישט וועט עס שטארבן, וועט האבן הפסד, ס'וועט ווערן א נבילה. די פראבלעם איז אז די שחיטה דא איז נישט לצורך אוכל נפש, ווייל ער האט שוין געגעסן היינט, ער דארף שוין נישט עסן, ער איז שוין נישט הונגעריג, ער שעכט עס נאר כדי נישט האבן צום הפסד. נו וואס איז די עצה אז ער זאל עס טאקע קענען שעכטן יום טוב? נו רבותי העלפטס מיר צו. עסן א כזית. ווייל אויב ס'איז נאך דא צייט צו עסן א כזית, איז מותר. ער מוז טאקע צום סוף עסן די כזית? אדער ס'איז גענוג צו האבן צייט צו עסן א כזית, און נאכדעם אפילו ער וועט נישט עסן וועט אויך זיין גוט. נו העלפטס מיר צו. פארוואס נישט? אויב וועט ער צום סוף עסן די כזית פארשטיי איך. וועט דאך אויסקומען אז ער האט גע'שחט'ן לצורך אוכל נפש, אפילו ס'איז הערמה, ער איז באמת נישט געווען הונגעריג, אבער סוף כל סוף, ער וואס האט גע'שחט'ן היינט האט געגעסן היינט. שוין. איי ער האט נאר געגעסן איין כזית און די איבעריגע האט ער נישט געגעסן, אבער צו עסן איין כזית דארף דאך אויך שעכטן. אי אפשר לכזית בשר בלא שחיטה, ממילא פארשטייט יעדער איינער אז ס'איז מותר, אפילו ס'איז הערמה, שוין, מקום הפסד האט מען מתיר געווען הערמה. אבער אויב ער האט נאר צייט צו עסן א כזית, אבער למעשה גייט ער נישט עסן די כזית. סאו למעשה קומט דאך אויס אז ער האט גע'שחט'ן א בהמה און ער האט גארנישט געגעסן דערפון אין יום טוב. קומט דאך אויס לכאורה אז ער האט געטון א מלאכה שלא לצורך אוכל נפש. סאו וואסערע היתר איז דא דא? און די מחבר זאגט נישט אז מ'מוז עסן. די מחבר זאגט נאר דא אז ס'מוז זיין צייט צו עסן א כזית. אויב ס'איז דא גענוג צייט פאר דעם איז אפילו ער וועט צום סוף אינגאנצן נישט עסן איז אויכעט מותר. פארוואס? האט צייט צו עסן, סוף כל סוף האט ער גארנישט געגעסן, האט ער דאך עובר געווען איסור דאורייתא, שלא לצורך אוכל נפש, ווייל ער האט דאך למעשה גארנישט געגעסן פון די בהמה אין יום טוב, און פארוואס טאקע זאל עס זיין מותר? איינער קען מיר דא זאגן עפעס א תירוץ? יא. וואס? דארף זיין ראוי. אה. די תירוץ איז אויב ס'איז נאך דא צייט צו עסן, איז הייסט עס הואיל. קען זיין ס'וואלטן געקענט אנקומען געסט און עס עסן, איז ער אליין, און ממילא אויב אזוי קיין איסור דאורייתא איז שוין נישט דא, איינמאל ס'איז נישטא קיין איסור דאורייתא איז שוין נאר א איסור דרבנן, איסור דרבנן האט מען מתיר געווען במקום הפסד, דאס איז די לומדות וואס משמיע דא מסביר. למעשה דארף מען לייגן זייערס אדער נישט? ס'דארף נאך זיין צייט, אבער מ'דארף עס נישט בפועל עסן. ער ברענגט מחלוקת אין דעם. ווי ברענגט ער א מחלוקת? מ'דארף האבן א כזית. ווי ווי וועלכע משנה רעדט איר? דא פון די דרשה ברענגט ער שצריך להיות מותר לשחוט את המסוכנת שהרי ההיתר לעשות מלאכות לצורך אוכל נפש ביום טוב היא לדעתו אף לצורך אכילת פחות מכזית. ס'איז א אנדערע שאלה, אנדערע שאלה. וואס הייסט? די די איך האב אויסגעשמועסט משנה ברורה, קוק אין ל"ד, קוק אריין. ער זאגט ס'דארף נאר זיין צייט אפילו מען עסט נישט בפועל ווייל ס'איז הואיל לשון דרבנן במקום הפסד. ער קלערט פון וואס דארף עס דווקא זיין א כזית, פארוואס איז ווייניגער ווי א כזית? פחות מכזית. דאס איז א שאלה פאר זיך, קודם לאמיר זען וואס ס'שטייט דא. פארוואס דארף זיין א כזית צלי? פארוואס צלי? יא, פארוואס איז רוי נישט גוט? ווייל ס'איז ווייל אומצא. ווייל רוי הייסט נישט קיין אכילה, ס'איז נישט דרך אכילה, ס'מוז זיין צלי נעמט שנעלער ווי בישול, ממילא וועגן דעם זאגט ער צלי, ס'איז א קינוי. איי וואס איז מיט יום כיפור? שבת. נו. יום כיפור שחל להיות בערב שבת. נו, אבער ס'הייסט נישט קיין אכילה, זאל מען דעם מתיר זיין א מלאכת אוכל נפש. יא. נפש יקרה. נותר איז נישט געווען, אבער. האט עס געגעסן, האט עס געגעסן אומצא. יא יא, אבער ס'איז נישט קיין אכילה וואס אויף דעם זאל מתיר זיין טון א מלאכה. ס'מוז זיין א אכילה כדרך אכילה. נישט קיין אכילה וואס מען זאל דעם. אך שאכל לכל נפש האדם מיינט אכילה כדרך, געקאכטערהייט. פארוואס דארף מען עס האבן כדי צו קענען עסן א כזית? נאכאמאל? זאגט שטארק מען דארף נישט קענען, כ'ווייס נישט וואס איז פאסט אזוי שטייט דא אז מען דארף נישט קענען זאלצן און בודק זיין, מען דארף נישט האבן די צייט פאר אלעס. אה, איז לאמיר טאקע זעהן, לאמיר טאקע זעהן. זאגט די רמ"א לייגט צו, ואפילו אין שהות לנתחה לבדקה תחילה. רבותי, ווען מ'שעכט א בהמה. קען מען עסן די בהמה גלייך, צו מען דארף עס קודם בודק זיין צו ס'איז טרייף? וואס איז מען בודק? ריח. ריח. קומט אויס אז אפילו ס'איז דא צייט צו שעכטן און עסן א כזית, אבער ער קען דאך נישט עסן ביז ווילאנג ער איז בודק, נעמט דאך עס צייט. אבער באמת מן התורה דארף מען נישט חושש זיין אז די בהמה טרייף, דאס אז מען דארף בודק זיין די ריח איז דאך אויך נאר א דרבנן. איז דא, כדי עס זאל נישט האבן קיין הפסד האט מען אים מתיר געווען, אויב ער וואלט ווען געוואלט עסן וואלט ער ווען געקענט עסן אפילו אן בודק זיין צו עס איז טרייף, ווייל מען האט זיך פארלאזט מן התורה דארף מען נישט בודק זיין, און ממילא קומט דאך אויס איז עס געווען ראוי צו עסן אפילו עס איז נאר דא לאמיר זאגן פינף מינוט, די פינף מינוט קען איך שעכטן און שנעל אפבראטן און עסן א כזית, אבער אויב וועסט מיר זאגן איך טאר נישט עסן ביז ווילאנג איך בין בודק, אין פינף מינוט קען איך נישט שעכטן און בודק זיין און אפבראטן און עסן, איז ממילא איך וויל דיך אים מתיר זיין דא, זאג איך אז איך בין דיר מתיר דארפסטו אפילו נישט בודק זיין, אויב אזוי אין די פינף מינוט דו האסט נאך קענסטו נאך שעכטן, בראטן, עסן. ממילא איינמאל ער קען עס טון, איז אפילו ער טוט עס נישט בפועל, ער גייט עס נישט עסן, אבער הואיל איז שוין נאר א איסור דרבנן, איינמאל ס'איז איסור דרבנן, האב איך עס אלעס מתיר געווען במקום פסידא. דאס איז די הלכה פון דעם מסוכנת. וואס האט ער געזאגט קאכן נישט? פארוואס? ס'פעלט נישט, קאכן נעמט לענגער. פארוואס? קאכן און בראטן, דאס קאכן נעמט לענגער. דארף זאלצן. בראטן דארף נישט זאלצן. פיין, יעצט מיר גייען ווייטער. לאמיר נאך צוענדיגן דא. צוויי דריי הלכה'לעך. ס'איז נאכאמאל, רבותי, רבותי, העלפטס מיר דא אביסל צו, וואס איז מיט די בהמה מסוכנת? מעג מען עס שעכטן אדער נישט? יא. כדי זאל נישט האבן הפסד. איי וואס טו איך ס'איז שלא לצורך אוכל נפש, וואס איז די תירוץ? הואיל. קומט אויס ס'מוז זיין צייט צו עסן א כזית אפילו ער וועט נישט עסן. איינמאל ס'איז שוין נאר א דרבנן איז מותר במקום הפסד. און וואס איז טאמער ער האט נאר צייט עס צו עסן געבראטענערהייט א כזית? ס'איז שוין ממש אזוי סוף אבער ער האט דאך נאך צייט. און וואס איז טאמער אז ער וועט עס דארפן בודק זיין צו ס'איז טרייף, וועט ער שוין נישט האבן קיין צייט עס צו עסן, זיי נישט בודק, נו עס עס אן בודק, איי מען טאר דאך נישט, און מן התורה מעג מען דאך יא, איז דא האט מען געזאגט מן התורה קענסטו דאך עס עסן אן בודק זיין, און דו האסט דאך נאך צייט עס צו שנעל שעכטן און בראטן און עסן אן בודק זיין, אויב אזוי איז נישטא קיין איסור מן התורה מער, אויב אזוי אפילו דו וועסט נישט עסן, דארפסט נישט עסן, דארפסט האבן צייט צו עסן, אויב אזוי איינמאל ס'איז שוין נאר א דרבנן איז עס מותר במקום הפסד, דאס איז די חידוש וואס אונז האבן דא געלערנט. יעצט רבותי לאמיר מאכן שנעל. קען בודק זיין שפעטער אויכעט. וואס? אה, יעצט לאמיר זען אזוי. געווענטליך, יעצט דאס איז זיין די שפעטערדיגע סימנים, געווענטליך איז די הלכה, איינער שעכט א בהמה אין יום טוב, לצורך אוכל נפש. נו, מ'קען דאך נישט עסן די פלייש נאר אז מ'איז מפשיר די גאנצע, מעג מען מאכן הפשט אפילו ס'איז א מלאכה, ווייטער לצורך אוכל נפש, און עסט די בהמה, מחיה שמחת יום טוב. די עור ווערט מפשיר געווען פון די בהמה, יא? אויב מ'וועט עס לאזן סתם אזוי ליגן וועט עס קאליע ווערן, און מ'וועט נישט קענען גארנישט טון דערמיט מארגן, עור איז דאך א פעל איז דאך א טייערע זאך, מ'קען מאכן דערפון געלט, און אויב דו וועסט אים נישט לאזן באארבעטן די פעל, וועט ער נישט שעכטן, יום טוב וועט ער גיין שעכטן א בהמה פאר שמחת יום טוב, וועט ער האבן הפסד, מסכים צו הונגערן יום טוב אבי נישט צו שעכטן נאך יום טוב און נישט האבן קיין הפסד פון די עור, האבן חזל נישט געוואלט א מענטש זאל זיך מונע זיין פון שמחת יום טוב, האט מען געזאגט דו שעכט, איי נאכן מפשיר זיין די עור, אפשר וועסטו האבן א הפסד פון די עור, מען האט געזאגט קענסט קער נעמען פון די עור, קענסט עס נעמען און אריינלייגן אין א פלאץ ווי ס'איז די זון שיינט נישט, נאכדעם קענסטו עס אביסל באזאלצן מיט געוויסע אראמעס, קענסט קער נעמען דערפון, זיצן אויף דעם, מאכן, טרעטן אויף דעם אביסל, אביסל איבערארבעטן אז מ'זאל נישט באמערקן ממש אז דו מאכסט איבער, אבער דו טוסט שוין דארט עפעס מיט די עור, אלץ פארוואס? ווייל טאמער קען מען נישט לאזן דאס טון, וועט ער זיך נישט שעכטן, וועט זיך מונע זיין משמחת יום טוב. דער מענטש וואס האט גע'שחט'ן די בהמה די מסוכנת, ער האט עס גע'שחט'ן פאר שמחת יום טוב? נאו. ניין, פארוואס האט ער עס גע'שחט'ן? הפסד מרובה. הפסד, ער האט געמאכט א הערמה, כאילו ער האט נאך צייט, דרבנן, גע'שחט'ן, ער האט עס אינגאנצן גע'שחט'ן פאר שמחת יום טוב. ער מעג אפשינדן די הויט פון די בהמה? און לאמיר שוין זאגן אז ער מעג יא מפשיר זיין די עור די עור פון די בהמה, ווייל טאמער ער וועט לאזן די עור אויף די בהמה וועט די פלייש פארשטינקען ווערן, אבער נאכדעם וואס ער האט אפגעשינדן די עור פון די בהמה מעג ער ארבעטן אויף די עור אז זאל נישט קאליע ווערן? ניין, ווייל אייביג די גאנצע סיבה וואס מ'האט עס מתיר געווען איז עס נאר כדי א מענטש זאל זיך נישט מונע זיין פון שמחת יום טוב, דאס איז אלעס ווען דו שעכטסט פאר שמחת יום טוב, אבער דא האסטו דאך פשוט געשאכטן פאר דיין אייגענע אינטערעסן, דא איז מען נישט משועבד דיר מתיר זיין אנדערע זאכן, יא, שעכט עס, קענסט נישט קענסט אפשינדן די עור אז די פלייש זאל נישט. קאליע ווערן, אבער דאס אז דו זאלסט מעגן ארבעטן מיט די אור אז די אור זאל נישט קאליע ווערן, דאס איז דאך אייביג נאר מותר, ווייל טאמער איך וועל דיר נישט לאזן, וועסטו נישט שעכטן, וועסטו נישט האבן פאר יום טוב, אבער דא, אפילו איך וועל נישט לאזן דיר אויך שעכטן, ער וויל דאך נישט זאל שטארבן שטארבן ווערן א נבילה, און ער טוט עניוועי נישט פאר שמחת יום טוב, נישט שייך דא די סברה, עס קומען מנין זיין שמחת יום טוב, ממילא טאר מען טאקע נישט ארבעטן מיט די אור, דאס איז וואס די מחבר איז אויף אויס. וכשש שעות ביום שחטו, אינו נוטל עורה, חוץ אז ס'איז נאך געבליבן אויף די עור אביסל פלייש איז די עור נאכנישט געווארן מוקצה, ווייל ס'ווערט בטל צו די פלייש, אבער טאמער נישט, איז די עור א מוקצה'דיגע זאך און מ'טאר דאס נישט קעיר נעמען אנדערש ווי געווענטליך, יא, דאס איז די הלכה וואס דער מחבר זאגט. וואס איז נאך א פלוג? וואס איז? ער נעמט נישט אראפ די עור קען דאך האבן שאדן, דער מחבר האלט ער מעג אראפנעמען די עור פון די בהמה כדי די פלייש זאל נישט ווערן שאדן, אבער נאכדעם אז די עור זאל נישט ווערן שאדן, דאס טאר ער שוין נישט קעיר נעמען פון די עור. געווענליך לאזט מען אים דאס אויך טון, אבער דא לאזט מען אים נישט קעיר נעמען פון די עור נאכדעם וואס מען האט עס אראפגענומען פון די בהמה. אזוי איז די האלט דער מחבר. דער רמ"א איז אביסל מער מחמיר, אבער לאמיר גיין מיט דעם מחבר. לאמיר צוענדיגן ווייטער נאך אביסל דא, ווייל ס'דא אפאר אינטערעסאנטע זאכן. א מענטש שעכט א בהמה יום טוב, יא, מען מעג דאך לצורך אוכל נפש, און ער האט עס געשאכטן אינדרויסן פון שטאט, דאס איז די בוטשער פלאץ דארטן, מעג ער אריינברענגען די גאנצע געשאכטענע בהמה אזוי ווי מען טוט אין די וואכן, און זיך דרייען אין די גאסן מיט א געשאכטענע בהמה, דאס איז עפעס וואכעדיג, וואס דען? זאל עס צוהאקן דארט אין די בוטשער סטאר, און אריינקומען נאר אריינברענגען אבר און צוריק גיין נאך א אבר, איי דורך דעם וועט ער דארפן אסאך וואקן, בעסער זאל ער וואקן אהער און אהין, אבער נישט מזלזל זיין אין יום טוב, חוץ ער האט נישט קיין צייט, האט געסט און עס וועט נעמען צו לאנג, אזא מין אופן קען ער ברענגען די גאנצע בהמה אויף איינמאל אויך, דאס שטייט דא סעיף ז', אז אם שחט בהמה בשדה, זאלסט נישט ברענגען אזוי ווי ער ברענגט עס אין די וואכן, נאר וואס דען, מ'זאל ברענגען בידו אברים אברים, נישט מיט קיין שטעקענעס, און נישט א גאנצע בהמה אויף אמאל, נאר אזוי צוביסלעך צוביסלעך, זאל נישט זיין קיין זלזול יום טוב. יעצט לאמיר נאך משלים זיין איין הלכה דא, מיט דעם וועט מען לכאורה בלייבן שטיין היינט, וואס דאס איז אביסל וואס אונז האבן שוין פריער גערעדט פון די שאלה. א עוף, א פייגל, א טשיקן, א מענטש האט בטעות ארויפגעטרעטן אויף דעם, צו א חיה, צו א בהמה האט עפעס עס צוטרעטן, איז חשש טריפה. וועלכע חשש טריפה איז דא? ריסוק אברים. יעצט, דאס איז הלכות טריפה, דאס דארף מען וויסן ביי די טשיקנס אויך, ביי די כפרות. א בטעות האט מען ארויפגעפאלן, ארויפגעטרעטן אויף א טשיקן, צו איך ווייס ווי, איז דא חשש פון א טריפה. סאו וואס, וויאזוי געבט מען זיך א, דרייט מען זיך ארויס פון די חשש פון טריפה? א עוף וואס איז נדרס ברגליים, וויאזוי געבט מען זיך א דריי ארויס? דא צוויי זאכן וויאזוי מ'דרייט זיך ארויס. איינס אז מ'דארף עס האלטן א מעת לעת, טאמער ס'בלייבט לעבן פאר נאך א מעת לעת, זעה איך אז ס'איז נישט געווארן דא קיין ריסוק אברים און ס'איז נישט קיין טריפה. אבער עס דארף מען נאך אלץ חושש זיין אפשר ווען מ'האט עס צוטרעטן איז אפשר איינע פון די אברים הפנימיים עפעס קאליע געווארן, ממילא נאך די שחיטה פון די עוף דארף מען בודק זיין אלע אברים הפנימיים. געווענטליך דארף מען נישט בודק זיין א בהמה נאר די ריאה. אלע אנדערע אברים דארף מען נישט בודק זיין, און א עוף דארף מען נישט בודק זיין אפילו די לונג אויך נישט, א עוף דארף מען גארנישט בודק זיין. אבער דא א טשיקן וואס איז נדרס געווארן ברגליים, קודם די ערשטע זאך איז מען דארף עס האלטן פאר א מעת לעת, ווייס איך ס'איז נישט געווען דא קיין ריסוק אברים. נאכדעם איז נאך די שחיטה דארף מען נאך בודק זיין די אלע אברים זעהן צו ס'איז נישט עפעס קאליע געווארן און ס'איז נישט קיין טריפה. יעצט רבותי, לאמיר פרעגן א אינטערעסאנטע שאלה. די עוף וואס איז נדרס געווארן ברגליים. ס'איז שוין דורך א מעת לעת. יעצט וואס איז די הלכה? איך מעג עס שעכטן, אבער נאך די שחיטה וועל איך דארפן בודק זיין אלע אברים, זען צו ס'איז נישט עפעס עריות דארט, און אז ס'איז נישט טריפה. מעג איך שעכטן נאך א מעת לעת יום טוב די עוף אדער נישט? מעג מען עס שעכטן אדער נישט? וואס איז די שאלה? ווייל וויבאלד נאך די שחיטה דארף מען דאך בודק זיין די אברים, איז דאך פשט דא דא עריות אז קען זיין דאס איז טרייף, און אויב מ'וועט זעהן שפעטער אז ס'איז טרייף וואלט אויסגעקומען אז ער האט געשחט'ן פאר גארנישט לא לצורך, איז אויב אזוי איז דא א סברה צו זאגן אז מ'זאל נישט מעגן, אבער וואונדער איבער וואונדער, דער מחבר זאגט אז מ'מעג יא. רבותי עטס הערטס א חידוש? דער מחבר זאגט אז אפילו דא איז דא א חשש טריפה און מ'איז מחויב מן התורה בודק צו זיין אלע אברים הפנימיים זעהן צו ס'איז נישט קיין טריפה, מיט דעם אלעם מעג איך עס שעכטן און איך בין נישט חושש אז מ'וועט עס טרעפן טרייף וועט אויסקומען איך האב עס געשחט'ן פאר גארנישט און פאר נישט. מ'מעג! וואס טאקע פשט? פארוואס מעג מען? נישט אברי הבהמה. פארוואס מעג מען רבותי? אבער איך דארף דאך עס נאך בודק זיין, איך קען זיך עס טרעפן טרייף, איז דאך אויסגעקומען אז עס איז געשאכטן שלא לצורך אוכל נפש. נו רבותי העלפטס מיר. ס'איז א חשש רחוק. ווייל רוב בהמות און עופות זענען כשר. און ממילא קען איך גיין נאך רוב, ווייל מסתמא נאכדעם וואס בודק זיין זאל זיין כשר, און ממילא דארף איך נישט טראכטן איך וועל עס טרעפן טרייף. מען הערט א חידוש? בסדר, א ביין צוברעכט זיך, ער קען בלייבן לעבן. נע, איז פסול. עס איז נישט גוט. עס איז דא געוויסע פלעצער ווי די ביינער צובראכן איז א טרייף. מען קען דאך זיין כ'וועל טרעפן ס'איז טרייף. איך דארף נישט חושש זיין כ'וועל טרעפן ס'איז טרייף. איך דארף טאקע בודק זיין, אבער איך קען אננעמען אז נאך די בדיקה וועט עס ארויסקומען כשר. טאמער געשטאנען אויף איז עס ניין. אפילו אזוי אפילו אזוי קען דאס שטייט דא. עוף שריש לקיש שנתרסקה אברו וכן צריך שהיית מעת לעת ובדיקה אחר שחיטה מותר לשחטו ביום טוב ולא חיישינן שימצא טריפה איי ס'האט א ריעותא אף על גב דאיתיליד בריעותא ס'האט אזא שטארקע ריעותא מ'איז מחויב עס בודק צו זיין אף על פי כן מעג איך עס שעכטן איי קען זיין כ'וועל טרעפן אז ס'איז טרייף און כ'האב עס געשחט'ן שלא לצורך מסתמא וועסטו טרעפן אז ס'איז כשר ווייל רוב זענען כשר און ממילא וועט עס זיין א כשר'ע שחיטה און בודק זיין דארף מען אבער מיט דעם אלעם מעג איך עס שעכטן יום טוב. דאס איז א געוואלדיגע חידוש וואס אונז לערנען דא. אזוי שטייט. די בהמה האט א ריעותא, ווי קען זיין רוב? אויב ס'איז דא א ריעותא איז נישטא קיין רוב. דאס איז נאמבער וואן. נאמבער טו, היינט איז מען אזוי בהמות זענען. אה אה, ס'איז א שאלה פאר זיך, שאלה פאר זיך. אבער רבותי די עולם וואלט דאך געדארפט אויפשפרינגען און נישט מסכים זיין מיט די הלכה. רבותי! אונז האבן דאך פריער געלערנט, נו. אונז האבן דאך פריער געלערנט א בעיבי אייגל וואס ווערט געבוירן, רבותי, רבותי, סעיף ה' וואס האט מען געלערנט? ס'ווערט געבוירן די בעיבי אייגל, אפילו ווען ס'איז כלו לו חדשיו, וויבאלד ס'איז דא א חשש פון ריסוק אברים, מעג איך נישט שעכטן די אייגל, וואס איז די בדיקה? נישט בדיקה, הפריס על גבי קרקע, דארף זיך אויפשטעלן, און דעמאלטס ווייס איך אז ס'איז נישט קיין טריפה. האט מען געלערנט אפילו מען איז אינגאנצן נישט מחויב עס בודק זיין אין די וואכן, און ממילא ווייל מען דארף נישט בית הרחם אין בו משום ריסוק אברים, אבער יום טוב איז הארבער ווי אין די וואכן, אין די וואכן דארף איך נישט, ווייל טאמער נאך די שחיטה וועל איך טרעפן אז ס'איז טרייף וועל איך נישט עסן, אבער יום טוב טאמער נאך די שחיטה וועל איך טרעפן אז ס'איז טרייף בצופאל, נישט ווייל איך דארף עס בודק זיין, וועט זיך אויסקומען אז איך האב גע'שחט'ן שלא לצורך, ממילא זיי עס בודק פאר דו שעכטסט אז זאל נישט ארויסקומען קיין מכשול, מה דאך אויבן. ווי מ'איז בכלל נישט מחויב בודק צו זיין. מיט דעם אלעם זאגסטו זיי בודק, כדי ס'זאל נישט אויסקומען בצופאל אז נאך די שחיטה האסטו אויסגעפונען אז די שחיטה איז געווען א שחיטה פון א טריפה. דא וואס מ'איז מחויב מן התורה בודק צו זיין ווייל ס'איז געשען א ריעותא, זאגסטו אה, איך מעג שעכטן אפילו איך דארף עס נאכדעם בודק זיין און קען זיין כ'וועל עס טרעפן אז ס'איז טרייף, מיט דעם אלעם מעג איך עס מעג איך עס שעכטן און איך דארף נישט חושש זיין אז אז נאך די שחיטה ווען איך וועל עס בודק זיין וועל איך טרעפן אז ס'איז טרייף? איז דאך א סתירה מיט פריער. וואס? אה. אה. איז די קשיא איז א וועלט קשיא. די עולם הערט די קשיא? נאכאמאל, וואס איז די קשיא וואס מען פרעגט? די סתירה צווישן עגל וואס איז די סתירה? ריסוק. וואס איז די סתירה? ביי עגל דארף מען חושש זיין אויף ריסוק איברים, און ביי ריסוק דארף מען נישט חושש זיין אויף ריסוק. ביי עוף שנדרס ברגליים זאגט מען אפילו ס'איז דא א ריעותא און מ'איז מחויב מן התורה בודק זיין נאך די שחיטה, מעג איך שעכטן. אן בדיקה. איך דארף מאכן א בדיקה נאך די שחיטה, אבער קען דאך זיין אז ביי די בדיקה נאך די שחיטה וועט מען טרעפן ס'איז טרייף, מעגסט נאך אלץ. מיט א ברכה. מעגסט נאך אלץ שעכטן. אויבן ווען א בהמה ווערט געבוירן, א קליינע קעלבעלע ווערט געבוירן, באמת מן התורה דארף איך אינגאנצן נישט טראכטן אז כ'האב א פראבלעם, און אין די וואכן קען איך עס גיין שעכטן אן דעם ס'זאל זיך אויפשטעלן. מיט דעם אלעם זאגסטו א יום טוב אז דו וועסט עס שעכטן און שפעטער וועסטו טרעפן בצופאל אז ס'איז טרייף, וועט דאך אויסקומען אז האסט געשאכטן פאר גארנישט, מילא שעכט נישט ביז ווילאנג דו מאכסט זיכער אז ס'איז נישט טרייף. מה דאך אויבן איז דא א דין אז מ'טאר נישט שעכטן ביז ווילאנג איך מאך זיכער דא אז איך דארף באמת מן התורה בודק זיין נאך די שחיטה, און וויאזוי מעגסטו עס שעכטן אויב נאכדעם דארף איך נאך בודק זיין און קען זיין ס'וועט אויסקומען געשאכטן א טרייפה, איז דאך א סתירה די פריערדיגע הלכה מיט די יעצטיגע הלכה, נו וויאזוי געבט מען זיך אן עצה מיט די סתירה? עס קוקטס אריין אין שער הציון סעיף קטן מ ח. דאס איז א קשיא וואס די דרכי משה אליין פרעגט אויפן רא"ש, און ער זוכט צו פארענטפערן פארשידענע תירוצים, מיר וועלן נישט אריינגיין יעצט אין די תירוצים פון די קשיא, אבער בקיצור, פאר מיר אונז ענדיגן מיט צו דעם שיעור, איז לאמיר נאר רעדן פון די זאכן וואס זענען נוגע אויף היינטיגע צייטן. אונז זאגן מיר דא אזוי, שעכטן יום טוב מעג מען אדער נישט? יא. יא מ'מעג שעכטן יום טוב? אזא זאך וואס קען זיין אז נאך די שחיטה זאל עס בודק זיין און זען אז ס'איז טרייף, און דארף זיך אויסקומען כ'האב געשאכטן שלא לצורך, מעג מען נאך אלץ שעכטן? יא. שטייט אז מ'מעג. איי אויבן האט מען געלערנט אז שעכט נישט ביז ווילאנג די ס'הפריס על גבי קרקע מאך זיכער אז ס'איז נישט טרייף. איז טאקע א קשיא, פארוואס אויבן זאגסטו אז מען מוז קודם בודק זיין, ווייל עס נישט קודם בודק זיין קען זיין אז שפעטער אויסגעפונען אז געשאכטן א טרייפה, און דא קען דאך אויך זיין ווען דו שעכטסט און נאכדעם איז בודק זיין א טרייפה, און מיט דעם אלעם זאג איך אז מען מעג שעכטן איך האב נישט מיט דעם קיין פראבלעם, א קשיא, אבער למעשה שטייט דא אז מען מעג, למעשה שטייט דא מען מעג. יעצט רבותי איך פרעג סתם א קשיא, וויאזוי מעג מען שעכטן עני בהמה? יעדע בהמה מוז מען דאך בודק זיין מדרבנן די לינגען. לינגען, יא היינט יעדע בהמה איז מען בודק די לינגען, און קען זיין מ'עט טרעפן אז ס'איז טרייף, נו וויאזוי מעג מען סתם אזוי שעכטן א בהמה? קען זיין מ'עט טרעפן אז ס'איז טרייף, און מ'עט טרעפן אז ס'איז טרייף איז שחיטה האסטו געשאכטן שלא לצורך, די תירוץ איז אז מ'גייט בתר רוב, און זיי נעמען נישט אפילו ווען ס'איז דא א ריעותא האט מען דא געלערנט אז מ'קען שעכטן און מ'גייט נאך רוב, כל שכן א בהמה וואס האט נישט קיין שום ריעותא. איז זיכער אז מ'מעג שעכטן גיין נאך רוב, אבער היינטיגע צייטן רבותי, רוב בהמות זענען כשר צו רוב בהמות זענען טרייף היינט? טרייף. היינט זענען רוב בהמות טרייף. מדאורייתא. צו מדאורייתא צו מדרבנן, די מציאות איז היינט איז א גרויסע פראבלעם, וואס האט מען מיט די פראבלעם מיט דעם אז די גוים ווילן לייגן א א יעדע בהמה וואס איז געשאכטן געווארן זאל זיין אז ס'איז געשאכטן, ווייל אויב די גוים ווילן נישט קויפן די טרייפות קענען די אידן נישט אנגיין מיט די ביזנעס ווייל כמעט כמעט זייער ווייניג פראצענט זענען כשר און מ'וועט האבן אזא ריזיגע הפסד מוז מען דאך האבן אז די גוים זאלן קענען קויפן אונזערע טרייפות. נו אויב אזוי היינטיגע צייט וויאזוי קען מען שעכטן יום טוב? יעדע בהמה דו שעכטסט איז דאך דא א רוב אז ס'איז טרייף, שעכטסטו דאך שלא לצורך. מעג מען. ווער שעכט היינט? דאס איז טאקע די סיבה וואס מ'שעכט נישט היינט. סא רבותי דאס איז טאקע די סיבה וואס מ'שעכט נישט היינט. ווייל אמאליגע צייט האט מען געקענט שעכטן ווייל ס'איז געווען א רוב כשרות. אבער היינט אז ס'איז רוב טריפות טאר מען טאקע נישט. אבער טשיקענס לכאורה וואלט מען יא געדארפט שעכטן אין יום טוב. טשיקענס באמת וואלט מען יא געקענט. ווייל רוב טשיקענס זענען טאקע כשר. טשיקנס בלייבט נאך אזוי ווי אמאל אז אז מען אז מען גייט נאך רוב און ס'איז כשר. טשיקנס וואלט מען טאקע יא געמעגט. און אפילו ס'איז זיכער דא א מום, איז ווילאנג די חכם זאגט נישט ארויס מיט די מויל אז ס'איז מום קבוע, טאר מען עס נישט שעכטן. און אז מ'טוט שעכטן פאר די חכם וועט פעסטשטעלן די מום, וועט עס זיין אסור באכילה. קומט דאך אויס אז דער דיבור פונעם חכם איז דער מתקן. ווייל ס'איז נישט די מום, ווייל די מום אליין אן פאר די חכם וועט פסק'נען וועט מען נאך נישט קענען, מ'טוט שעכטן וועט עס זיין אסור באכילה. מ'דארף האבן דעם דיבור פונעם חכם. ממילא איז טאר דער חכם נישט פסק'נען אין יום טוב ווייל זיין דיבור איז אזוי ווי מתקן די די זאך. ממילא וועגן דעם זאג איך אין חכם יכול להורות ביום טוב, צו מ'האט א מום צו נישט. און וואס איז טאמער די חכם וועט עובר זיין און וועט יא קוקן און פעסטשטעלן און זאגן ס'איז א מום, אה, וועט מען עס מעגן שעכטן אין יום טוב אדער נישט? דער חכם האט נישט געמעגט קוקן, אויב האט יא געקוקט האט עס מתיר געווען. נו, יעצט האט עס מתיר געווען און מ'שעכט עס, לכאורה דארף עס זיין מותר, יא? נאכדעם וואס דער חכם האט פארשטאנען ס'איז א מום, ווערט דאך עס מותר, איז א בכור בעל מום מעג מען דאך שעכטן. אה, די סיבה איז אז ס'איז מוקצה. וויבאלד די בעל הבית פון דער בהמה האט נישט געטראכט אז ס'וועט זיין א רב וואס וועט טוהן א איסור, אים איז דאס נישט איינגעפאלן אז ס'קען זיין א רב זאל טוהן א איסור, טוהן וואס מ'טאר נישט, קומט דאך אויס אז דער איז אזא זאך וואס פאלט בכלל נישט איין אזא זאך, אויב אזוי אפילו טאמער דער רב האט יא געטוהן דעם איסור און האט עס מתיר געווען, איז עס מוקצה און מ'טאר עס נישט שעכטן און עסן, פארשטיין. ס'איז יענץ איז שוין גוי זייער רב איז פון ארץ ישראל. אבער וואס דאס איז אלץ אויב ס'איז געווען נתקצהו בין השמשות, אבער וואס איז טאמער דער בכור איז געבוירן געווארן אין יום טוב, קומט אויס א בכור ווערט ערשט נתקדש ווען ס'ווערט געבוירן, כל זמן ס'איז במעי אמו, נאכנישט קיין פטר רחם, ס'איז גארנישט, קומט אויס טאמער כ'וואלט גע'שחט'ן די מאמע כ'וואלט געטראפן דעם דער בן פקועה דער בכור, וואלט עס ווען געווען מותר, קומט דאך אויס אז דער בכור איז געווען מותר ביז ס'איז געבוירן געווארן אינמיטן יום טוב, ווען ס'ווערט געבוירן אינמיטן יום טוב און ס'באקומט א מום, טאר עס דער חכם נישט זען, אבער טאמער דער חכם האט עובר געווען האט עס יא געזען האט עס מתיר געווען, קענסטו נישט זאגן אז ס'איז מוקצה, ווייל ס'איז נישט געווען מוקצה בין השמשות, מילא דא טאמער דער רב האט עובר געווען האט עס מתיר זיין וועט עס יא זיין מותר, ווייל קענסט נישט זאגן אז ס'איז געווען מוקצה בין השמשות, ווייל בין השמשות איז דאך געווען מוכן אגב אמו. דאס איז די הלכה, אבל נועל מומו בעבור וראוי, דארף נשחט על פיו פונעם חכם, אפילו געטון אן עבירה, ווייל דא איז עס נישט מוקצה נתקצהו. סעיף ט', סעיף ט', תצ"ח סעיף ט'. אה. יעצט די אלע הלכות וואס זאגן מיר דא אז מען טאר נישט קוקן אפילו האט געקוקט און עס מתיר געווען בלייבט עס מוקצה ווייל עס איז נישט איינגעפאלן פארוואס אז די רב וועט טון א איסור, דאס איז נאר אויב דער רב קוקט אויף די מום אין יום טוב, אבער טאמער דער רב האט שוין געקוקט אויף די מום פון ערב יום טוב און האט מחליט געווען אז ס'איז א מום. נאר אפילו ס'באקומט א מום דארף מען נאך מברר זיין צו ס'איז געשען אליין די מום צו מ'האט עס ספעשל געמאכט עס מתיר צו זיין. און דאס איז ער געגאנגען און האט עס מברר געווען אין יום טוב אז ס'איז אליין, דאס מעג מען. ווייל דאס איז נאר א בירור הדבר צו ס'איז אליין, אהער אהין, און איינמאל ס'ווערט נתברר אז ס'איז געשען אליין האט ער דאך שוין געוואוסט פון ערב יום טוב אז ס'האט א מום. איז דאס מעג מען יא טון אין יום טוב, מ'טאר נאר נישט קוקן אין יום טוב צו ס'האט א מום צו נישט, אבער אויב איך ווייס שוין אז ס'האט א מום, איך בין נאר מברר צו ס'איז געשען אליין צו נישט, דאס מעג מען טון אפילו אין יום טוב אויך, דאס זאגט ער דא. יעצט זאגט די רמ"א ווייטער, וואס איז טאמער אזא בכור וואס מ'טאר נישט שעכטן יום טוב איז אריינגעפאלן אין א בור, טאר מען עס נישט ארויסנעמען, ווייל מ'טאר זיך נישט מטריח זיין אויף א בהמה וואס מ'טאר נישט שעכטן יום טוב, איי קען זיין ס'וועט דארטן שטארבן, דאן קען איך עס געבן צו עסן דארט אין בור, אבער איך טאר עס נישט ארויסשלעפן פונעם בור, א בהמה וואס איך מעג שעכטן איז נישט מוקצה, אבער א בהמה וואס איך טאר נישט שעכטן איז מוקצה, מ'טאר עס נישט ארויסשלעפן פון גריב, און אז מ'דארף עס געבן צו עסן, גראב אונטן און געב עס דארטן, פרנסה במקומה. קען פארקויפן די בהמה צו גויים מיטן. ס'איז דאך א בכור. פאר שמאל. יא, פארקערט דאס טוט מען דאך היינט, מען פארקויפט פאר די גוים פאר גוים. און יום טוב. אה, אין יום טוב, אה, קען זיין, קען זיין, אזוי ווי, יא, קען זיין, אפשר. שוין, בקיצור, דאס איז די הלכה דא, סעיף ט' מיט די בכור. יעצט לאמיר גיין ווייטער, סעיף י'. הוסיף את בנו שנפלו לבור. איז לאמיר זען רבותי העלפטס מיר צו אביסל. א בהמה פאלט אראפ אין גריב, מעג איך עס ארויסשלעפן? סתם א בהמה. סתם א בהמה פאלט אריין אין א גריב, קען איך עס ארויסשלעפן? ניין. יא. סתם א בהמה, סתם א בהמה. אויב ס'איז כדאי פרנסתו. יענץ א בכור וואס איז נישט ראוי לשחיטה יום טוב. אבער אבער סתם א בהמה וואס איז ראוי לשחיטה קען איך שעכטן. יא, אוודאי. קען איך עס יום טוב. אפילו איך פלאן עס נישט צו שעכטן. אפילו איך פלאן עס נישט צו שעכטן. א בהמה וואס איך קען שעכטן קען איך טון מיט דעם יום טוב וואס איך וויל. א בכור קען איך דאך נישט, ממילא איז פרנסה במקומו. א בכור איז אנדערש. אבער סתם א בהמה וואס איז ראוי לשחיטה קען איך סתם ארויסשלעפן פון גריב אפילו איך פלאן עס נישט צו שעכטן, יא. וואס איז אבער א אותו ואת בנו איז אריינגעפאלן דא קען איך נאר שעכטן איינע פון די ביידע, איך קען נישט שעכטן ביידע היינט, סאו איינע פון די ביידע מעג איך דאך ארויסשלעפן פון ווייל דאס קען איך דאך עסן און ס'איז נישט מוקצה, אבער ביידע? קענסט דאך נישט שעכטן היינט ביידע, אויב אזוי לכאורה וויאזוי די עצה איך זאל קענען ארויסשלעפן פון בור ביידע, איך מאך אן הרמה, איך שלעפ ארויס די ערשטע זאג איך אה דאס גיי איך שעכטן, נאכדעם וואס די ערשטע איז ארויס אה דאס איז נישט גוט, די ערשטע איז יענץ איז גוט, יענץ גיי איך שעכטן. ממילא מאכט ער אן הרמה און ער שלעפט ארויס ביידע. נאכדעם וואס ער שלעפט ארויס ביידע, דארף ער שעכטן איינע פון די ביידע, צו ער דארף גארנישט שעכטן. איז פשטות שטייט דא אז כאטש איינס דארף ער שעכטן. נאר ער קען זיך אויסקוקן וועלכע ער וויל, אבער די משנה ברורה פון ירושלמי דארף גארנישט שעכטן. איינמאל ער האט עס ארויסגענומען מיט די הרמה, דארף ער שוין גארנישט שעכטן. און די גאנצע זאך איז אן הרמה בעלמא גייט איינער שעכטן, עס ארויסצונעמען, נאכדעם דארף ער שוין גארנישט טון. אזוי ווי די משנה ברורה פון ירושלמי. פיין, מיר גייען ווייטער. סעיף י"א. דא קומט שוין זאכן. אלעס וואס מ'לערנט דא איז באמת נישט אזוי נוגע, אבער ס'איז הלכות הלכות יום טוב, יא, ס'איז. סעיף י"א. בהמה חציה של אינו יהודי וחציה של ישראל. יכולים לשחטה ביום טוב. לאמיר זיך צוריק דערמאנען רבותי, א איד איז א שותף מיט א גוי אין א עיסה, אין א טייג, מעג ער אפבאקן די גאנצע טייג צו נישט? וואס האט מען געלערנט? וואס געדענקט דער עולם? אז נישט, ווייל ער קען דאך צוטיילן און נאר באקן זיין חלק. אבער א איד איז א שותף מיט א גוי מיט א בהמה. האט מען געזאגט אפילו אזוי העלפט נישט אויף דעם די גאנצע לומדות, אפילו אזוי ווייל ס'דארף זיין די מעגליכקייט צו קענען עסן די גאנצע דעמאלטס, אבער טאמער ס'איז בכלל נישטא קיין מעגליכקייט צו עסן ווייל א חלק איז באלאנגט זיכער פארן גוי, העלפט נישט אפילו ס'באקט זיך בעסער און דערמאנט זיך די די לומדות. בקיצור אז ביסט א שותף מיט א גוי, טארסטו נישט באקן דעם גוי'ס חלק אויך, מוזטו אראפנעמען דיינס און נאר באקן דיינס. אבער איך בין א שותף מיט א גוי אין א בהמה, מעג איך שעכטן די בהמה? יא וואס דען זאל איך שעכטן מיין חלק? קען איך שעכטן מיין חלק, מילא האב איך נישט קיין ברירה, מעג איך שעכטן אפילו א האלב באלאנגט פאר א גוי, דאס שטייט, בהמה חציה של אינו יהודי וחציה של ישראל, קען איך שעכטן יום טוב, אה, דא רבותי, לאמיר עס פרובירן אויסצוחשבונ'ען מיטן עולם, ס'זאל זיין אביסל אינטערעסאנטע הלכות, ס'זאל זיין אביסל לעבעדיג. ער שותף מיט א גוי אין איין בהמה, זאגט מען ער מעג עס שעכטן, ווייל אי אפשר לזיז בשר לשחיטה, וואס זאל ער טון, ער קען דאך שעכטן נאר זיין חלק, אה. ער איז א שותף מיט א גוי אין צוויי בהמות. וואס? קען מחליף זיין. האט צוויי בהמות, און ער איז א שותף אין ביידע בהמות מיט א גוי. האט א שותף א גוי אין ביידע בהמות. און, א מינוט, א מינוט, א מינוט, א מינוט. און ער וויל שעכטן ביידע. ווייל ער דארף האבן, ס'איז נישט גענוג צו שעכטן איין בהמה, ער דארף נאר האבן האלב דערפון. ער דארף האבן. וואס? אבער קודם זאג איך ס'איז א שותף פון צוויי, און איין בהמה איז אים נישט גענוג, ווייל איין בהמה האט ער דאך נאר האלב, די אנדערע האלב באלאנגט דאך פארן גוי, און האלב פון די בהמה איז נישט גענוג פאר אים, ער דארף. און וויל ער שעכטן ביידע בהמות, ביידע בהמות, און ביידע בהמות האבן באקומען א האלב, וועט ער האבן גענוג פלייש אויף יום טוב. מעג ער שעכטן ביידע בהמות? יא. יא. אבער לכאורה דא פרעגט דאך רבי שמעון גוט. אה, צו רבי נחמיה, ווער ס'זאל נאר זיין, די קשיא איז אבער גוט. די קשיא איז, וואס דארפסטו שעכטן ביידע? און יעדע בהמה שעכטסטו אויכעט פארן גוי, צוטייל דיך מיטן גוי, דו נעם איין בהמה און די גוי וועט נעמען א אנדערע בהמה, און קומט אויס און די בהמה וואס וועט ווערן דיינס וועט זיין אינגאנצן, עסטו נאר דארפן שעכטן איינס און דאס וועט זיין אינגאנצן דיינס, עסטו נישט דארפן שעכטן ביידע. ער האט געזאגט אז ער דארף האבן מער ווי איינס. ער דארף האבן מער ווי איינס ווייל איינס האט ער דאך א שותף דעם גוי, האט ער דאך נאר האלב, אבער טאמער ער מאכט איין גוי, איין גוי האט צוויי בהמות מיט איין שותף, יא, איין גוי, וואס? דעם איז נישט קיין פראבלעם. זאגט מען ער מעג שעכטן ביידע, פארוואס זאל ער שעכטן ביידע? זאל ער זיך צוטיילן מיטן גוי און מאכן די שותפות אויף א אנדערע אופן, איך נעם איין בהמה דו נעם די אנדערע בהמה, און די בהמה כולה שלי, די אנדערע בהמה איז כולה שלך, וועט ער האבן גענוג פון איין בהמה, און די גאנצע זאך וואס ער וועט שעכטן וועט זיין זיינס. וואס? מ'רעדט נישט דא פון מוקצה, מ'רעדט דא פון שחיטה. און די הלכה איז. וואס? ס'איז נישט מוקצה, וואס איז נישט מוקצה? ביידע בהמות זענען מוכן, מ'רעדט בהמות זענען מוכן לשחיטה, מ'רעדט מ'רעדט נישט נישט מוקצה'דיגע בהמות. האט נישט קיין שום פראבלעם פון מוקצה, מ'רעדט נאר פשוט אז ער שעכט, און ער שעכט אויך פארן גוי. איז איז סתם אזא שותף וואס זאל ער טון? אבער דא האט ער דאך צוויי בהמות, ער איז ביידע א שותף מיט א גוי, אנשטאט צו שעכטן ביידע, שעכט, צוטייל דיך מיטן גוי, מאך די שותפות אויף א אנדערע אופן, כולה שלי וכולה שלך, וועסטו האבן די איין בהמה, זיין גענוג פאר דיר, עס נאר זיין דיינס, עס נאר שעכטן איין בהמה. נו, און פארוואס שטייט דא מעג שעכטן ביידע? יכול לשחוט שתיים, פארוואס עפעס יכול לשחוט שתיים? זאל ער נאר זיך צוטיילן מיטן גוי, איין בהמה מיינס איין דיינס, ער וועט נאר שעכטן איינס. וואס איז מיט די אחוריים? אה. די תירוץ איז, די תירוץ איז, ווייל יעדע בהמה האט א אנדערע טעם. ער וויל האבן אביסל פון דעם און אביסל פון דעם, ס'איז נישט די זעלבע. אבער אין הכי נמי, טאמער ביידע זענען די זעלבע, צו גאר איינס איז בעסער ווי די אנדערע און די גוי איז מוותר אז איך וועל דיר געבן די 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 בעסערע בהמה, איך וועל נעמען די שוואכערע בהמה, אין הכי נמי. איז טאקע דא שיטות וואס די משנה ברורה ברענגט, אז אויף אזא מין אופן טאר ער נישט שעכטן ביידע, ער מוז זיך צוטיילן מיטן גוי און נאר שעכטן די. די איינס וואס ער האט גענומען פאר זיך, אה, אבער דאס איז נאר אויב ער וויל שעכטן ביידע, דעמאלט זאג איך אז אויב די גוי איז מסכים אים אוועקצוגעבן די בעסערע, מוז ער מאכן אזוי מיטן גוי כדי נאר צו שעכטן איינס. ניין, מ'גייט אביסל ווייטער. אבער וואס איז דארטן ווי ער וויל נישט שעכטן ביידע, ער וויל טאקע נאר שעכטן איינס? איז ער אויך מחויב זיך צו טיילן מיטן גוי אז די גוי זאל אים געבן אינגאנצן די בהמה און ער וועט געבן פאר די גוי די אנדערע בהמה? ניין. וואס? זאל פארלירן די דיעל? פארוואס פארלירט ער? ער פארלירט זיך ווייל ער נישט נישט. נאכאמאל, נאכאמאל, לאמיר עס אויב ער מאכן. קען צוטיילן די זעלבע די זעלבע מין בהמה. לאמיר נעמען נאכאמאל, לאמיר נעמען נאכאמאל, דאס איז געקומען אביסל שפעט. יעצט האמיר דא אזוי, ער איז א שותף מיט א גוי אין א בהמה. מעג ער, מעג ער יום טוב שעכטן די בהמה? יא. יא, פארוואס? אה, ער שעכט דאך אויך פארן גוי. ער קען נישט. ער איז א שותף מיט א גוי אין צוויי בהמות. און ער וויל שעכטן ביידע ווייל איין בהמה איז נישט גענוג פאר אים. ווייל די בהמה באלאנגט נישט אינגאנצן פאר אים, האלב איז דאך דעם גוי'ס. מעג ער שעכטן ביידע? צורך אוכל נפש, פארוואס זאל ער נישט קענען שעכטן ווייל עס באלאנגט צום גוי? נאכאמאל, לאמיר זאגן דאס איז צוויי בהמות, כ'וויל נישט מאכן חס וחלילה, אבער איך מאך פשוט דעם איינס איינס. ער איז א שותף מיטן גוי האלב די בהמה, און א שותף מיטן גוי די בהמה, האלב האלב האלב. ער וויל שעכטן ביידע ווייל איין איין בהמה איז נישט גענוג פאר אים ווייל נאר האלב איז דאך זיינס. מילא וויל ער שעכטן ביידע. מעג ער אדער נישט? יא. יא. לכאורה פארוואס? ער קען דאך אפמאכן מיטן גוי. איך נעם איין בהמה, דו נעם אנדערע בהמה, וועט ער נאר דארפן שעכטן איין בהמה. אבער ס'איז נישט די זעלבע, יעדע בהמה, דאס איז דאס בעסער, ס'איז בעסער, יעדער האט זיך מעלות. אפילו דאך, אבער אין הכי נמי, טאמער ביידע זענען די זעלבע, צו איינס איז גאר בעסער ווי די אנדערע, די גוי איז מוותר פארן איד, דו נעם די בעסערע בהמה און איך די שוואכערע בהמה, איז ער טאקע, מוז ער אזוי טון, און ער טאר נישט שעכטן ביידע בהמות, נעם דיר איין גוטע בהמה און שעכט נאר די, מוז ער טאקע אזוי טון. דאס וואס אונז זאג מיר אז ער מוז אזוי טון, אז טאמער די גוי איז מוותר פאר געבן פאר א איד די גאנצע גוטע בהמה און ער וועט נעמען די נישט גוטע בהמה, זאגט מען אז ער מוז אזוי טון כדי נאר צו שעכטן איין בהמה, נישט ביידע בהמות. איז איז נאר ווען ער ווען ווייל טאמער ער וועט נישט זיך אזוי צוטיילן מיטן גוי וועט אים איין בהמה נישט זיין גענוג און ער וועט שעכטן ביידע, אבער וואס איז טאמער פאר אים איז גענוג האלב פון איין בהמה, ער גייט נאר שעכטן איינס, ווייל ס'איז אים גענוג האלב. אה, מוז ער זיך אויכעט צוטיילן אזוי מיטן גוי, זאגן פארן גוי געב מיר אוועק די גאנצע בהמה, און איך וועל דיר געבן די אנדערע שוואכערע בהמה, און וואס וועט ער אויפטון אז די בהמה וואס ער שעכט איז כולו שלו אינגאנצן, מוז ער אויך אזוי טון? פארוואס נישט? ווייל ער קען נישט אנדערש, ער קען נישט, ער קען נישט געבן א האלב א שחיטה, וואס? ער מוז דאך שעכטן. גוט, אבער אבער טאמער מען האט א ברירה אזוי ווי ביי די טייג און ער קען זיך צוטיילן כדי נישט צו מאכן גארנישט פארן גוי וואלט ער זיך עס געדארפט טון, נאר ער האט נישט, ביי בהמות האט ער נישט קיין ברירה, דא האט ער דאך יא א ברירה, ער קען זיך ער קען זיך נעמען די גאנצע בהמה פאר זיך און געבן פאר די גוי די שוואכערע בהמה, קומט דאך אויס. אה, די סיבה וואס ער וויל נישט אזוי טון איז ווייל ער דארף נאר א האלבע, ער וויל נישט שעכטן די גאנצע בהמה, וואס וועט ער טון מיט די אנדערע האלב? אז די גאנצע בהמה וועט זיין זיינס, און ער דארף נאר האלב פון די בהמה, וועט דאך אים איבערבלייבן די אנדערע האלב, ער האט נישט וואס צו טון דערמיט. יא? וויל ער דווקא בלייבן א שותף מיטן גוי, כדי ער זאל נאר נעמען האלב, ווייל ער דארף נישט די אנדערע האלב. וואס? ער וועט אוועקגעבן דעם גוי די שוואכערע, ער וועט זיך נעמען די גאנצע, און ער וועט שעכטן די בהמה, און ער וועט בלייבן מיט האלב פון די פלייש, מקליה ווערן, האט נישט קיין פרידזש, וויל ער דאך דאס נישט טון. איז אויב איז אים גענוג נאר איין בהמה, א האלב פון איין בהמה, פעלט אים נישט אויס צו מאכן דעם שפיל מיטן גוי, ווייל ער וועט דאך נאר פארלירן. דארט ווי ער דארף טאקע א גאנצע בהמה, נאר אנשטאטס עס צו האבן אין צוויי בהמות, איין גאנצע בהמה, דעמאלטס דארף ער אזוי טון. אבער דארט ווי ער דארף טאקע נאר איין בהמה, דארף ער עס טאקע נישט טון. יא, דאס איז דער חשבון. דאס האבן מיר דא אויסגעשמועסט. יא, ס'איז קלאר געווארן? סאו לאמיר עס איבערשמועסן נאכאמאל, איך האף אז יעצט וועט עס גיין אביסל מער קלאר. ער האט איין בהמה א שותף מיט א גוי, מעג ער שעכטן? יא. יא. ער האט צוויי בהמות א שותף מיט א גוי, און ער דארף ביידע, מעג ער עס שעכטן? יא. נישט אייביג. אויב די גוי איז מסכים אים אוועקצוגעבן די בעסערע, און די גוי וועט נעמען די שוואכערע, מוז ער אזוי טון כדי נאר צו שעכטן די איין בעסערע. אבער דאס איז אלס ווען ער וויל טאקע שעכטן ביידע. אבער דארטן ווי ער וויל טאקע נאר שעכטן איינע, ווייל אים איז גענוג האלב פון איין בהמה, דעמאלטס איז ער נישט מחיוב זיך צו טיילן מיטן גוי, איך נעם די בעסערע און די שוואכערע בהמה, ווייל ער וועט נאר פארלירן דערפון, אז ער דארף נאר האלב פון די בהמה, און די גאנצע בהמה וועט ווערן זיינס, וועט ער זיך האבן שאדן האלב פון די בהמה, איז אויף אזא מין אופן דארף ער עס טאקע נישט צוטיילן מיטן גוי, ער קען בלייבן א שותף מיטן גוי, און שעכטן דעם גוי'ס חלק אויך, ווייל אי אפשר לגזור בשר בלא שחיטה, יא? סאו יעצט האבן מיר אויסגע'חשבונ'ט די אלע הלכות דא זייער קלאר וויאזוי ס'ארבעט, יא? כ'מיין אז ס'איז געווארן קלאר. ווי טוט מען די מעשה? די אחוריים גיט מען פאר די גוי. יא. און די פראנט גיט יא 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 יא. פיין. דאס איז מער ווייניגער די הלכות. שוין. יעצט מיר גייען ווייטער דא סעיף י"ב. תצ"ח סעיף י"ב. די זאך איז אזוי, ווען מ'שעכט, וויל מען אסאך מאל ביי די מקום פון די שחיטה אויסרייסן די האר אדער די פעדערן, אבער קענען געהעריג שניידן מיט די מעסער דארט. יא, קען מאכן פראבלעמען אין די שחיטה, שיעור, חלודה, יא. בקיצור די שאלה איז יום טוב מעג מען דאס טון, אויספליקן די האר דארטן, צו קענען שעכטן אדער נישט, ס'איז א שאלה פון גוזז, גוזז, שאלה פון גוזז. ס'איז א שאלה פון גוזז. גוזז איז איז מותר, דאס איז מותר. ס'איז מותר. אה אה אה, אבער האסט עס געקענט טון נעכטן. וואס? דו האסט דאך געקענט טון נאך פאר יום טוב. איך האב נישט געהאט די בהמה, די בהמה איז געווען ביים גוי. ער האט יא די בהמה. אלע בהמות וואס מ'דארף גוזז זיין פאר די שחיטה, טו עס הער, יא, מוזט עפעס דווקא טון אין יום טוב. און ס'איז באמת איז ס'נישט ממש אוכל נפש, דא איז שוין ס'האלט ס'מכשירי אוכל נפש, וויבאלד מ'האלט נאך פאר די שחיטה, מכשירי אוכל נפש וואס מ'קען מאכן פון ערב יום טוב, טאר מען טאקע נישט טון אין יום טוב. און ממילא זיכער אז מ'טאר עס נישט טון. נאר וואס דען? ביי א בהמה קען מען עס טון אז ער נישט עס אויסצורייסן, ער רוקט נאר אזוי אוועק די האר אביסל אין די זייט, קען זיין ס'וועט זיך אויסרייסן, איז א דבר שאין מתכוין, ס'איז נישט קיין פסיק רישא, דאס מעג מען טון, אבער מכוון זיין צו באופן זיין פסיק רישא טאר מען טאקע נישט, פארוואס? ווייל ס'איז גוזז, און ס'איז מכשירי אוכל נפש ערב יום טוב, ממילא טאר מען נישט, דאס איז די הלכה וואס שטייט אין סעיף י"ב. שוחט בהמה ביום טוב, אינו רשאי ליטול צמר ולתת מקום לתקן, נאר וואס דען? ער דרייט עס אוועק מיט די האנט, ומושכן ואילך, נישט נישט ווייל ס'איז א דבר שאין מתכוין, עס איז נישט קיין פסיק רישא מעג מען, אבער א פסיק רישא צו מכוון זיין פאר דעם טאר מען נישט, פארוואס? ווייל ס'איז גוזז, ס'איז מכשירי אוכל נפש ערב יום טוב, ממילא טאר מען נישט. וואס איז די הלכה ביי עוף, וואס מ'וויל אויסרייסן די, ארויספליקן די פעדערן פון די מקום השחיטה, דארט איז נאך ערגער, פארוואס איז דארט נאך ערגער? ווייל א בהמה איז די דרך פון גוזז זיין מיט א סכין. נישט מיט די האנט. און אז מ'טוט עס מיט די האנט איז עס באמת שוין נאר אזא כלאחר יד. אפילו אז ער איז געשטאנען פריער אז מ'טאר נישט נאר ווייל דא שאין מתכוין, איז נישט קיין פסיק רישא. ביי עוף, די ארויספליקן די פעדערן איז די סדר עס צו טון מיט די הענט, סאו דא איז עס אפילו מיט די הענט רעדט מען דא פון איסור דאורייתא. איז דאך כל שכן וכל שכן אז ס'איז די זעלבע זאך ווי פריער, אז מ'טאר עס נישט טון, מכוון זיין, נאר באופן וואס איז א דבר שאין מתכוין, ס'איז נישט קיין פסיק רישא, ווייל ארויספליקן און מכוון זיין איז ממש איסור דאורייתא. איי, ס'איז לצורך אוכל נפש, אזוי ווי אונז האבן פריער געזאגט, ס'איז נאר מכשיר אוכל נפש, קען מאכן נהרג, ממילא טאר מען טאקע נישט שטייט דא. שוחט את העוף, לא ימנע מזונותיו דלעת במקום לתקן, פארוואס? ווייל מ'רעדט דאך פון איסור דאורייתא, ס'איז מכשיר אוכל נפש דארף מען יא, ממילא טאר מען נישט. און דא איז עס באמת נאך הארבער ווי פריער, ווייל דא איז די סדר מיט די האנט. עס מאכט נישט אויס פריער, אפילו עס איז נישט די סדר מיט די האנט, סוף כל סוף נאך אלץ א דרבנן, און מען מעג אויך נאר ווען ס'איז דא שאין מתכוין נישט קיין פסיק רישא. אבער דא איז למעשה נאך הארבער, און למעשה, בכל אופן, מען טאר עס נישט טון, נאר באופן ס'איז דא שאין מתכוין נישט קיין פסיק רישא, פארוואס? איי ס'איז לצורך אוכל נפש, ס'איז מכשיר אוכל נפש, דאס הייסט ממילא טאר מען נישט. דאס איז די הלכה. די אמת איז די רמב"ן דינגט זיך. דער רמב"ן האלט ס'הייסט נישט מכשיר אוכל נפש, ס'הייסט אוכל נפש ממש, און אוכל נפש איז אפילו מ'האט עס געקענט טון פון ערב יום טוב, לכתחילה איז עס ערב יום טוב, אבער קען מען עס נאך אלץ מאכן אין יום טוב, ממילא האלט דער רמב"ן אז מ'מעג, משנה ברורה ברענגט אז די היינטיגע שוחטים פארלאזן זיך אויף די רמב"ן, ווייל אסאך מאל איז ממש נישט מעגליך צו שעכטן אויב ס'איז דא דארטן די פעדערן מיט די האר, און ממילא א כדי צו שעכטן מוז מען עס אויסרייסן, און ממילא פארלאזט מען זיך אויף די רמב"ן, וואס די רמב"ן האלט אז ס'הייסט אוכל נפש, און אפילו ס'איז אפשר לעשות אויף יום טוב, מעג מען עס מאכן אין יום טוב, און נאך מער, נאך מער, די משנה ברורה שמועסט דא אויס, אלע שמועסן עס אויס דא אלע פוסקים, דא באמת איז א גרויסע חידוש, זייער אינטערעסאנטע זאך דא, ווייל לאמיר זען אזוי, אונז זאגן מיר, מען טאר נישט גוזז זיין די האר דארט אין די מקום השחיטה, ווייל ס'איז גוזז, און מכשיר אוכל נפש, מער יום טוב, טאר מען נישט. אקעי, מען זאגט ער זאל שעכטן מיט די פעדער, מיט די האר. נישט ווי די רמב"ן וואס איז מתיר, מען טאר נישט. און וואס גייט אבער זיין נאך די שחיטה? וואס גייט מען טון נאך די שחיטה? נאך די שחיטה גייט מען עס טון, ווייל מען קען דאך נישט עסן נאר אז מען וועט אראפנעמען די די פעדערן, מיט די הויט, מיט די פעדערן. אה, ס'גייט דאך עניוועי טון. אז דו לאזט אים נישט טון פאר די שחיטה, זאגסטו נאר, מאך די שחיטה, מען פליקט נישט ארויס, איך וויל נישט ארויספליקן. און נאך די שחיטה זאל איך טון? דעמאלטס זאל איך נעמען פליקן. סאו וואס איז א נפקא מינה? איך גיי שוין סייווי פליקן, לאמיך שוין יעצט פליקן. אה, דאס איז די תירוץ. זאג, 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 זאגט דער רמב"ם, איז מחבר, דער שו ת איז מחבר. נאך די שחיטה, איז איך קען דאך נישט עסן נאר אז איך מאך גוזז, ס'איז אוכל נפש, אוכל נפש מעג מען. אבער פאר די שחיטה איז עס מכשיר אוכל נפש. מכשיר אוכל נפש, אז מ'קען אפשר לאזן ברענגען טאר מען נישט. וואס? וואס הייסט קען חרטה האבן? גייט עס נישט עכט. איך רייס עס אויס, איך טשעינדזש מיין מיינד. מ'האט נישט מורא, מ'האט נישט מורא טשעינדזשן זיין מיינד, נישט דאס איז די, יא, אבער נישט דאס איז די חשש דא. די וואס לאזן נישט, איז האלטן ס'איז מכשיר אוכל נפש. אבער די רמב"ן טענה'ט, די רמב"ן טענה'ט ס'הייסט אוכל נפש ממש נאך דערצו אז ער וועט עס נישט טון פריער, ער וועט עס עניוועי טון שפעטער, נו זאל ער שוין טון פריער, ער טוט עס שוין יעצט פאר שפעטער, עס וועט זיין שפעטער אוכל נפש, אפילו יעצט איז נאך בגדר מכשירים, האט עס א דין ווי אוכל נפש און מ'מעג, און אפילו עס קען טון פון ערב יום אוכל נפש מעג מען אפילו קען מען. דאס איז דאס, און אזוי ווי משנה ברורה ברענגט אז די שוחטים פארלאזן זיך אויף די רמב"ן אנדערש ווי די מחבר, און מ'מעג טאקע, ווייל אסאך מאל קען מען נישט שעכטן, נאר אז מ'טוט עס ארויספליקן קען מען עס קען מען עס פליקן. די הלכה. איינס מיט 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 מאכט די טשיקענס יום כיפור, ער נעמט נישט אראפ די פליגל, ניין? נעמט אראפ די גאנצע הויט. ער נעמט אראפ די גאנצע הויט מיט די פליגל. קוקטס אריין משנה ברורה סימן קטן סמך ו', קוקטס אריין סמך ו'. לא ימנע מזונותיו דגוזז. אף על גב שאחר השחיטה מעג מען דאך. גוזז דא לאחר המיתה אויך. און פארוואס מעג מען? ווייל ס'איז לצורך אוכל נפש. אויב אזוי, מחיים לאזט ער נישט, און לאחר השחיטה לאזט ער יא? זאגט ער יא. אבער לאחר השחיטה שאני, כיון שכבר הותר בשחיטה, ואי אפשר לאכלה אלא אם כן הוציא, מותר למרטה, אזוי ווי מ'מעג טון אנדערע זאכן לצורך אוכל נפש. וכן בבהמה, לאחר שחיטה מעג מפשט זיין עור מיט זה, אפילו אפשר זה אב מלאכה, אבל בעוד שלא נשחטה, אלעס ער טוט איז נאר מכשיר אוכל נפש, אויב ס'איז אפשר לעשות מעשה, טאר מען נישט. סאו בקיצור זאגט ער יא, נאך די שחיטה מעג מען, און פאר די שחיטה נישט. דער רמב"ן דינגט זיך, דער רמב"ן האלט אז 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 אויב מען מעג נאך מעג מען שוין פאר, ס'איז נפש, און אפילו אפשר, און אזוי ווי משנה ברורה ברענגט נאך משנה ברורה אז די שוחטים פארלאזן זיך אויף די רמב"ן אנדערש ווי שטייט אין מחבר. דאס איז מיין מיינונג. נעמען די גאנצע הויט איז אויך. איז אויך זעהט אויס יא. הפשט. הפשט יא. יא. אבער דא האב איך נאך א עצה. וואס? דאך א גוי. וואס? פעלט נישט אויס. דארף נישט קיין גוי. דארף נישט קיין גוי, קענסט טון אליין. יא. לויט די רמב"ן קענסטו טון אליין. די פאר די שחיטה. יא. אה, יא, מ'קען טון מיט א גוי. לכאורה קען מען טון מיט א גוי. ביי די שלאכט הויז נו. מאכט די תפיסה. אהא. גיי ווייטער. סעיף י"ד. דא גייט מען אריין די ערשטע פרק מסכת ביצה, וועט זיין א חזרה, די עולם וואס האט געדענקט מסכת ביצה וועט הנאה האבן. מאכן א שיינע חזרה די אלע זאכן. לאמיר זען אזוי. א חייב עוף ווייסט מען דאך דארף האבן כיסוי הדם. און וואס זאל מאכן כיסוי הדם? מיט עפר אדער מיט אפר. מיר האבן היינט געלערנט אינדערפרי אין דף היומי אויך מיט עפר מיט אפר מיט כיסוי הדם. יעצט עפר און אפר קען אמאל זיין מוקצה. יא? ערד קען זיין מוקצה, אש קען אויך אמאל זיין מוקצה. יא. קומט אויס אז דו טארסט נישט שעכטן נאר דו האסט גרייט זאמד אדער אש וואס איז נישט קיין מוקצה. ווייל טאמער האסט נישט גרייט וועסטו נישט קענען מאכן כיסוי הדם וואס איז דאך מוקצה. און ממילא וואס איז טארסטו נישט שעכטן. ממילא די הלכה איז. וואס? טאר נישט שעכטן ווען איך ווייס אז איך שפעטער וועל איך נישט קענען מבטל זיין א מצוה. דו מעגסט נישט שעכטן נאר טאמער דו האסט מיט וואס צו מאכן כיסוי הדם. אז דו שעכטסט און וועסט נישט קענען מאכן נאכדעם כיסוי הדם טאר מען נישט שעכטן. אקעי סאו טאמער איך זאג אז עס מכשיר אוכל נפש. ניין ווייל ווייל מ'מעג עסן אפילו מ'מאכט נישט כיסוי הדם, כיסוי הדם איז נישט מעכב די אכילה. איז ממש שחיטה. ניין ס'איז נישט. ניין? איך טאר נישט שעכטן ווייל טאמער דו שעכטן וועסטו מבטל זיין א מצוה. אבער דאס מעגן עסן און ממילא הייסט עס נישט. ס'איז אביסל אזא געפלאנטע זאך. סאו אקעי. סאו למעשה קומט אויס לאמיר זען דעם מחבר סעיף י"ד. א מענטש טאר נישט שעכטן חי ביום טוב נאר טאמער האט צוגעגרייט עפר מוכן מבעוד יום. ווייל טאמער נישט איז און דו האסט נישט קיין עפר מוכן און שעכטן וועסטו נישט קענען מקיים זיין א מצוה פון כיסוי הדם. וואס? וויאזוי האסטו געמאכט כיסוי הדם? מוקצה? טאר נישט. זאמד, זאמד איז מוקצה. זאמד איז האט נישט מאכן צוגעגרייט, אזוי איז די הלכה, זאמד איז נישט מוקצה. אזוי. ממילא קומט אויס אז דו האסט נישט צוגעגרייט זאמד, קענסטו נישט שעכטן ווייל דו וועסט נישט קענען מאכן כיסוי הדם. אה. אבער טאמער איך האב שוין, אויב איך האב עס יא געשאכטן, איך האב נישט געמעגט, איך האב יא געשאכטן. איז דא אזוי, איז דא אזוי. איז באמת דארף מען דא דארף מען דא מקדים זיין צוויי דריי קליינע נקודות, און נאכדעם וועט מען פארשטיין וואס דא גייט פאר. אז ס'קען אמאל זיין ס'איז דא עפר תכיך, קודם ווען מ'מאכט כיסוי הדם דארף עס אויך זיין א זאמד, א צומאלענע זאמד, ווייל אז מ'דארף טוחן זיין מ'איז דאך עובר אויף טוחן, און מ'טאר נישט עובר זיין אויף טוחן אויף קיין כיסוי הדם, סאו ווען מ'וויל מאכן כיסוי הדם מיט עפר דארף עס זיין ברעקעלעך עפר וואס איז. סאו אויב ס'ווערט אנגערופן עפר תכיך, ס'איז א. יעצט, ארויסגראבן פון די פלאר די עפר תכיך האט צוויי פראבלעמען. איין פראבלעם איז אז ס'איז מוקצה, און איין פראבלעם איז ער מאכט א א לאך. אבער ס'איז נישט קיין דאורייתא ווייל החופר גומא ואינו צריך אלא לעפרה, איז נאר א דרבנן מכשיר שצריכה לגופה. סאו, ווען איינער וויל ארויסגראבן פון די פלאר מיט א שאוול עפר תכיך, וויפיל דרבנן'ס איז ער עובר? מוקצה. איינס מוקצה, איינס. חפירה. חפירה. חופר צריך לעפרה. טאר מען נישט עובר זיין צוויי דרבנן, צוויי דרבנן'ס באקומט א דין ווי א דאורייתא. דאס איז א כלל. יא, מאכן א לאך איז א דרבנן, אויב ס'איז אינו צריך אלא לעפרה, אז אז ער דארף די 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 לאך איז עס א דאורייתא פון בונה, אבער אז ער דארף נישט די לאך, ער דארף נאר די עפר, מוז מען זיך רופן א דרבנן, און די עצם עפר וואס ער מטלטל איז א דרבנן פון מוקצה. סאו קומט דאך אויס אז ער דארף עובר זיין אויף צוויי דרבנן'ס דאס איז עובר זיין א דאורייתא דאס טאר מען נישט, מילא קומט אויס אז ער האט גע'שחט'ן, ער טאר נישט שעכטן, ער האט אויב ער האט יא גע'שחט'ן, כיסוי הדם, אה לאמיך שנעל גיין נעמען א שאוועל און נעמען נעמען זיי, טארסט נישט, ווייל דו גייסט נעמען מיטן שאוועל זאמד גייסטו אזוי עובר זיין צוויי איסורים, איינס איז עובר זיין חופר גומא, און איינס איז עובר זיין מוקצה, טאר נישט. איי טאר נישט קומט אויס בין איך עובר מבטל א מצות עשה דאורייתא, נו, פארפאלן, וועגן דעם טארסטו טאקע נישט שעכטן, ווייל טאמער דו שעכטסט ביסטו נאכדעם מבטל א מצות עשה דאורייתא, אבער טאמער האט עובר געווען האט טאקע יא געשאכטן, פארפאלן, אין הכי נמי איז טאקע מבטל א מצות עשה דאורייתא, ווייל וואס זאל ער טון? ער זאל גיין נעמען א שאוועל און גראבן? עובר זיין צוויי דרבנן, צוויי דרבנן'ס קען מען נישט עובר זיין צו מקיים זיין א מצות עשה דאורייתא. ביינאכט קען עס שוין איינגעזאפט ווערן, ס'נישט קענען. אה אה. אבער אבער וואס איז דארטן? אבער וואס איז דארטן? לאמיר צוענדיגן. וואס איז דארט ווי ער האט שוין פון ערב יום טוב אריין געגעבן א שטעק אריין די שאוול אין די עפר תכיך. אין אנדערע ווערטער האט ער שוין צוגעגרייט אז די זאמד גיי איך נוצן. פאר דעם האב איך אריינגעלייגט די מוקצה פאר גייט אוועק. אבער טאמער וועט ער ארויסנעמען דעם שאוול אבער סוף כל סוף ווערט נאך אלץ א אויב אזוי איז עס נאר איין דרבנן. איין דרבנן מעג מען עובר זיין כדי מקיים זיין א מצות עשה דאורייתא. קומט אויס ער טאר נישט שעכטן, ווייל אז דו גייסט שעכטן וועסטו נאכדעם מוזן עובר זיין א דרבנן, דאס וויל איך אויך נישט, אבער טאמער בדיעבד ער האט געשאכטן, איז אויב דארף ער עובר זיין צוויי דרבנן לאז איך אים נישט, אויב דארף ער נאר עובר זיין איין דרבנן לאז איך אים יא. דאס איז די כלל. קומט דאך אויס, זעט מען פון די גמרא, אז אויב נאכן שעכטן בדיעבד דארף ער נאר עובר זיין איין דרבנן צו מקיים זיין כיסוי הדם, מעג ער. וועלכע דרבנן? פון גומא, חופה גומא. אויב אזוי קען מען אפלערנען פון דעם, וואס איז טאמער ער האט נאר מוקצה'דיגע אש? ווען לכתחילה האט ער נישט געמעגט שעכטן, אבער ער האט שוין געשאכטן, מעג ער נעמען די מוקצה'דיגע אש מאכן כיסוי הדם, ווייל ס'איז נאר איין דרבנן פון מוקצה, מעג מען, פונקט אזוי ווי מען מעג די דרבנן פון גומא, מעג מען די דרבנן פון מוקצה, נאר ווען איז אסור, אפילו בדיעבד, אז ס'איז צוויי דרבנן'ס, אבער אויב ס'איז נאר איין דרבנן צו דאס צו דאס, מעג מען בדיעבד, מ'טאר נישט גיין שעכטן, ווייל נאכן שעכטן וועל איך מעגן, אבער אויב ער האט שוין געשאכטן, שוין, אויב ס'איז נאר איין דרבנן מעג ער, צוויי דרבנן'ס טאר מען נישט. יעצט לאמיר נאר פרעגן, לאמיר נאר פרעגן איין שאלה, איין שאלה, נאר אז א המשך פון די זאך. זאגט מען דא איין דרבנן מעג מען יא, יא? וועלכע דרבנן? אדער חופר גומא אדער מוקצה. וואס איז טאמער ער האט א ברירה צו נעמען פאר כיסוי הדם אדער עובר זיין די דרבנן פון מוקצה, איין דרבנן, אדער עובר זיין די דרבנן פון חופר גומא. ביידע אופנים וועט ער נאר עובר זיין איין דרבנן, וואס מעג ער? וועלכע איז ענדערשער ער זאל עובר זיין, די אדער די? וועלכע פון די צוויי דרבנן'ס איז גרינגער אז ער זאל ער זאל דאס טון און נישט די אנדערע? אז ער האט די ברירה אדער דאס אדער דאס? דאס איז א ירושלמי. שאלה פון א ירושלמי. זאגן די ירושלמי שאלות האבן אסאך אינטערעסאנטע, מ'האט געהערט עפעס א מעשה פון די חזון איש, אז הלכה איז איינער האט א ספר, ער שפאצירט מיט א צווייטן, מען קומט צו א טיר, זאל מען קודם אריינלאזן דער וואס האט די ספר, ווייל דער האט דאך א ספר. האט איינער געשפאצירט מיטן חזון איש און ער האט געהאלטן אין די האנט א ספר חזון איש. ס'איז מען געקומען צום טיר האט ער געפרעגט פון חזון איש א חקירה, צו וויבאלד איך האב דעם ספר קום איך קודם, צו וויבאלד די ספר איז חזון איש, די חזון איש אליין שטייט דאך דא, איז די חזון איש קודם. האט די חזון איש געזאגט אז די שאלה פאסט פאר די ירושלמי. זעהט אויס אז אין די ירושלמי איז דא אזעלכע אינטערעסאנטע שאלות. סאו אונז האמיר דא איינע פון די אינטערעסאנטע שאלות פון די ירושלמי. אז אונז זאגן מיר דאך אז אויב מ'דארף נאר עובר זיין איין דרבנן, מעג מען אויב ער האט שוין בדיעבד גע'שחט'ן. נו, ער קען עובר זיין די דרבנן פון מוקצה און ער קען עובר זיין די דרבנן פון חופר גומא. ס'איז אנדערע מיני דרבנן, סאו וועלכע איז הארבער און וועלכע איז גרינגער. אה. שטייט ירושלמי, מוקצה איז הארבער. חופר. אין ירושלמי שטייט מוקצה איז הארבער. אנדערע דינגען זיך טאקע, הארבער. ווייל מוקצה ווייל רבי יהודה האט גע'אסר'ט מוקצה אין יום טוב. יא, סאו ירושלמי שטייט מוקצה איז הארבער, ממילא אויב אויב ער קען עובר זיין אויף חופר גומא זאל ער ענדערש עובר זיין אויף חופר גומא. טאמער ער האט נישט נאר מוקצה'דיגע אש, ווייל ס'איז נאר איין דרבנן מעג מען דאס אויך. אבער ער האט די ברירה דאס צו דאס, זאל ער ענדערש עובר זיין אויף חופר גומא ווי דאס, ווייל דאס איז גרינגער און דאס איז הארבער. אזוי שטייט אין ירושלמי. מוקצה, מוקצה איז הארבער איסור, ס'איז אזוי, אזוי שטייט אין ירושלמי, אנדערע דינגען זיך טאקע, ירושלמי שטייט אזוי, וואס? יא קען זיין, יום טוב איז מוקצה הארבער, איך הער, יא יא. ער מעג עובר זיין די איסור מוקצה ווען ער האט נישט קיין ברירה, אבער דו האסט א ברירה עובר זיין אויף א קלענערע איסור, טארסטו נישט עובר זיין אויף מוקצה ווייל קענסט דיך אין א קלענערע, ירושלמי געהאלטן אז די איסור איז קלענער פון די איסור, קיצור דאס איז דאס איז די איסור. אז וואס? אז מוקצה איז נישט אזוי פשוט אז דער. הארבע איסור, הארבע איסור. יעצט נאכדעם וואס אונז קען מען שוין די די נעקסטע פאר סעיפים, יעצט קען מען עס אלעס זען אינעווענדיג. לאמיר נאך געבן א חזר איבער נאכאמאל, כ'מיין אז די כללים זענען שוין קלאר געווארן. כ'מיין די עולם האט גאנץ שטארק הנאה געהאט פון די שמועס. ס'איז נישט אזוי נוגע, אבער ס'איז גמרות, ס'איז סוגיות, ס'איז. לאמיר זען נאכאמאל אזוי. שעכטן אין יום טוב א חיה ועוף וואס דארף כיסוי הדם, מעג מען אדער נישט? זיכער. נאר אויב האט רעדי מיט וואס צו מאכן כיסוי הדם. אויב האט ער נישט רעדי מיט וואס צו מאכן כיסוי הדם, טאר מען נישט. טאמער ער האט עובר געווען, האט נישט וואס צו מאכן כיסוי הדם, אבער האט שוין גע'שחט'ן, בדיעבד. איז אויב דארף ער עובר זיין אויף צוויי דרבנן'ס, טאר מען נישט. אויב דארף ער נאר עובר זיין אויף איין דרבנן, מעג מען יא. אויב האט ער ברירה עובר זיין אויף איין דרבנן מוקצה אדער איין דרבנן פון חופר גומא, שטייט אין ירושלמי, ענדערש אויף חופר גומא. אבער טאמער דארף ער עובר זיין אויף צוויי, וואלט ער בכלל נישט געמעגט, און אפילו ווען ער דארף נאר עובר זיין אויף איינס וואס מען מעג, איז נאר אז ער האט שוין עובר געווען און גע'שחט'ן, אבער גיין שעכטן, איז עובר זיין נאכדעם אויף אפילו נאר אויף איין דרבנן טאר מען אויך נישט. שעכטן מעג מען נאר אז דו האסט רעדי מיט וואס צו מאכן כיסוי הדם. דאס איז די יסודות וואס אונז האמיר דא געלערנט אין די פאר סעיפים. יעצט לאמיר עס לערנען אינעווייניג. זאגט דער מחבר, לא ישחט אדם חיה ועוף סעיף י"ד האלט מען, א מענטש זאל נישט שעכטן א חיה ועוף ביום טוב נאר טאמער האט ממש צוגעגרייט וואס צו מאכן כיסוי הדם, אבער טאמער האט שוין עובר געווען, איז אויב האט א דקר נעוץ מבעוד יום באופן תוכיח, איז דאך שוין נישט דא די איסור מוקצה, איז דאך נאר דא די איסור פון חופר גומא, איז דאך נאר איין דרבנן, ווייל ס'איז נאר איין דרבנן, מעג מען, יא? וואס איז דארטן ווי ער האט אפר כירה מוקצה'דיגע אש? איז אויב ער האט שוין גע'שחט'ן איז דאך ווייטער, דארף ער דאך נאר עובר זיין אויף איין דרבנן מעג. אה, אבער דא לאמיר אביסל מאריך זיין אין אין די פרטים. וועלכע אש איז מוקצה יום טוב און וועלכע אש איז נישט מוקצה יום טוב. זאל ווייסן? אז לאמיר זען אזוי. אש וואס איז שוין געווען אש פון ערב יום טוב. איז נישט מוקצה, ווייל מיט אש פלעגט מען אמאל טון זאכן, מען פלעגט באדעקן מיט דעם שמוץ, מען פלעגט נוצן פארשידענע זאכן. אש וואס איז געווארן אש אין יום טוב, וואס איז געווען האלץ און עס האט געברענט און עס איז געווארן אש, דאס איז נולד. אבער כל זמן די אש איז נאך הייס און מען קען נאך אין דעם בראטן א איי, איז עס נאך אזוי ווי האלץ, ס'איז נאך א המשך צו פריער. אבער אבער נאכדעם וואס ס'ווערט קאלט און מען קען שוין נישט מיט דעם גארנישט טון, און ס'איז נולד, איז עס מוקצה. סאו וועלכע אש איז מוקצה יום טוב? אש וואס איז געווארן אין יום טוב, עס איז שוין קאלט געווארן. סאו וואס איז טאמער האט שוין גע'שחט'ן די בהמה און האט נישט מיט וואס מאכן כיסוי הדם נאר מיט די קאלטע אש פון אין יום טוב איז עס מוקצה? מעג מען, ווייל ס'איז נאר איין דרבנן, מעג מען. ווייל הייס איז נאך אזוי ווי ס'איז א המשך פון די האלץ. עס איז נאך אזוי, ווייל מ'קען נאך טון מיט דעם וואס מ'טוט מיט האלץ, מ'קען נאך בלאזן, אזוי איז הלכה, לאמיר שוין אריינגיין, אזוי, לאמיר קודם דא וואס ס'שטייט. יעצט לאמיר זען סעיף ט"ו. אפר כירה שהסיק מערב יום טוב, איז דאך נישט קיין מוקצה. טאמער ס'איז אין יום טוב געווארן אש, איז נאר אז ס'איז נאך הייס, ס'איז נאך ראוי לשרוף בביצה. אבער טאמער ס'איז שחט, מ'האלט שוין בדיעבד, מעג מען מאכן מיט דעם כיסוי הדם אפילו ס'איז שוין קאלט געווארן, איי ס'איז מוקצה, וויבאלד ס'איז נאר איין דרבנן, מעג איך עובר זיין, מעג איך עובר זיין כדי מקיים כיסוי הדם אויב איך האב שוין געשחט. יעצט קומט די רמ"א, און וואס איז טאמער איך האב די ברירה אדער די דרבנן אדער די דרבנן? שטייט אין ירושלמי ענדערש די דרבנן פון חופר גומא. מיהו עדיף טפלה לכסות דקל נעוץ, בעפר תוכיח, אם יש לו ווי ווי מוקצה, ווייל מוקצה מער הארבער, יא, דאס איז מער ווייניגער די פאר סעיפים וואס האבן אויסגעשמועסט און שיין געלערנט דא אין די מחבר און די רמ"א די אלע פרטי הלכות. יעצט לאמיר גיין ווייטער. די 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 חופר גומא מיט די מוקצה איז נישט קיין דאורייתא? ניין, ביידע זאכן נאר דרבנן, מוקצה איז נאר דרבנן און חופר גומר ואין צריך אלא לעפר איז אויך נאר א דרבנן. וואס איז מוקצה? מוקצה איז נישט קיין דאורייתא, מוקצה איז נאר דרבנן. יא. פיין. יעצט מיר גייען דא ווייטער סעיף ט"ז. אין סעיף ט"ז שטייט דא אזוי. הכניס עפר הרבה לביתו לצורך גינתו. א מענטש דארף האבן עפר פאר זיין גינה צו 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 פלאנצן דארט, איך ווייס ווי. אבער האט אריינגעברענגט קודם צו זיך אינדערהיים די עפר. פאר די גינה. אה. אז אריינגעברענגט אזוי פיל עפר, יעצט מ'ליגט ביי אים אינדערהיים אין א ספעשל פלאץ, כנס במקום אחד, אין אנדערע ווערטער האט ער מחליט געווען אז ביז דערווייל גייט ער נוצן די עפר אויף וואס ער וועט נאר דארפן, אויב אזוי איז עס נישט מוקצה, און ממילא מעג ער נעמען פון די עפר פאר כיסוי הדם, אך כל זמן שצבור, דעתו עליו לכל זמן שיצטרך, ממילא נישט קיין פראבלעם, און ער מעג לכתחילה שעכטן, ווייל ער האט דאך רעדי, דאס הייסט רעדי עפר, מעג ער לכתחילה שעכטן. דאס איז נאר טאמער ס'איז אסאך. אבער וואס איז דארט ווי האט נאר אריינגעברענגט איין קופה איין שיסל מיט זאמד און עס אויסגעגאסן אויף זיין פלאר לצורך גינתו, דא האט ער דאך נישט אזויפיל צו קענען נעמען פאר דעם פאר זיינע הצטרכות און ער וויל דאך דאס אוועק לייגן לצורך גינתו, איז אפילו טאמער ס'איז בקרן זווית און ס'איז סוף כל סוף ס'איז מוקצה און דאס איז נישט צוגעגרייט פאר אלעם וואס ער דארף, ממילא טאר מען נישט שעכטן. ווייל טאמער ער האט יא געשאכטן. ווענדט זיך צו ס'איז איין דרבנן, צוויי דרבנן, צו מ'דארף עס ארויס, עס ווערט א לאך, צו ס'ווערט נישט קיין לאך, אויב ס'ווערט א לאך ווען ער וועט עס ארויס שאוולען, ווענדט זיך, אבער על כל פנים, ס'איז שוין נישט גלאטיג, ס'איז נישט ער קען גיין שעכטן ווייל ער האט שוין רעדי עפר, ער האט נישט קיין רעדי עפר, רעדי עפר איז ווען ס'איז אסאך, דעמאלטס אין אנדערע ווערטער האט ער אינזין געהאט אז ער וועט שוין נעמען פון דעם אויך וואס ער דארף אויף ביז דערווייל, אבער דארט וואו ס'איז ווייניג, איז דאך עס צוגעגרייט לגינתו, איז דאך עס נאך אלס מוקצה'דיגע עפר, האסטו נישט קיין עפר צו מאכן כיסוי הדם, ער שעכט נישט, יא, דאס איז די הלכה. אבל לאמיר זען אינעווענדיג, הכניס נאר א מלא קופה לצורך גינתו, דעמאלט טאר מען נישט, מאכן מיעוט איז עס בטל צו די בית צו די גינה און ס'איז מוקצה. די פראבלעם וואס אונז זאגן מיר דא אז א מלא קופה איז א פראבלעם, איז נאר ווייל ער זיין כוונה איז געווען מלא קופתו לצורך גינה, ער האט געהאט עפעס א כוונה וואס צו טון דערמיט, אבער וואס איז טאמער ער ברענגט אריין א שיסל מיט זאמד מלא קופתו סתם אין די הויז, ער האט נישט געטראכט לצורך גינתו, נו פארוואס האט ער עס אריינגעברענגט אין די הויז? מסתמא ווייל וואס מ'וועט עס דארפן. איז טאמער ער האט עס געלייגט אין א קרן זווית, א ספעשל פלאץ, נו מסתמא האט ער עס צוגעגרייט וואס ער דארף. אויב אזוי האט ער דאך עפר, קען מען שעכטן, ווייל ער האט דאך כיסוי הדם. אבער טאמער ער האט עס אויסגעשפרייט אויף די פלאר, ווערט עס אזוי ווי א חלק פון די פלאר, אמאל איז נישט געווען קיין טעם, און דעמאלטס טאר מען נישט. אבער טאמער ער האט עס א מלא קופתו סתם אריינגענומען צו זיך אינדערהיים און עס געלייגט אין א ספעשל קארנער, נו, דא איז עס מוכן פאר אלעס וואס ער דארף, ממילא האט ער דאך עפר צו מאכן כיסוי הדם, מעג מען שעכטן. דאס שטייט דא אין סעיף י"ז. מכניס אדם מלא קופתו עפר לבית בסתם, ס'איז נישט לצורך גינה, ס'איז בסתם. און ער קען מאכן מיט דעם כל צרכו, און מ'זאגט נישט בטל אגב קרקע הבית ווייל ער לייגט דאך עס אין א ספעשל קארנער, און וויבאלד עס איז נישט אויסגעשפרייט מכדי לצרכו בעי ליה, און ממילא איז גוט, און טאמער ס'איז עפר תוכיח, מעג מען מותר לכסות בו, ווייל ס'ווערט נישט קיין לאך, און ס'איז נישט מוקצה, און מ'דארף עס נישט צומאלן צו מאכן כיסוי הדם ווייל ס'איז עפר תוכיח, און דעמאלטס האסטו דאך גוטע עפר, נעם און שעכט, קען ער שעכטן, יא. אה, פריער געשטאנען מלא קופתו טויג נישט, דאס איז ווען ס'איז לצורך גינתו, אבער טאמער ס'איז סתם, און לייגט זיך אויף יענעמ'ס עפר, האט ער נישט מיט דעם קיין פראבלעם, האט ער די עפר און קען מאכן מיט דעם שחיטה, קען מאכן כיסוי הדם. אה. פארטיג מיט די אלע הלכות וואס האבן געלערנט ביז יעצט גייט מען דא ווייטער סעיף י"ח און סעיף י"ט כ, דאס איז שוין א שמועס פאר זיך. לאמיר דא זעהן וואס יא קווי. דאס הייסט אזוי, לאמיר זאגן בעל פה, וועט עס גיין אביסל שנעלער. מ'וועט בעסער פארשטיין וואס די וואס די מחבר וויל דא. דאס איז אלץ גאנצע סוגיות אין גמרא ביצה. דארף די כיסוי. לאמיר זעהן אזוי. א א כוי איז א ספק חיה ספק בהמה. רבותי. נאר וואס דארף כיסוי הדם? חיה. און א עוף. א בהמה דארף נישט. סאו דער כוי איז דאך א ספק צו בהמה. א ספק צו ס'דארף כיסוי הדם. חלב איז נאר אסור פון א בהמה, חלב פון א חיה איז מותר, חלב פון א בהמה איז כרת, חלב פון א חיה איז מותר. יעצט די כוי איז א ספק חיה בהמה, איז א ספק צו ס'דארף כיסוי הדם. אויך איז א ספק צו די חלב איז אסור מותר, ממילא דארף מען מחמיר זיין בספק און נישט עסן די חלב ספק כרת. יעצט די הלכה איז, איינער שעכט א כוי אין יום טוב, וועט ער נישט מעגן מאכן כיסוי הדם. ווייל ס'איז א ספק חיה צו בהמה. פארוואס נישט מעגן כיסוי הדם? ווייל אויב מ'וועט מאכן כיסוי הדם, וועט איינער זאגן אה, איז דאך עס א חיה. ווייל נאר א חיה, אז א חיה מעג עסן חלב. און פון דעם וואס דו וועסט מאכן כיסוי הדם, וועלן מענטשן קומען א מכשול, אז מ'וועט קומען מתיר זיין די חלב. עס איז נישט זיכער אז עס איז א חיה, אפשר איז א בהמה, מ'טאר נישט. איי אבער פארוואס נאר יום טוב טאר איך נישט מאכן כיסוי הדם? דו וועסט זאגן מ'זאל נישט מאכן כיסוי הדם אין די וואכן אויך נישט, ווייל אויב מ'וועט מאכן כיסוי הדם וועט מען זאגן אז ס'איז א חיה און מ'וועט קומען עסן חלב, וואס עפעס נאר יום טוב האב איך די פראבלעם? די תירוץ איז אז אין די וואכן איינער וואס דעקט צו די דם פון א כוי מוז נישט זיין ס'איז כיסוי הדם, ס'איז פשוט ווייל ס'איז עקלדיג, ס'איז שמוציג, און ער וויל אויסרוימען נקה חצירה. סאו אין די וואכן פון דעם וואס מ'מאכט כיסוי הדם אויף א כוי איז נישט קיין ראיה ס'איז א חיה, און ער מאכט עס אלס כיסוי הדם, ממילא מעג מען. וואס? פארשטייט זיך אן א ברכה, ממילא מעג מען. יום טוב, קיינער קלינט נישט יום טוב, יום טוב קלינט מען נישט, יום טוב איז נישט קיין צייט צו קלינען. יום טוב אז ער וועט מאכן כיסוי הדם איז נישט ווייל ער וויל אויפקלינען זיין חצר, יום טוב כיסוי הדם איז ווייל עס איז כיסוי, כיסוי, אה, קען מען עסן די חלב, איז ארויסגעקומען א מכשול, מילא אין די וואכן מעג מען, און יום טוב טאר מען נישט, דאס איז די סיבה. אה, זאגט ער דאך אבער זייער גוט, די הלכה וואס מען זאגט אז יום טוב קלינט מען נישט, דאס איז נאר נישט פלעצער ווי מען דרייט זיך נישט, אין די קרן זווית, אבער אינמיטן די שטוב, אינמיטן די חצר, דארט איז דאך א גרף של רעי, מעג מען דאך יום טוב אויך אויפקלינען, אויב אזוי איז יום טוב פונקט ווי אין די וואכן, מעג מען טאקע יא מאכן כיסוי הדם, ווייל ס'איז נישט קיין ראיה אז מען מאכט עס אלס כיסוי, קען דאך זיין מען מאכט עס פשוט צו קלינען, אה יום טוב קלינט מען יא, גרף של רעי מעג מען קלינען, דאס וואס אונז זאגן מיר אז מען טאר נישט יום טוב רעדט מען אויף אזא פלאץ ווי יום טוב אזא קרן זווית, דעמאלטס קען עס ברענגען צו א מכשול, אין די וואכן יא און יום טוב נישט, אבער אין א אפענע פלאץ ווי מען קען גרף של רעי מעג מען טאקע יום טוב אויך, דאס איז די הלכה וואס אונז גיימיר יעצט לערנען אין סעיף י"ח. אבער איך האב נאך פארגעסן אויסצושמועסן איין קליינע הלכה, איך האב אלץ גערעדט אויב מען האט שוין גע'שחט'ן דעם כוי זאגט מען טאר מען עס נישט יום טוב מאכן כיסוי הדם, פארוואס? כ'מיין אז ס'איז א חיה. ווייל מ'וועט זאגן אז ס'איז א חיה מ'וועט מתיר זיין די חלב. אויב אזוי טאר מען עס שוין נישט שעכטן. ווייל אז דו וועסט עס שעכטן וועסטו נישט קענען מאכן קיין כיסוי הדם. און קען דאך זיין אז ס'איז א חיה און ס'דארף כיסוי. קומט דאך אויס אויב דו וועסט עס שעכטן וועסטו נישט טארן מאכן כיסוי. טארסטו שוין נישט שעכטן, ווייל אז דו שעכטסט ביסטו גורם מבטל זיין א ספק מצוה, ממילא וויבאלד מען טאר נישט מאכן כיסוי הדם יום טוב, טאר מען שוין נישט שעכטן, ווייל אויב שעכטסטו נישט קען מאכן כיסוי, טארסטו נישט שעכטן, ווייל גייסט דיך טוסט דיך א פעולה וואס דורך דעם וועט ארויסקומען א ביטול א ספק ביטול מצות עשה, ממילא טאר מען שוין נישט. אויב איז דא עוף. וואס? דעמאלטס מעג מען. וואס? אין הלכות שחיטה. מיר זעהן די הלכה מיר זעהן שפעטער שפעטער. קודם לאמיר זעהן די הלכה סעיף י"ח. כוי, דאס איז א בריה, איז געבוירן אויף תחת הצבי, איז דאך א ספק חזיר בבהמה, טאר מען נישט שעכטן, פארוואס? ווייל טאמער מען שעכט עס איז אין מכסין את דמו. און אפילו טאמער האט אפר מוכן, אפילו האט אפר, פארוואס טאקע נישט? ווייל אויב וועט מאכן כיסוי הדם יום טוב, וועט דאך דער רועה זאגן ס'איז א חיה, וועט מען קומען מתיר זיין די חלב. און ממילא, און טאמער איינער האט עס בדיעבד יא גע'שחט'ן האט עובר געווען, טאר ער נישט מכסה זיין די דם, אבער טאמער ס'בלייבט איבער מוצאי יום טוב, זאל ער עס מוצאי יום טוב מכסה זיין, אבער אין יום טוב טאר מען נישט. פארוואס נישט? ווייל מען קען מתיר זיין די חלב. און פארוואס אין די וואכן האט מען נישט קען מען מתיר זיין די חלב? ווייל ער קלינט. און פארוואס אין יום טוב וועט מען נישט זאגן ער קלינט? טאר נישט. אבער טאמער ס'איז א גרף של רעי אינמיטן די חצר, מעג מען טאקע יא. דאס פירט אויס די רמ"א. וואס איז די רמ"א? דווקא שחטו בקרן זוית. אבל שחטו באמצע החצר מעג מען אפילו דאם אינו יכול לכסות ויש לו אפר מוכן. ווייל ס'איז גרף של רעי, איז חשש להתלכלך כליו בחצר. און ממילא דעמאלטס האט ער נישט קיין פראבלעם מיט א כוי, ווייל ס'איז פונקט ווי אין די וואכן, קיינער וועט נישט זאגן אז ס'איז וועגן די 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 מצוה פון כיסוי, און ממילא ס'איז א חיה איז מותר די חלב. קען זיין ס'איז נישט אלס כיסוי, פשוט ער וויל אויסרייניגן דעם גרף של רעי. ווי דען זאג איך אז מ'טאר נישט אין יום טוב, ממילא טאר מען שוין נישט שעכטן, ווי דען זאג איך עס בקרן זווית. יא, דאס איז די הלכה דא. שוין. סאו נאכאמאל לאמיר איבערשמועסן וואס מ'האט געלערנט. א כוי מעג מען שעכטן יום טוב? ניין. פארוואס נישט? ווייל אז ער וועט שעכטן וועט ער מעגן מכסה זיין. מען דארף עס מכסה זיין אלס ספק אבער ער וועט נישט מעגן. פארוואס וועט ער נישט מעגן? מקצה ניין, ער האט דאך אפר מוכן. אפילו ער האט אפר מוכן טאר ער נאך אלץ נישט מאכן כיסוי הדם. פארוואס נישט? ער האט דאך אפר נישט מאכן כיסוי הדם. אה, ווייל מענטשן וועלן זאגן, אה אפשר מיינט ער נאר לנקר חצירו. וואס יום טוב לנקר חצירו? ווענדט זיך ווי. אויב ס'איז טאקע גרף של רעי מעג מען טאקע, אבער טאמער ס'איז בקרן זוית, אין די וואך מעג מען אבער יום טוב טאר מען נישט. סאו דאס אפילו טאמער ער האט אפר מוכן. ווייל די פראבלעם איז א גאנץ אנדערע פראבלעם. די פראבלעם איז מ'קען מתיר זיין די חלב. יא? דאס איז די הלכה. יעצט לאמיר צוענדיגן די צוויי קליינע הלכות. סעיף י"ט. שחט בהמה וחיה. כוי וחיה. ניין, א בהמה, א ריכטיגע בהמה. און די בלוט פון די בהמה און די חיה האבן זיך אויסגעמישט. נו, די בלוט פון א חיה דארף כיסוי הדם, און די בלוט פון די בהמה דארף נישט קיין כיסוי הדם. יעצט, ער האט אפר מוכן, ער האט אפר כירה פון נאך פון נעכטן, און ממילא ס'איז נישט, ס'איז נישט מוקצה'דיגע אש, יא? צו אפר כירה פון היינט ס'איז נאך הייס, ס'איז נישט מוקצה. שוין. נו, מעג ער מאכן כיסוי הדם אדער נישט? ער האט דאך אפר מוכן. יא. נו, מעג מען אדער נישט? יא, מעג מען מאכן. ריבוי, ריבוי, ריבוי. מעג ער דאך מאכן. ריבוי עבודה. וואס איז א ריבוי עבודה? אה, איז אזוי, אויב מען דארף נישט צולייגן מער ווייל ס'איז אויסגעמישט מיט די דם בהמה. ס'איז גענוג די איין שאוועל וואס האט זיך דארט צוגעגרייט. מעג מען טאקע, יכול לכסותו בדקירה אחת, ס'הייסט זיך להבא מ'דארף נישט גארנישט צולייגן מער ווייל ס'איז דא אריינגעמישט דם בהמה, מעג מען. אה, ואם לאו. פארוואס מעג מען? ווייל ס'איז דא דם חיה, און מען דארף דאך גארנישט צולייגן פאר די בהמה, ממילא האב איך נישט מיט דעם קיין פראבלעם, יא, דאס איז פשוט. פאר וועם פאר וועם מאכט מען די כיסוי הדם? פאר די חיה? פאר די חיה, פאר די חיה, יא יא יא. מען דארף נישט גארנישט, ס'איז גענוג, דעמאלטס מעג מען, יא. אה. וואס איז אבער דארטן ווי ווען ס'וואלט נאר געווען דא דם חיה וואלט עס גענוג איין שאוול, יעצט אז ס'איז דא אויך דם בהמה וועט זיך נישט באדעקן די בלוט מיט איין מאל, ער וועט מוזן האבן צוויי מאל. מעג ער אדער נישט? ניין, ווייל די קומט דאך אויס אז דא ביסטו זיך מטריח אויכעט פאר די פאר די בהמה, פאר די חיה וואלט דאך געווען גענוג מיט איין, וואס איז וואס איז איך האב דם חיה איז גענוג איין שאוול, און יעצט איז דא דארטן א בהמה אויך איז אויסגעמישט, איז אויך ווייטער גענוג דעם זעלבן שאוול, אז ס'איז גענוג דעם זעלבן שאוול, איז אויסגעמישט א בהמה אויך, גייט מיר נישט אן, איך בין זיך גארנישט מער מטריח פאר די בהמה, פאר די חיה מעג מען. אבער וואס איז דארטן ווי ווייל יעצט איז דארטן אויסגעמישט דם חיה מיט דם בהמה איז נישט גענוג איין שאוועל מוז איך שוין צוויי מאל איינמאל נעמען א שאוועל און צודעקן און נאכאמאל נעמען א שאוועל צודעקן מעג מען אדער נישט? שטייט דעמאלטס אז מען טאר נישט. פארוואס? פארוואס נישט? ווייל פאר די בהמה טארסטו דיך נישט מטריח זיין. טאר נישט בהמה דארף נישט קיין כיסוי הדם. מ'רעדט נישט דא אויף א גראפשעריי, מ'רעדט ס'איז בקרן זווית. קרן זווית. אין הכי נמי, ער איז גערעכט. טאמער ס'איז באמצע החצר, מעג מען דאך סתם גראפשעריי, קען מען דאך טון וואס מ'וויל, אפילו עס איז נאר דם בהמה אן אן נישט דם בחי. דא רעדט מען באופן וואס דם בהמה וואלט ער נישט געמעגט. ווייל יום טוב לנקר חצירות איז נישט קיין גראפשעריי, נאר חי אלס די מצוה פון כיסוי הדם מעג מען, פארשטייט זיך האט דא עפר וואס איז נישט מוקצה, און ממילא אלס דעם מעג מען. אבער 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 דא איז נישט גענוג די איין שאוועל וואס וואלט אים געווען גענוג נאר פאר די דם חי, וויבאלד ס'האט זיך אריינגעמישט דארטן דם בהמה אויך, מוז ער נעמען איין מאל און נאכאמאל, קומט דאך אויס וועגן די דם בהמה דארף ער מאכן א טירחא יתירה, דאס טאר מען שוין נישט, מילא דא. ניין, ווען נישט די בהמה וואלט דאך געווען גענוג איינס. יעצט ווייל ס'איז אריינגעמישט דארט אויך דם בהמה, איז ער זיך דארפן מער, טאר מען נישט. יעצט דא קען מען קלערן א שאלה, דער עולם זאל צוהערן א מינוט. וואס טאר ער נישט? די צווייטע? צו ער טאר שוין נישט יעצט דער ערשטע אויך נישט? די ערשטע מעג ער דאך. אה, וואלט יעדער איינער פארשטאנען אז ווען ס'וואלט נאר געווען די דם חי אן די דם בהמה וואלט געווען גענוג איין שאוועל, איז אפילו יעצט איז אריינגעמישט דם בהמה יעצט כדי צו באדעקן די דם דארף איך צוויי, טארסטו נישט צוויי, ווייל טארסט נישט צולייגן מער טירחא פאר די בהמה, אבער איינס, לכאורה וואלט ער דאך געמעגט, איז אפילו יעצט איז אריינגעמישט דם בהמה, די איינס לכאורה בלייבט מותר, נאר דער וואס דו ווילסט צולייגן נאך איינס דאס טאר מען נישט, יא אזוי וואלט ווען געדארפט זיין, זאגט די משנה נישט אזוי, אז דא איז אריינגעמישט דם בהמה, טאר מען שוין די איינס אויך נישט, וואס וואס פעלט זיך אויס פאר די חי אויך נישט, פארוואס? ווייל קען זיין די פלאץ ווי דו גייסט נוצן די איין שאוועל צוצודעקן איז דא דארטן מער דם בהמה וואס דארף בכלל נישט די כיסוי, ס'איז נישט אויסגעמישט פראפארשענעל, עס איז אויסגעמישט די דם, דא איז דא מער דם בהמה, דא איז דא מער חי, קען זיין אז די מקום פונקט ווי דו וועסט לייגן די איין שאוועל איז אזא מקום וואס עס דארף בכלל נישט קיין כיסוי הדם, ווייל דארט איז דא סאך מער דם בהמה ווי חי און די דם חי ווערט דארט בטל, ס'פעלט נישט אויס בכלל נישט קיין כיסוי. און ממילא קומט דאך אויס אויף א אופן וואס איך דארף צולייגן נאך א שאוועל פאר די דם בהמה, טאר איך שוין גארנישט, נישט נאר איך טאר נישט צולייגן דעם איבעריגן שאוועל, אפילו די איין שאוועל וואס איך וואלט געמעגט פאר די חיה, אבער יעצט האט זיך אריינגעמישט דארטן דם בהמה, איך דארף שוין צוויי שאוועל, טאר איך שוין די איין שאוועל אויך נישט, ווייל קען זיין די איין שאוועל איז דאך אויך געלונגען נישט אויפן ריכטיגן פלאץ אויף די דם בהמה נישט אויף די דם חיה, ממילא טאר מען שוין גארנישט. סאו ווען ס'שטייט דא ואם לאו לא יכסנו מיינט אפילו נישט איינס אויך נישט. אזוי זאגט די משנה ברורה. אבער אזוי ווי רבי שמשון האט געזאגט דאס איז נאר אז ס'איז אז ס'איז בקרן זווית. ווייל טאמער ס'איז באמצע חצר מעג מען דאך סתם אזוי. א גראפשעריי מעג מען סתם. אבער טאמער ס'איז בקרן זווית וואס מ'טאר נישט סתם אזוי. און ס'איז נישט קיין גראפשעריי דארט מעג מען דאך אלס די מצוה. אלס די מצוה טארסטו נישט צולייגן פאר די בהמה. און אפילו די איינס פאר די חיה טארסטו אויך נישט ווייל אפשר וועסטו נישט מקיים זיין די מצוה ס'איז דיר נישט געלונגען. ס'וועט גיין אויף די דם בהמה וואס פעלט בכלל נישט אויס. און ממילא טאר מען שוין בכלל נישט, אויב איך דארף צולייגן, נאר טאמער איך דארף גארנישט צולייגן, ס'וועט אלעס ווערן באדעקט מיטן זעלבן שאוועל, שוין דעמאלס איז גוט, ווייל איך מען לייגט דאך גארנישט צו, און ממילא דעמאלס מעג איך מעג איך, אבער אויב איך דארף צולייגן איז נישט נאר איך מעג נישט צולייגן, אפילו די איינס וואס איך האב מיך שוין וואלט שוין יא געמעגט ווען נישט די דם בהמה מישט זיך דארטן ארויס, ווערט מיר אויך נישט אסור, ווייל קען זיין ס'איז מיר נישט געלונגען, יא, דאס איז די הלכות וואס ס'שטייט דא. וואס? זעט דא דא האט מען עפעס מער מחמיר געווען, כ'ווייס טאקע נישט וואס חזל האבן אזוי מחמיר געווען דא מיט די מיט די אלע הלכות, אבער למעשה אזוי אזוי שטייט דא. יעצט אזוי. פיין. לאמיר נאך צוענדיגן איין סעיף. שחט ציפור מערב יום טוב ולא כיסה דמו לא יכסנו חידוש נפלא רבותי, ווען נישט עס שטייט אין די גמרא וואלט מען קיינמאל ווען נישט אזוי פארשטאנען. א מענטש האט געשחטן א ציפור ערב יום טוב, זיכער מחויב כיסוי הדם, אבער ער האט נאך ער האט פארגעסן צו מאכן כיסוי, עס קומט יום טוב, דערמאנט זיך אוי איך האב נאכנישט געמאכט כיסוי הדם, מעג ער גיין מאכן כיסוי הדם, און מען רעדט פארשטייט זיך האט ער עפר מוכן, האט ער עפר וואס איז בכלל נישט מוקצה, מעג ער יעצט נעמען פון די עפר וואס ער האט צוגעגרייט טאקע פאר כיסוי הדם, מאכן כיסוי הדם יום טוב אדער נישט? ניין. וואס? פארוואס נישט? ווייל די געשעכט ווען איז שעכט יום טוב די אה. אה, וויבאלד האסט עס געקענט טון ערב יום טוב, איז עס א טירחא אין יום טוב שלא לצורך, ווייל האסט עס געקענט מאכן פאר ערב יום טוב, מען טאר נישט. איי טאמער וועט נישט מאכן כיסוי וועט ער נישט מעגן עסן? ער וועט יא מעגן עסן, ווייל די כיסוי הדם איז נישט מעכב די אכילה. סאו ס'איז נישט פשט אז דורך דעם וואס איך אסר דיך צו מאכן כיסוי, וועט ער זיך מונע זיין פון שמחת יום טוב. ער וועט דאך נאך אלץ עסן יום טוב, איך בין נאר אוסר אים נאר צו טון די מצוה אלץ א קנס וואס איך קען מאכן פון נעכט. קומט אן אינטערעסאנטע זאך. א מענטש וואס האט צוגעגרייט עפר צו מאכן כיסוי הדם, מעג שעכטן יום טוב? יא, ווייל אז ער ווייסט ער האט עפר צו מאכן כיסוי הדם מעג ער דאך שעכטן. און אז ער שעכט וועט ער מעגן מאכן כיסוי? יא. אבער דאס איז נאר וואס ער שעכט אין יום טוב, אבער דער וואס האט געשאכטן פאר יום טוב מוז ער זיכער מאכן אז ער מאכט שוין די פון ערב יום טוב, ווייל טאמער ער וועט נישט מאכן פון ערב יום טוב וועט ער נישט מעגן יום טוב מאכן דעם כיסוי, און ס'איז נישט געראי מונע זיין פון שמחת יום טוב ווייל ער וועט מעגן עסן, אבער על כל פנים די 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 כיסוי האט ער נישט מעגן ווייל ער האט עס געמעגט קענען מאכן פון ערב יום טוב. ער האט געשאכטן די ערשטע טאג יום טוב. אה, ווייס איך נישט. אה, סאו בקיצור לאמיר נאך געבן איינמאל א שמועס איבער די יסודות דא פון כיסוי הדם, אז מ'זאל קענען אוועקגיין פון דעם סימן קלאר. א מענטש וויל שעכטן א חיה ועוף אין יום טוב זאל כיסוי הדם, מעג נאר אויב ער האט צוגעגרייט מיט וואס צו מאכן כיסוי הדם זאל נישט זיין מוקצה. אויב ער האט נישט צוגעגרייט טאר מען נישט שעכטן. אויב ער האט עובר געווען און יא געשאכטן. איז אויב דארף ער עובר זיין אויף צוויי דרבנן'ס טאר מען נישט, אבער אויב ער דארף נאר עובר זיין אויף איין דרבנן, ער האט נישט געמעגט שעכטן, ווייל שעכטן און נאכדעם עובר זיין אויף א דרבנן פארגעס דעם טאר מען נישט, אבער בדיעבד ער האט שוין געשאכטן, שוין, יעצט האט ער נישט קיין ברירה, מוז ער עובר זיין איין איסור דרבנן צו מקיים זיין מצוות כיסוי. אויף וועלכע דרבנן זאל ער אויסקלויבן, מוקצה אדער אדער גומא? גומא. אזוי האט מען געהאט פון ירושלמי. אה, דאס האבן מיר ווייניגער די הלכות. נאכדעם האט מען געהאט. די קביעים מיט די אנדערע הלכות מיט די הלכות אה יעצט לאמיר נאר זאגן עפעס א שיינע לומדות אלע מפרשים מוטשענען זיך ארום מיט די קשיא מוטשעט זיך ארום מיט די קשיא אז דא שטייט אז אז איינער האט נישט צוגעגרייט פון פאר יום טוב מיט וואס צו מאכן כיסוי הדם. מעג שעכטן? שעכטן מעג ער. וואס? ער האט נישט צוגעגרייט פון ערב יום טוב מיט כיסוי הדם, קומט יום טוב מעג ער שעכטן? לכתחילה נישט. זאגט מען ניין. אויב האט שוין בדיעבד יא געשאכטן, איז אויב ער דארף עובר זיין איסור דרבנן, אקעי וועט ער מעגן. איין דרבנן, אבער טאמער דארף מען עובר זיין צוויי דרבנן'ס, פארפאלן, ער טאר נישט, איי ער וועט עובר זיין א מצות עשה דאורייתא, נו, וואס זאל ער טון, דרבנן'ס קען מען דאך אויך נישט, צוויי דרבנן'ס איז א דאורייתא קען מען נישט. און פארוואס טאר ער נישט שעכטן? ווייל ווייל ער וועט נישט קענען מקיים זיין מצוות כיסוי, איז מדעת שעכטן ביסט אזוי ווי מבטל א מצוה, שעכטסטו נישט איז נישט דא די מצוה, אז דו שעכטסט ווערט א מצוה וואס דו קענסט נישט מקיים זיין, טארסטו זיך נישט אריינלייגן אין א מצב וואס דו דארפסט טון א מצוה און דו קענסט עס נישט טון, הייסט ביסט מבטל מיט די שחיטה א מצוות עשה. וואס? קען זיין ס'וועט זיך שוין איינזאפן מיט די ערד, מ'וועט נישט קענען. וואס? אוי, ווער זאגט ס'וועט זיין? ס'קען זיין אז ס'וועט נישט זיין רישום ניכר. דו לייגסט דיך אריין אין א מצב וואס קען זיין. וואס? אויף דעם פרעגן די פוסקים, אויף דעם פרעגן די פוסקים אז מ'זעט אסאך מאל ביי ציצית. א גרויסע קשיא וואס יעדער איינער פרעגט. ביי ציצית איז דא א מרדכי וואס זאגט אז שבת מעג מען אנטון א ד' בגד פון ד' כנפות אפילו ס'האט נישט קיין ציצית. איי, די וואך וואס יעדער איינער אנטוהן אזא ציצית איז דאך מבטל א מצות עשה דאורייתא. זאגט דער מרדכי, ס'איז נישט דא קיין איסור אנצוטוהן א בגד אן ציצית, ס'איז נאר דא א חיוב, אויב ביסט אנגעטוהן א בגד פון ד' כנפות איז א חיוב צו לייגן ציצית. טאמער ס'איז אבער שבת און איך קען נישט, ווייל ס'איז איסור פון קושי, סאו איך מעג אנטוהן די בגד ווייל ס'איז נישט דא קיין איסור אנצוטוהן א בגד אן ציצית, ס'איז נאר דא א מצוה נאך צו אן די בגד. וואס זאגט מען מצוה? איך קען דאך נישט טון די מצוה. איך קען נישט טון די מצוה, בין איך פטור פון טון די מצוה. און ממילא מעג איך אנטון, און נאכן אנטון קען איך נישט מקיים זיין די מצוה, מעג איך. אזוי זאגט דער מרדכי, און אזוי האט ער גע'פסק'נט אין שולחן ערוך. איז דאך לכאורה אנדערש ווי ס'שטייט דא. דא שטייט, אוי, לויט דעם מרדכי וואלט געדארפט זיין די הלכה אז אפילו איך האב נישט מיט וואס צו מאכן כיסוי הדם, זאל איך מעגן שעכטן, און נאכן שעכטן וועט מען זאגן, אה, מאך כיסוי. איך קען נישט, איך האב נישט, איך האב נישט מיט וואס, איך, איך האב נאר, איך דארף אויסזען צוויי דרבנן'ס, טאר איך זיך נישט, און איך טאר נישט, איז נישט. און וואס איז אנדערש ביי ציצית וואס דער מרדכי זאגט אז איך מעג אנטוהן אפילו דורך מיין אנטוהן ווער איך מחויב אין א מצוה וואס איך קען נישט מקיים זיין, אוי דאס איז רחמנא פטריה, זאגט דא די זעלבע זאך, איך מעג שעכטן אפילו דורך מיין שעכטן קומט אויס אז איך ווער מחויב א מצוה אין וואס איך קען נישט מקיים זיין. אזוי גאר איז רחמנא פטריה, אלא מאי זעט מען די מרדכי, נישט ווי די מרדכי, אז דו טוסט א פעולה וואס דו ווערסט מחויב א מצוה וואס דו קענסט נישט מקיים זיין, טארסטו דאס נישט טון, ווייל דאס הייסט ביסט מבטל מצות עשה בידיים. נו אויב אזוי זאל מען נישט מעגן אנטון די ד' כנפות, וויבאלד דו וועסט נישט קענען אנטון קיין ציצית, הייסט ווי ביסט מיטן אנטון מבטל די מצות עשה פון ציצית, איז אזוי פרעגן אלע פוסקים, וואס איז דער חילוק די מרדכי מיט די הלכה וואס שטייט דא אין די שולחן ערוך הלכות יום טוב? א גרויסע קשיא וואס אלע ספרים זענען מפלפל אין די קשיא. וואס איז דער תירוץ? וואס? אבער דו מעגסט עס אנטון און ווערן מחויב בציצית, און נאכדעם וועסטו נישט מקיים זיין. אקעי, מ'דארף אביסל מפלפל זיין. דא נישט, דער מרדכי רעדט אז ס'האט זיך צוריסן געווארן נאכן טון, אבער לכתחילה האט עס נישט געטון. יא, סעיף א' איז דער מחבר אזוי, אין מולגין ביום טוב. אין מרגלין ביום טוב. דאס הייסט אזוי, נאכן שעכטן, פון וועלכן ווען מ'שעכט, מכיסוי הדם, נאכן שעכטן די בהמה, דארף מען דאך מחשיב זיין די, אה, אויב ס'איז הפשט איז א. איז א אב מלאכה אבער מ'מעג עס טון יום טוב לצורך אוכל נפש. קען מען שוין אנקומען צו די פלייש. אבער ס'דא א ספעשל וועג וויאזוי מען מפשיט די עור פון די בהמה אז די עור זאל נישט צוריסן ווערן, די עור זאל בלייבן גאנץ, קען מען מאכן פון דעם טייערע זאכן. אבער דאס איז שוין א גאנצע טירחה. און דאס טוט זיך שוין נישט לצורך נפש, דאס איז שוין לצורך די עור. אבער נאך יום טוב זאל ער קענען מאכן ביזנעס דערמיט. ממילא דאס טאר מען שוין נישט טון. יעצט די וועג וויאזוי מען פלעגט עס מאכן איז אז מען פלעגט עפעס אראפנעמען די גאנצע עור דורך איין פיס איז די גאנצע זאך געבליבן גאנץ, מען האט נישט צושניטן און גענומען שטיקלעך, די גאנצע זאך איז געבליבן איין גרויסע פעל. דאס טאר מען נישט טון ווייל ס'איז א טירחא שלא לצורך שטייט אין מרגלין ביום טוב כיצד מרגל, עס נעמט ארויס די גאנצע בשר מרגל אחד, אפשר יוציא כל העור שלם. דאס טאר מען נישט טון. ולא יקרע, אויב מען טוט עס אויף דעם אופן צורייסט זיך עס נישט, ווערט ניין, דאס איז טורח בהפשט זה טורח גדול ואין בו צורך למועיל, ווען אנקומען די פלייש דארף מען נישט די די טירחא, דאס איז דאך שוין נאר לצורך די די עור, דאס טאר מען נישט, דאס איז די הלכה. און וועגן הפסד, האט נאך נישט מורא. וואס האט ער הפסד? ער קען אראפנעמען די עור און ער קען קער נעמען פון די עור, אבער נישט די די גרויסע טירחא. ער זאל נישט קענען מאכן דערפון עפעס גאר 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 וויכטיגערע זאכן. סעיף ב'. אסור למלוג גדי אלא אם כן מלגו לאכול העור. ס'איז געווען אמאל א וועג וויאזוי מ'פלעגט אראפנעמען די עור פון די די האר צו די עור פון די בהמה דורך אריינלייגן די בהמה אין הייס וואסער, אזוי איז געווארן עפעס גרינגער. אה, דאס טאר מען נישט טון אין יום טוב. איז די משנה ברורה סעיף קטן ב', וואס הייסט למלוג ליתנו ברותחין נאך די מליחה ולהעביר השער, דאס טאר מען נישט טון. נאר אויב ס'איז מלגו לאכול העור. אסאך מאל אז מען לייגט אריין די בהמה אין הייס וואסער מיט די עור ווערט די עור אויכעט ראוי לאכילה. אה, אויב אזוי קומט אויס לצורך אוכל נפש מעג מען. אה. אבער די משנה ברורה ברענגט אין סימן תצ"ט. ווייטער וואס מ'גייט היינט לערנען נישט ממש אזוי נוגע אבער איך וויל נישט אויסלאזן די סימנים יא אם ירצה השם נעקסטע וואך וועט מען צוריק אנהייבן לערנען די אלע זאכן וואס זענען נוגע זייער וויכטיגע סימנים הלכות יום טוב אבער די וואך האט מען געלערנט אזוי נישט ממש זאכן וואס זענען נוגע אבער אלעס איז יסודות אין הלכות יום טוב שוין בקיצור אונז לערנען מיר דא סימן תצ"ט סעיף ב'. אז אריינלייגן די בהמה נאך די שחיטה נאך די מליחה אין הייס וואסער כדי צו קענען גרינג אראפנעמען די האר פון די בהמה טאר מען נישט, ווייל דאס איז נישט לצורך אוכל נפש און דאס איז סתם א טירחא שלא לצורך און די עיבדין דחול, די אלע זאכן טאר מען נישט. אבער אויב ער טוט עס ווייל דורך דעם ווערט די עור ראוי לאכילה, אויב אזוי לכאורה איז דאך עס לצורך אוכל נפש. אויב אזוי פשטות משמע במחבר מ'מעג טאקע, ווייל די מחבר זאגט בפירוש אלא אם כן מלגו לאכול העור, מ'האלט דא סעיף ב', אויב ער טוט עס טאקע לאכול העור איז דאך עס לצורך אוכל נפש, מעג מען טאקע לכאורה יא. אבער די משנה ברורה אין סעיף קטן ג' ברענגט והרבה פוסקים חולקים בזה. האלט אז מ'טאר נישט. פארוואס נישט? אז דורך דעם וועט די עור ווערן ראוי לאכילה איז דאך עס לצורך אוכל נפש. די תירוץ איז אויב מ'זאל נישט פארגעסן. יעצט האבן מיר געהאט אז לצורך אוכל נפש איז נאר מותר א זאך וואס איז שווה לכל נפש. די עור עס צו מאכן ראוי לאכילה דורך הייס וואסער, דאס איז נאר פאר מפונקים. דאס איז נישט סתם פאר נארמאלע מענטשן, איז דאך עס נישט קיין דבר השווה לכל נפש, ממילא טאר מען נישט אפילו לצורך אוכל נפש. מחבר זאגט מ'מעג יא. משנה ברורה ברענגט חולקים, קוק צום משנה ברורה מיטן סעיף קטן ג' ביי די קליינע ג' זאגט ער והרבה פוסקים חולקים בזה דלא התירו למלוג רק ראש ורגליים ווייל דאס איז נארמאל, אבער מליגת כל הגוף איז נאר פאר מפונקים ביותר און עס איז נישט צורך כל נפש, און אויך עס זעט אויס א מעשה חול, נכון להחמיר לכתחילה מ'זאל עס טאקע נישט טון. בקיצור, אפילו וואס די מחבר זאגט מ'מעג, איז משנה ברורה נישט אזוי זיכער אז מ'מעג ווייל אפשר איז עס נישט קיין דבר השווה לכל נפש. ווייטער, סעיף ג'. מ'רעדט דא פון שווה לכל נפש, עס איז א גדול, איינער פון די היינטיגע גדולים, וואס די אייניקל האט מיר געזאגט אז די זיידע זיינע, פרייטאג צונאכטס. האט ער צייט צו לערנען, און יעצט נאך צו אין די ווינטער ווייל סאו ער שפארט זיך אריין אין זיין צימער, ער לערנט ביז צוועלף איינס, ער קומט נישט אריין צו קידוש ביז איך מוז זיין צוועלף איינס, און נאכן אפלערנען א גאנצע נאכט, פון דעמאלטס האט ער א רואיגע קאפ צו לערנען זעקס זיבן שעה אין א צי. אבער אסאך מאל צו צו קענען בלייבן אויף אזוי לאנג ביינאכט וויל ער טרינקען א קאווע, שווארצע קאווע. זמן קידוש. אויף זיך פאר קידוש. דער גרויסער רב א גרויסער גדול האט מברר געווען אז קאווע אן צוקער און אן מילך איז שלא כדרך אכילה. און ממילא דארף עס נישט קיין קידוש, און ממילא טרינקט ער, יא, ממילא טרינקט ער די קאווע אן קידוש, ווייל דאס דארף נישט קיין קידוש, דאס איז בכלל, אפילו א תענית מעג מען דאך דאס, לצורך רפואה, איך ווייס נישט, וואלט מען ווען געקענט אפשר דן זיין. אז זאל זיין א נישט שווארצער ווי געווענטליך, אן צוקער, אן צוקער, יא, אן צוקער, אן צוקער און אן מילך. ביטער. ס'איז ביטער, און ער עפענט עס נאר לרפואה, אז אז די קאפי. ביטערע וואסער. און אזוי קען ער לערנען א גאנצע נאכט, ער טוט עס אזוי למעשה. וואס? וואס? ער לעבט. יא יא. יא יא. איז איך וואלט מעורר זיין אז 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 לכאורה יום טוב אויב ער מאכט אזא קאווע. נאך א מינוט, אויב די סיבה וואס מען מעג דאס טרינקען פאר קידוש איז ווייל ס'איז נישט כדרך אכילה, האסטו נישט קיין היתר לצורך אוכל נפש, דאס הייסט נישט קיין אוכל נפש, סאו וויאזוי מעג מען יום טוב עס קאכן? אצל יום טוב לכאורה מוז מען מאכן אויך א כלי שני אזוי ווי שבת, אפשר נישט, אפשר מתוך. מתוך שזה לצורך אוכל נפש איז עס מותר אפילו ס'איז נישט כדרך אכילה ווייל ס'איז דא א צורך קצת זיך צו בלייבן אויף און צו לערנען אבער דאס איז נישט קיין שווה שווה לכל נפש אפשר. ממילא פאלט אוועק די. אויב אזוי, איך קלער, אויב אזוי אפשר מוז מען מאכן יום טוב די קאווע מוז מען מאכן אזוי ווי שבת מיט א כלי שני. מ'מעג קאכן, מ'מעג קאכן. טשיקען אן זאלץ. נו. סופ אן זאלץ. קיינער עסט עס נישט. נו. ס'האט נישט קיין טעם. נו. אלא מאי מ'מעג יא, שפעטער לייגט מען. שפעטער אריין זאלץ, יא. דא די קאווע איז ראוי לכל נפש, נאר ער לייגט נישט די אנדערע זאכן וואס וואס עס מאכט ראוי לכל נפש. יא? קען הערן. קען הערן, יא יא. קען הערן. אגב, טאמער זאגט אזא מעשה וואס די גוי ווערט, נישט לאנג צוריק האב איך געהאט א איד א תלמיד חכם האט געזאגט זיין שווער איז געווען א גרויסער רב. און יעדע שבת מ'האט געהערט ווי די שאוער גייט פאר צען מינוט, ער האט גענומען תשעה קבים מיט קאלטע וואסער יעדע שבת. פארוואס? אינדערפרי? יא. אמת. און ער קיינמאל נישט געזאגט פאר קיינעם נישט. פיין, מיר גייען ווייטער. סעיף ג'. בהמה שנשחטה ביום טוב מותר להגביה עורה וליתנה. במקום דריסת רגליים. הערטס א מעשה אזוי. אונז האלטן שוין נאך די שחיטה. יא? אונז האלטן נאך די שחיטה פון די בהמה. און נאך די הפשט. פארוואס מעג מען מאכן הפשט? צורך נפש. וואס טוט ער יעצט מיט די עור? די עור קען לכאורה קאליע ווערן ביז מארגן. האט מען מתיר געווען אז ער זאל אויפהייבן די עור אפילו באמת איז עס מוקצה. און עס לייגן אין א פלאץ ווי מען טרעט, דורך דעם וואס מען טרעט אויף עס ווערט עס אביסל אויסגעארבעט, און אפילו עס האט נישט קיין בשר, וואס מען גייט אויף בשר, וואס מ'קען זאגן אגב די בשר, עס האט נישט קיין בשר, מיט דעם אלעם מעג מען. איי פארוואס טאקע? אז דו האסט א מוקצה'דיגע עור וואס איז נישט ראוי פאר גארנישט, און לייגסט עס נאך אין א פלאץ ווי מען טרעט און מען ארבעט עס אויס, וואס די היתר? די היתר איז טאמער כ'וועל אים נישט לאזן דאס טון, וועט קיינער נישט וועלן שעכטן אין יום טוב, ווייל ער וועט נישט וועלן האבן קיין הפסד פון די עור, איז התירו סופו משום תחילתו, אלס שמחת יום טוב, ווייל טאמער נישט וועט מען נישט שעכטן לכבוד יום טוב, יא. אבער מען מעג נאר דאס טון אויב ס'איז נישט ניכר אז ער טוט עס פאר די עור. מען קען מיינען אז ער טוט עס פשוט ווייל אמאליגע צייטן וואס איז מען געזיצן אויף די פלאר, מען האט נישט געוואלט זיצן אויף די פלאר, האט מען אונטער געלייגט א שטיקל עור. סאו זעט אויס ווי די עור וואס דער מענטש לייגט דארט אונטער דארט ווי מען טרעט האט ער פשוט געלייגט צו זיצן. אפילו ער לייגט עס ווייל ער וויל מענטשן זאלן טרעטן, אביסל אויסארבעטן. אבער וויבאלד ס'איז נישט ניכר, איז נישטא קיין חשש אז ער וועט קומען עס מאבד זיין בפועל, ווייל ער טוט עס אויף א אופן וואס איז נישט ניכר. סאו דאס איז דא די היתר. פיין. סאו די ערשטע זאך איז מותר להגביה עורה, סתם אזוי נעמען פון א פלאץ ווי ער האט מורא ס'וועט קאליע ווערן אריין לייגן אין א סעיף פלאץ. די צווייטע חידוש איז מ'מעג עס אפילו לייגן במקום א דורסן ווי מ'וועט עס אביסל אויסארבעטן, וויבאלד ס'איז נישט מוכח מילתא אז טוט עס פאר דעם, ווייל קען זיין פשוט ער מאכט עס מ'זאל זיצן אויף דעם, און ממילא מעג מען עס טון, מ'האט נישט געוואלט אסר'ן וואלט מען נישט, אלס די הפסד הארץ ער איז זיך מונע את שמחת יום טוב ממילא האט מען עס מתיר געווען, יא. משנה ברורה זאגט אבער די אלע היתרים איז נאר ווייל ס'איז נישט ניכר אז ער טוט עס פאר די אור, אבער טאמער ס'וואלט געווען ניכר ער טוט עס פאר למשל אז ער שפרייט עס אויס אויף די זון זאל זיך אויסטריקענען, ס'איז א לח א פייכט, דעמאלטס איז דאך ניכר ער טוט עס פאר די אור, דאס האט מען נישט געלאזט, פארוואס? ווייל אויב ער טוט פאר די אור אפשר וועט ער קומען שוין ממש אויסארבעטן מיט זאלצן מיט דעם, דאס האט מען שוין נישט געלאזט. יא. שטייט ווייטער, ומותר למלוח עליו מליחה קלה וכו', און מ'מעג אפילו מערים זיין למלוח כאן מעט וכאן מעט עד שימלא את כולה, עד שימלח את כולה, אה, הערט צו וואס דא גייט פאר, אויף די פלייש, אז מ'וויל עס קאכן מוז מען דאך עס זאלצן. בשר. וואס? די פלייש אויב מען קאכט דארף מען זאלצן. יעצט אויב מען קאכט דארף מען עס זאלצן אסאך, אויב מען בראט עס נאר די פלייש, אביסל, אביסל מליחה. סאו דא די מליחה וואס מען מאכט פאר צלי, דאס איז נאר אביסל א מליחה, דאס מעג מען מלח זיין די בשר אויף די אור. די בשר. נעם די פלייש וואס ער וויל. אויף די אור. אויף די אור. ווערט דאך די אור געזאלצן, און ער קען מאכן הערמה, לייגן אויסשפרייטן די פלייש אויף די גאנצע אור, דא און דא און דא, און איבעראל זאלץ, וועט דאך אויסקומען אז די זאלץ וואס ער מאכט פאר די זאלצן די פלייש, וועט שוין העלפן פאר די אור זאל זיך אויסארבעטן, איי ער ארבעט אויס די אור אין יום טוב און דאס טאר מען נישט. איז ווייטער, ווייל ס'איז נישט ניכר אז ער טוט עס פאר די אור, ווייל ס'זעט דאך אויס ער טוט עס פאר די פאר די בשר, און טאמער וועט ער עס נישט טון וועט ער האבן א הפסד, וועט דאך מונע זיין שמחת יום טוב, ממילא האט מען עס מתיר געווען, דאס איז וואס עס שטייט דא. נישט לצלי, לקדירה. אבער מען טאר נישט, מען טאר נישט, נאר נאר א מליחה קלה לקדירה שאין הכוונה לצלי. נאר אזויפיל, ווייל צופיל זאלץ אויף בשר. מיט בשר, מיט בשר. מותר למלוח עליו מליחה קלה קדירה שאין הכוונה לצלי. יא. אדער אדער מותר להערים למלוח כאן וכאן וכאן וכאן. וואס? בשר, וואס? אביסל אביסל, פון דא און דא אויף די בשר, פאלט עס אויף די אור, און אזוי ווערט די גאנצע אור. קום שמירט זיך מיטן זיין, שימלח בשר על האור, מילא ימלח גם עור קצת, נאר קדירה שאין הכוונה לצלי, ווייל דאס דארף מען נישט אזויפיל זאלץ, אבער צו אייער אסאך זאלץ איז צו א גוטע עיבוד פאר דעם. כאן מעט משנה ברורה דא אביסל פלייש דארט אביסל פלייש יא? אזוי משנה ברורה. איך פארשטיי נישט אויב לבישול קען מען מלח זיין אסאך זאלץ כל שכן לצלי. ניין מען טאר נישט מלח זיין. איך נעם פלייש מלח זיין לקדירה. מען טאר נישט אויף די אור. נישט? ניין. אויף די פלייש נישט. מותר להערים למלוח כאן מעט וכאן מעט וואס טייטש כאן מעט? אביסל פלייש דא אביסל פלייש דא אבער אלס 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 לצלי אזוי ווי פריער געזאגט מליחה קלה שאין הכוונה לצלי. אלס אויף די בשר עס פאלט אויף די פאלט אויף די אור. אבער נישט נישט לקדירה. נישט לקדירה ווייל דאס איז שוין צופיל זאלץ דאס מאכט צו א גוטן דזשאב ממש אזוי האט מען נישט מתיר געווען אבער אביסל אז זאל נישט קאליע ווערן די אור איז נישט קיין גוטע עיבוד נאר וואס דען אויף אזויפיל העלפט עס זאל נישט קאליע ווערן. דאס האט מען מתיר געווען, מאכן אן הערמה ווייטער ווייל ס'זעהט אויס ווי ער מיינט בעיקר די פלייש אפילו בדרך אגב ווערט שוין די. יא. יעצט די אלע היתרים וואס האבן מיר דא געלערנט איז נאר אויב ס'איז נישט אין יום טוב, ווייל אזוי ווי אונז שמועסן מיר האט מען דאך נאר מתיר געווען ווייל טאמער וועסטו אים נישט לאזן. וועט ער נישט שעכטן. וועט ער נישט שעכטן. אבער אויב האט שוין געשאכטן פאר יום טוב. וויל איך אים נישט לאזן, נאר ער וועט נעקסטע מאל וויסן אז ער דארף זיך צואיילן און עס טון פון ערב יום טוב, זאגט ער, אבל אם נשחט מערב יום טוב טאר מען טאקע נאר אז אין יום טוב. בקיצור לאמיר איבערשמועסן נאכאמאל וואס האבן מיר דא געהאט. נאך די שחיטה נעמט ער א הפשטת העור נעמט ער די אור, וואס טוט מען מיט די אור, ער וויל דאך נישט די אור זאל קאליע ווערן. וואס האט מען דא מתיר געווען? מאכט מען ארויס לייגן זאלץ אויף די בשר און עס פאלט ארויף אויף די אור. אפאר זאכן האט מען מתיר געווען. צו לייגן אויף א גוטע פלאץ, צו לייגן אויף די פלאץ ווי מען טרעט אויף עס, צו צו אביסל זאלצן. ארום, דא זאלץ, דארט זאלץ. זאל נישט זיין ניכר, ניכר. אה, דאס זאל נישט זיין ניכר. און וואס איז די סיבה פארוואס מען האט עס מתיר געווען? ווייל טאמער נישט האט מען אה, אויב דאס איז די סיבה, האט מען טאקע נאר מתיר געווען. ס'איז געשאכטן אין יום טוב, טאמער ס'איז געשאכטן פון ערב יום טוב האט מען עס טאקע נישט מתיר געווען. דאס איז די הלכה. יעצט לאמיך זאגן א חידוש נפלא. פון א מגן אברהם. איינער האט גע'שחט'ן אין יום טוב ראשון האט ער גע'שחט'ן א בהמה. יום טוב ראשון האט ער גע'שחט'ן א בהמה, אקעי. השחטת העור, וואס מעג ער טון מיט די עור? מעג ער זאלצן, מעג ער זאלצן. די אלע זאכן וואס מ'האט דא געלערנט, מה וואס וואס מ'האט יא שוין ער האט עס נישט געטון היינט. היינט האט ער איבערגעלאזט דארט גארנישט געטון. מארגן יום טוב שני, מארגן יום טוב שני וויל ער טון די מיני הערמות וואס מ'האט דא געהאט, אז די עור זאל נישט קאליע ווערן, מעג ער אדער נישט? יא. פארוואס? ממה נפשך. איז די ערשטע טאג יום טוב, איז די צווייטע טאג חול. אבער קען זיין די צווייטע טאג איז יום טוב, קומט דאך אויס די בהמה נשחט. ערב יום טוב. אז ס'איז נשחט ערב יום טוב טאר מען דאך נישט. די גאנצע היתר איז נאר ווען ס'איז נשחט ביום טוב. אבער טאמער ס'איז נשחט ערב יום טוב האסטו דאך נישט קיין היתר. סאו דא אז ס'איז נשחט די יום טוב ראשון און עס קומט יום טוב שני, כלפי יום טוב שני איז יום טוב ראשון אזוי ווי ערב יום טוב. נשחט ערב יום טוב האסטו נישט קיין היתר. אזוי איז די מגן אברהם. אנן בקי בכבוד יעקב. יא, אבער מיט דעם אלעם, ס'איז א מגן אברהם, אנדערע דינגען זיך אויף א חידוש פון א מגן אברהם. יעצט קוקן א משנה ברורה אין מגן אברהם, משנה ברורה סעיף קטן ט, סוף ט, סוף סוף י, בגליות שעושה שני ימים טובים בספק, הרי יום טוב נחשב לחול לגבי יום טוב שני, כיוון שיום טוב ראשון, אפשר דינו כנשחט מערב יום טוב לטלטול העור ומלאכתו כשהוא יום טוב שני. אפשר פון א מגן אברהם. וואס טוט זיך אין א יום טוב שני של גליות אין ארץ ישראל פאר חוץ לארץ? אה, אקעי. עפעס איז נישט קיין מושג. פיין, מיר גייען ווייטער. בקיצור נאכאמאל וואס האבן מיר דא געהאט אז א בהמה איז געשחט יום טוב, וואס טוט מען מיט די עור? מעג מען טון געוויסע פעולות מיט די עור, אבער ס'זאל נישט זיין ניכר ער טוט עס לצורך די עור, דעמאלטס מעג מען, און פארוואס האט מען מתיר געווען כדי ס'זאל נישט מונע זיין פון שמחת יום טוב. זאל שחט'ן יום טוב, ערב יום טוב איז שוין נישט דא די היתר, און וואס איז ווען מ'שחט יום טוב ראשון צו מ'מעג עס טון יום טוב שני, ווען א מגן אברהם איז מסופק צו מ'מעג עס טון אדער נישט. יא. יעצט מיר גייען ווייטער סעיף ד'. וואס וואלט געווען די היתר פארוואס זאל מען פארוואס פארוואס לא יא טאקע טוען ווען ער זאגט עס בבת אחת כדי לאכלו און דו ווילסט מעבד זיין און ס'איז נאך אויף מלח איז בבת אחת טוט ער עס נאך אז איך נעם אראפ די עור און כ'לאז עס פאר א צווייטן טאג. וואס איז די חלב פון די בהמה? מ'שעכט די בהמה, מ'נעמט אראפ די עור, די חלב. חלב קען מען אויך טון אסאך זאכן. און סאו וויאזוי פלעגט מען האלטן די חלב? מ'פלעגט עס זאלצן, אזוי האט זיך עס געהאלטן. חלב איז אסור באכילה. אבער אבער זאלצן חלב איז א גרויסע איסור, פארוואס? ווייל אין עיבוד באוכלים, אבער חלב איז נישט קיין אוכל, ווייל מ'טאר עס נישט עסן, איז אז מ'זאלצט חלב איז מען עובר אויף מעבד, ממילא טאר מען נישט. אזוי ווי עור. וואס? אזוי ווי עור. קען איך ארויפלייגן אויף די אויף די אה בשר, איי ס'פאלט ארויף אה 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 איי עור האט מען מתיר געווען אויף געוויסע אופנים, די עור האט מען מתיר געווען נאר אויף אופן וואס איז נישט ניכר אז ער טוט עס לצורך די עור. דא ביי די חלב ווי קען מען עס מאכן אויף אופן וואס איז נישט ניכר? אז די בשר איז נאך צוזאמען מיט די חלב. אה, און ער וועט זאלצן די בשר העכער די חלב, ממילא וועט אויסזען כאילו ער זאלצט די בשר, עס וועט אריינפאלן אביסל אין די חלב. אה, פירט אויס די מחבר אז מ'טאר עס נישט טון. למבחין אפילו שחטן על גבי סיידות, אפילו סתם מאכן לופטיג, אף על פי שנשחטה ביום טוב, וואס ביי די עור האט מען געהאט געוויסע קולות, ווייל מען האט עס מתיר געווען ווייל טאמער ער וועט האבן הפסד וועט ער נישט שעכטן, אבער דא איז מען נישט מתיר, וכן אסור למלוח בשר עליהם באויר, אנדערש ווי פריער אז מען האט געמעגט זאלצן די פלייש אויף די עור, אבער אבער דא טאר מען נישט, פארוואס נישט? איז די משנה ברורה מסביר, קוקטס משנה ברורה סעיף קטן. ט"ז, ט"ז, אסור למלוח, שיפלו המלח החלבים הטעם, דחלבים מליחה מועטה סגי להו, ואסור משום חששא דעיבוד. פשט אפילו מ'וואלט געמעגט וואלט מען נישט געמעגט ארויפלייגן די בשר אויף די חלב ווייל ס'וועט דאך ווערן בליעות. אויב מ'וואלט געמעגט וואלט עס געמעגט זיין העכער די חלב, אבער למעשה זאגט ער אז מ'טאר נישט, פארוואס נישט? ווייל די עור אז ס'פאלט אביסעלע זאלץ אויף די עור איז עס נישט קיין ריכטיגע מעבד, ממילא האט מען עס מתיר געווען. אבער חלב קומט אביסל אריין אביסל זאלץ איז א געהעריגע עיבוד און ממילא האט מען עס נישט מתיר געווען. סאו די חלב, וואס טוט קען מען טון מיט די חלב פון א בהמה וואס איז געשאכטן יום טוב? גארנישט. הא? אז ס'קען קאליע ווערן, נו, ס'קאליע ווערן. איי די מענטש זאל מונע זיין פון שמחת יום טוב, נו, קען אים נישט העלפן. האט מתיר געווען די עור, חלב האט נישט מתיר געווען. איז קאליע ווערן, איז קאליע ווערן, פארשטיי נישט. יא. און אז די די משנה ברורה ברענגט פון מגן אברהם אסאך אינטערעסאנטע הלכות. אונז זאג מיר דא נוצן די חלב אין יום טוב מעג מען, אויב מ'האט גע'שחט'ן די בהמה אין יום טוב. צו נוצן די חלב אויף וואס? זאג מיר אז די חלב איז אה די חלב טאר מען גארנישט טוהן עס זאל זיך האלטן ווייל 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 ס'איז איבער און און דאס טאר מען נישט אה חלב קען מען דאך קען מען דאך אנצינדן מ'קען עס נוצן פאר פייער יא חלב ברענט קען מען אין יום טוב נעמען די חלב פון די בהמה וואס מ'האט היינט גע'שחט'ן און נוצן פאר צו מאכן פון דעם פייער. אריינלייגן א קרויטער אדער אזוי. וואס? אזוי וויל ער מחדש זיין, וויל ער זאגן אז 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 וויבאלד בשעת די בהמה האט געלעבט איז עס געווען אזוי פארט פון א בהמה, ווען איז עס געווארן חלב דורך די שחיטה איז געווען נולד, ממילא טאר מען נישט, אזוי וויל ער מחדש זיין. אזוי ברענגט ער דא אין סעיף קטן ט"ו. ברענגט ער אין לענין טלטול, דעת עטרת זהב בשם הגהות אשר להקל, דער רמב"ם זאגט ניין, ס'איז דאך נולד, ממילא טאר מען נישט. איי מ'קען עס חזר להדלקה, אבער אתמול איז עס געווען א פארט פון די בהמה, דאך טאר מען נישט, נאר וואס דען, מ'מעג עס נאר מטלטל זיין כדי להצניען, דאס איז די גאנצע זאך, אבער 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 נוצן טאר מען נישט ווייל ס'איז נולד. אבער טאמער די בהמה איז שוין נשחט פון ערב יום טוב. איז דאך עס נישט קיין נולד, איז שוין געווען חלב פון ערב יום טוב. אבער מען מעג עס נוצן. אויב אזוי מעג מען עס נוצן. מה שאין כן די עור. אויב אזוי מעג מען עס נוצן, יא. מה שאין כן די עור טאר נישט. אה, סאו קומט אויס חלב, צו מען מעג עס נוצן אין יום טוב צו נישט, ווענדט זיך ווען מען האט עס געשחט'ן. האט מען עס געשחט'ן פון ערב יום טוב, מעג מען. האט מען געשחט'ן אין יום טוב, טאר מען נישט, פארוואס? ווייל דעמאלטס איז נולד. אה, אזוי אזוי מחדש. וויאזוי האב איך א פראבלעם מיט עורות? פארוואס ביי עורות מוז איך נישט געדענקען? אה אה אה. דאס גייט יעצט. אה אה זייער גוט זייער גוט. דא גייט זיין א אינטערעסאנטע חידוש פון א שער הציון הפלא ופלא. אבער לאמיר עס טרייען אויסצוחשבונ'ען. די זאך גייט אזוי. עורות וואס פון א בהמה וואס מ'האט גע'שחט'ן אין יום טוב. מעג מען מולך זיין. אה, איז באמת נולד. איז נולד. נאר וואס דען? א עור לח וואס וויבאלד האט מורא אז ס'וועט קאליע ווערן מעג מען טון געוויסע פעולות, אבער עור יבש וועט דאך נישט קאליע ווערן און ס'איז דאך נולד טאר מען גארנישט. און א בהמה וואס נשחט בערב יום טוב. זיכער נישט. איז פונקט פארקערט, איז עור יבש. מעג ער נוצן. איז דאך יא. און עור לח טאר מען נישט, פארוואס? איי קען זיין ס'וועט נפסד ווערן, אבער אז ס'איז געשאכטן פון ערב יום טוב האסטו נישט קיין היתר, די גאנצע היתר קומט אויס עור איז פונקט פארקערט, לח מיט יבש, אויב ס'איז געשאכטן אין יום טוב האסטו נאר א היתר אויף די אויף די לח, ווייל התירו על שמחת יום טוב, אבער די יבש האסטו נישט קיין היתר, ס'איז נולד, אויב ס'איז געשאכטן פון ערב יום טוב פונקט פארקערט, די יבש איז מותר, און די לח איז אסור, ווייל דא האסטו נישט מ'זאל מתיר זיין ווייל הפסד, ווייל האסט דאך עס געהאט געשאכטן פון נעכטן. סאו די עור לח מיט עור יבש איז פונקט פארקערט די הלכה אין יום טוב פון פון ערב יום טוב. סאו ברענגט די משנה ברורה. קוקטס אריין די משנה ברורה אין עוד כתב מגן אברהם. די עור שהופשט מערב יום טוב לח איז דאך אסור. יבש מעג מען. לח איז אסור. לח איז אסור. ווייל פון ערב יום טוב לח איז דאך נישט ראוי פאר גארנישט. אבער כשנשחט ביום טוב איז פונקט פארקערט. איז יבש אסור. און לח איז מותר כדי להסריח ווייל דא האסטו עס זאל נישט מונע זיין פון שמחת יום טוב. מה שאין כן יבש אין יום טוב. ערב יום טוב איז מותר. אין יום טוב איז נולד. יעצט הערטס א חידוש נפלא. הערטס א חידוש נפלא וואס די מגן אברהם זאגט אז ס'איז א מילתא דתמיהא. אין יום טוב האט ער גע'שחט'ן א בהמה און האט מפשיט געווען די עור און די עור לח. איז דאך באמת נולד. נאר וואס דען? כל זמן ס'איז לח. מעג ער עס, מעג ער עס. ווייל טאמער ס'איז נאס איז דער הפסד וועט ער שעכטן. וואס מעג ער טון? זאלצן. א פארשידענע זאכן. איינע פון די זאכן וואס ער מעג טון איז, מעג עס לייגן אויף א מקום הדורס. פארוואס? ווייל ס'זעט אויס ווי ווי ס'איז געמאכט צו זיצן אויף דעם. שוין. מ'מעג זיך אראפזעצן אויף דעם? יא. ווייל. ווייל מ'האט דאך מתיר געווען אפילו ס'איז נולד, ווייל טאמער כ'וועל נישט מתיר זיין איז מונע שמחת יום טוב. די מינוט ס'ווערט יבש, קומט צוריק, קומט צוריק די איסור פון נולד. יא, באמת איז דאך עס נולד, מ'האט נאר מתיר געווען ס'איז לח ווייל ס'קען קאליע ווערן, אבער די מינוט ס'ווערט צוריק יבש, קומט צוריק צו איסור נולד. קומט דאך אויס א מענטש האט זיך אראפגעזעצט אויף א עור לח, און ער זיצט א האלבע שעה און ס'ווערט יבש אינדערמיט, יעמוד, שטיי אויף. וואס? ווייל ווייל מ'טאר נישט משתמש זיין מיט קיין נולד. איז נולד, נולד זיצן אויף אויף איז משתמש זיין מיט א נולד. נישט מיט טלטול, ס'איז השתמשות מיט א נולד. מ'טאר נישט עסן א נולד, משתמש זיין מיט א נולד. קומט אויס אז כל זמן ס'איז לח מעג מען אויף דעם זיצן. די מינוט ס'ווערט יבש, מוז ער אויפשטיין. דאס איז א מילתא דתמיהה אז א מענטש זאל ווערן מחויב זיך אויפצושטעלן נאכדעם אינמיטן זיצן. א היכי תמצא. יעצט קוקטס אריין אין שער הציון, סעיף קטן כ"ד, זאגט ער ס'איז א מילתא דתמיהה. מקום אפשר פאקט איז כיוון שמתירין למזגן עליהם כשהיו לחים, אפילו כשהיו דחק, אה, כשנתייבש העור ויראה למזגו לגמרי, יחויב לעמוד משם משום נולד, וזה טעם קצת, ועיין בפרי מגדים. קומט אויס כל זמן ס'איז לח, ס'איז נישט אזוי ראוי לישיבה, אבער מ'האט מתיר געווען. די מינוט ס'ווערט יבש, יעצט איז שוין מער ראוי לישיבה, יא, אבער יעצט איז עס נולד, פארשטיי אויך. דאס איז א מילתא דתמיהה. אבער. קען זיין ווי מ'האט נישט שוין מתיר געווען צו בלייבט שוין, קען בלייבט שוין אזוי. רבקה האט געשחטן צוויי גדיים, גענומען די עור, עס ארויף געלייגט אויף יעקב, וואס איז די היתר? ס'איז געווען יום טוב? ס'איז געווען לח. ס'איז געווען ערב יום טוב. אדער ערב יום טוב. ס'איז געווען לח. ערב יום טוב איז נישט נפקא מינה. איז נישט קיין נפקא מינה. האט מען מתיר געווען געוויסע טיילן. פיין, יעצט האב איך געהאט. סעיף ה'. עלי שהוא דף עב וכבד. בכלי שמלאכתו לאיסר לכשמרופת. די עלי איז געווען אזא מין כלי וואס מיט דעם האט מען געקלאפט די תבואה, מען האט עס צומאלן די תבואה געמאכט דערפון מעהל. איז מלאכתו לאיסור יום טוב מעג מען דאס טון? לצורך אוכל נפש. אבער טוחן תבואה טאר מען נישט יום טוב. קלאפ האלץ. ווייל דאס איז פאר לישה. קומט דאך אויס אז דער קלאפער איז א מלאכתו לאיסור. אויב אזוי לכאורה אז ער וויל עס נעמען פשוט אויף דעם צו האקן פלייש מעג מען? יא, ווייל ס'איז א כלי שמלאכתו לאיסור לצורך גופו. לצורך גופו, יא, אוכל נפש. מעג מען דאך. אבער נאכדעם וואס ער ענדיגט קלאפן, אסור לטלטלו מחמה לצל, ווייל א כלי שמלאכתו לאיסור טאר מען נישט מחמה לצל. לצורך גופו מעג מען. גראדע משנה ברורה זאגט א אינטערעסאנטע חידוש, אז גראדע דא רעדט מען פון אזא עלי וואס איז נאר א מלאכתו לאיסור, און מען מעג קלאפן אויף דעם פלייש ווייל א מלאכתו לאיסור לצורך גופו. וואס וואלט געווען אזא עלי וואס איז אויך א טייערע עלי וואס איז א מוקצה מחמת חסרון כיס? יא. וואלט מען עס געמעגט נעמען צו צו לקצוב עליו בשר? ניין. לכאורה נישט, ווייל די היתר דא איז נאר ווייל ס'איז א מלאכתו לאיסור, אבער חסרון כיס אבער נישט. ניין, א שמחת יום טוב האבן חז"ל מתיר געווען אפילו א חסרון כיס צו קענען מאכן אויף דעם די פלייש. דארף מען געדענקען אזא כלל, אז יום טוב קען מען אמאל מתיר זיין אפילו א מוקצה חסרון כיס אויב ס'איז א העמער פאר גאלד. עס מעג מען עס איז אויך נישט אזוי אזוי קומט אויס אז מען נישט מיר יא יא דארף מען געדענקען אזא חילוק שבת איז א היכי תמצא שבת איז טאר מען נישט קוק סימן י"ט דעת מגן אברהם אפילו עלי מוקצה מחסרון כיס כגון זה אסור בכל מקום הכא שנו על שמחת יום טוב וביאור הלכה בקיצור מסופק קען זיין אז שמחת יום טוב איז א מותר אפילו. אבער דער נושא מיט תק"י פארנוצט זיך למעשה ביום דברך ס'דארף זיין מלאכתו בז' סעיפים. אה, אונז האלטן שוין נאך די, מ'האט גע'שחט'ן, מ'האט שוין געזאלצן, מ'האט שוין געטון אלע גוטע פעולות דא, מ'האט שוין די קער גענומען פון די עור, אז נישט קאלע פון די חלב האט מען נישט געהאט קיין עצה וואס צו טון, יא דאס איז געווען די חלב נישט קיין עצה, אבער אבער נוצן צו א פייער טאר מען אויך נישט ווייל ס'איז נולד, אבער. אבער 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 די עור, קיצור, עס איז צופיל פלייש, ער דארף נישט אזא גאנצע בהמה, ער וויל פארקויפן אביסל פאר נאך אידן, יום טוב מעג מען קויפן, מעג מען מאכן מקח וממכר. יא. אזוי ווי שבת, ניין? אזוי ווי שבת, אז מען רעדט נישט פון קיין געלט מעג מען, דאס זאגט ער. אין קונין בשר פסוק דמים, דו זאג פאר, געב מיר פאר א דאלער, פאר צען דאלער פלייש, אדער זאגט ער, איך בין א שותף מיט דיר בסלע, האסט דאך א בהמה, פאר ווערט פון איין סלע בין איך דיין שותף אין די בהמה, אז מען רעדט פון געלט טאר מען נישט, אבער זען, מען קען, אמאליגע צייטן פלעגט מען אמאל געבן א דריטל, א פערטל פון די בהמה, לפי החלקים, זיך גלייך בעיר, בלא פסוק דמים דאס מעג מען. יעצט וויאזוי וועט ער וויסן וויפיל צו צאלן, רבותי? כ'נעם א האלבע בהמה. וויפיל נעמט מען יעדע בהמה? זאגט ער אז מען זאל נעמען א אנדערע בהמה וואס איז די זעלבע ווי די, און מען זאל אוועק לייגן, אה דו האסט גענומען לאמיר זאגן די א דריטל פון א בהמה, לייג איך אוועק א דריטל פון א אנדערע בהמה, און נאך יום טוב זאגסטו אה דו האסט דאך וויפיל נעם איך פאר דעם, נעם איך פאר דעם פאר די פאר וואס דו האסט גענומען פון דיין בהמה. וועסט אבער צוקומען צו דער אז ער נעמט א דריטל בהמה, ווייס איך גענומען א דריטל בהמה. זעט אויס יעדע בהמה האט א אנדערע פרייז, און אהער ווייל דאס איז א פעטערע בהמה, א קלענערע בהמה, אזא סארט. און בקיצור, ממילא ער פעלט נישט אויס, טאמער טאמער דער לוקח איז מסכים וועלכע פרייז דער מוכר וועט אים מאכן נאך יום טוב איז דאך זיכער גוט, אבער טאמער דער לוקח טראסט נישט דעם מוכר אפשר וועט ער אים טשארדזשען מער, מאכט ער אזא סימן, וואס מאכט ער די סימן? ער נעמט צוויי בהמות, זאגט אה, די צוויי בהמות זענען דאך גלייך, און ממילא מארגן נאך יום טוב וועט מען אפשאצן די בהמה וואס איז געבליבן ביים מוכר, און וויפיל דאס איז ווערט וועט אים דער לוקח צאלן אויף די אויף די חלק וואס ער האט גענומען אין יום טוב. שוין. וועגן קען ער דאך נישט, ער קען נישט וועגן די בהמה. וואס איז? ער קען נישט וועגן די בהמה, ער קען נישט זאגן. ניין, ניין, אונז גיימיר לערנען נעקסטע פאל. סאו בקיצור נאכאמאל וואס האבן דא געלערנט אז איינער גייט קויפן אין יום טוב פלייש מעג מען, אבער מ'זאל נישט רעדן פון קיין געלט, מ'זאל נאר רעדן געב מיך אזויפיל און אזויפיל און און נאך יום טוב וועט מען זיך שוין וועט מען שוין זיך זיך אויסרעכענען מיט די פרייז. דאס איז די דאס איז די יסוד. שוין. יעצט לאמיר זעהן ווייטער. און די הלכה נאר א איד זאל קויפן א איד, אבער א איד זאל גיין קויפן א גוי פלייש, זעט אויס די גוי האט אידישע שוחטים און און דאס טאר מען נישט, פארוואס? שווער אביסל צו פארשטיין פארוואס נישט, איך רעד דאך נישט פון קיין געלט, און פון א איד וואלט איך געמעגט קויפן, איז וואס פון א גוי טאר איך נישט קויפן? ער פארשטייט נישט צו די. ווייס איך נישט פונקטליך פארוואס, אבער אינטערעסאנט איז די פארקערטע וועג איז אויך כדאי צו פארשטיין. די גאנצע היתר פון קויפן יום טוב איז נאר ווייל א איד קויפט און די איד דארף עס לצורך שמחת יום טוב, אבער טאמער די גוי קומט קויפן פון א אידישע בוטשער פלייש, טאר מען אים נישט פארקויפן. איי די גוי מ'רעדט נישט פון קיין געלט, וועט מאכן די זעלבע דריידעלעך וואס מען מאכט דא, די אלע דריידעלעך האבן נאר מתיר געווען ווייל א איד דארף פלייש אויף יום טוב, אבער א גוי דארף פלייש אויף יום טוב, זאל ער עס גיין שטעלן אויפן קאפ, וועגן דעם זאל א איד נישט פארקויפן קיין פלייש אפילו מיט די אלע דריידעלעך וואס האבן מיר דא געלערנט. אזוי ברענגט דאס די משנה ברורה, קוקטס משנה ברורה סוף סוף סעיף קטן ז', כתב הלבוש דאסור לישראל לקלקל ביום טוב אפילו בלי פסק דמים. ער ברענגט דהתירו לישראל קונים בשמחת יום טוב, סתם פארקויפן פאר א גוי טאר מען נישט בכל אופן. האט ער זיך פריער אנגערופן וואס איז מיט וועגן? קום דאך קויפן ביים איד, ער וויל וויסן וויפיל איך האב גענומען. זאגט ער אסור לשקול בשר אפילו בביתו, נישט נאר מען טאר נישט פארקויפן וועגן אויף צו פארקויפן. מען טאר נישט וועגן אפילו ביי זיך אינדערהיים, ווייל ער וויל קאכן לאמיר זאגן א פונט פלייש, איז די הלכה אז מען טאר נישט וועגן, יא דאס איז די הלכה. און משנה ברורה לייגט צו אז די איסור פון משקל איז אפילו ער וועגט נישט מיט דעם, וויאזוי פלעגט מען אמאל וועגן? ס'איז געווען א מאזניים, אזוי ווי מ'וועגט די מצוות מיט די עבירות. ווי איז דער געווען? דאס איז געווען די צוויי, אין איינס האט מען אריינגעלייגט די אבן המשקלת, די שטיין, און די אנדערע זייט האט מען אריינגעלייגט די מאכל, אזוי ווי. די איסור פון משקל יום טוב איז לאו דווקא אז דא דארטן די ספעשל וואג שטיין, אפילו ער וועט אריינלייגן עפעס א מעסער און די אנדערע זייט וועט ער אריינלייגן די מאכל, זאגט מען אויך נישט ווי נישט ווי, דאס איז די כלי וואס מען וועגט געווענליך, און בכלל דאס דאס טאר מען נישט. און אפילו א מענטש וועט זאגן איך וועג נישט פונקטליך, נאר אזוי בערך, איך וויל האבן אביסל מער צו אביסל ווייניגער, עס האט צו טון דא מיט די משקל, דאס דאס טאר מען נישט. שטייט ווייטער. סימן תק, תק סעיף ב'. ואפילו ליתנו בכף מאזנים לשומרה לאחר בבשר, אם היא תלויה במקום שרגילין לשקול בה. הערטס הערטס א חידוש. אז ס'איז דא דא די וואגשאהל, און ס'ליגט אין איינע פון די טעלערלעך פון די וואגשאהל ליגט די אבן המשקלת, אבער איך וויל עס אריינלייגן אין די אנדערע זייט מיין פלייש, נישט ווייל איך וויל וועגן, פשוט איך האב עס נישט וואו צו האלטן, איך וויל עס לייגן אויף דער, קומען די מייזעלעך, וויל איך עס דארט, דארט האלט זיך עס גוט, א מייז קען נישט דארט ארויפטאנצן. און לכאורה זאל איך מעגן. די תירוץ איז, ס'זעט דאך אבער אויס ווי די מראית עין, ממילא טאר מען נישט, אזוי זאגט ער, אפילו. אפילו אז עס איז נישט קיין קיין אנדערע שטיין דארט אויך נישט. נאר אז ס'דא א שטיין דארט, אזוי זאגט די משנה ברורה, ווייל נאר דעמאלס זעט עס עפעס אויס, אזוי ברענגט ער. סתם אזוי קען מען יא. אזוי מעג מען, אזוי זאגט ער. סעיף קטן ט' זאגט ער, ובכף השני מונח המשקלת, נאר דעמאלס איז אסור. פיין. וואס הרי אני מחויב בבהמה זה למחצה? יא. טאר נישט? ווי ווי? משנה ברורה דף סעיף ז'. פיין מיר גייען דא ווייטער. אונז האלטן אינמיטן די הלכה פון משקל, לערנט זיך בתק"ס סעיף ב'. אז שוקל זיין בשר טאר מען נישט אפילו ביי זיך אינדערהיים שוין נישט פארקויפן פאר אנדערע, אפילו ביי זיך אליין וויל ער וויסן וויפיל פלייש צו צו קאכן, טאר מען נישט, און אפילו ווען ער וויל עס אריינלייגן אין די וואגשאהל פשוט ווייל ער האט נישט ווי צו האלטן די פלייש אלס נישט האבן נאכדעם טאר מען אויך נישט, יא. און אפילו לשקול מנה כנגד מנה טאר מען אויך נישט, וואס הייסט לשקול מנה כנגד מנה? שטיקל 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 אן א שטיין. אן א שטיין. אן א שטיין, נאר ער לייגט אריין אין ביידע טעלערס שטיקלעך. שטיקלעך פלייש אינעם מאזניים טאר מען אויך נישט, פארוואס? קוקט אויס נישט גוט. אה, יא. אזוי ווי שטייט אין י"א. מען וויל צוטיילן די פלייש זאל זיין איווען פארשענס, לייגט ער אריין אין אזא וואגשאל איין זייט און איין זייט, זעסטו אה ס'איז אה יעצט ווייסטו ווער געט פאר איר פאר שמעון געט ער די זעלבע, טאר מען טאר מען אויך נישט, ווי נישט ווי א וועג, יא, זאגט ער ווייטער, אבער רבותי הערטס אזא מעשה, ער הייבט אויף א פלייש אין די האנט, און ער קען משער זיין לויט וויפיל ער פילט אין די האנט וויפיל ס'וועגט, ער איז א קינצלער, מעג ער דאס טון אדער נישט? דאס מעג ער טון. וויפיל קינצלער איז ער? אה, מעג ער. אבער א טבח, ווייל א טבח וואס ער איז עקספיריענס, טאר טאקע נישט, ווייל דאס הייסט אויך נישט. קיצור טאר נישט. א טבח טאר דאס אויך נישט, זאגט ער. וידע מעג משתכנע טבעי אדם משער כמה יש בה, אבער א טבח טאר טאר טאקע דאס אויך נישט. יעצט האב איך געפרעגט א אנדערע שאלה. דער טבח, הער צו, דער טבח, ער ווייסט שוין מיט זיין אויג ווען ער קוקט, וויפיל איז א פונט, און ער שניידט מיטן מעסער שטיקלעך וואס ער משער אז די שטיקל מסתמא ווען מ'וועט עס אפוועגן זיין א פונט, סאו ער שניידט פונט. מעג מען אזוי שניידן אדער נישט? דאס מעג ער דאך. פארוואס? אה, ווייל ווייל ווי ער שניידט, סוף כל סוף, ווען ער הייבט אויף מיט די הענט און ער וועגט, טוט ער א מעשה פון וועגן, אבער דא אפילו ער חשבונ'ט אויס מיט זיין קאפ און משער צו שניידן אזא גרויסע שטיקל אזא שטיקל און דאס וועגט א פונט און דאס וועגט א פונט, ווייל ער וויל דאך באמת לויט די וואג, אבער ווי נישט ווי טוט ער נישט קיין מעשה פון וועגן, איך מיין אפילו א טבח וואס עקספיריענס, דאס מעג מען יא. דא פירט אויס די מחבר, מחבר פירט אויס, ווייל מיר זיינען חב דרך תוס', ליטרא, חצי ליטרא, א פונט, א האלבע פונט, דאס איז חותך בחושן, דאס איז נישט קיין פראבלעם. סאו בקיצור לאמיר נאכאמאל איבערשמועסן די הלכה פון משקל, וועגן יום טוב, מעג מען אדער נישט? ניין. טאר נישט. דווקא צו פארקויפן צו אפילו ביי זיך אינדערהיים, אפילו ביי זיך אינדערהיים. און אפילו אריינלייגן אין א וואגשאל און שומרים נחמן, אויך נישט. און אפילו אז עס וועט נישט זיין קיין אבני המשקלות אין די וואגשאל, ער וועט אריינלייגן אין ביידע טעלערלעך פון די וואגשאל פלייש, אבער אויב ער וויל, ווייל ער וויל זאל זיין די זעלבע, ווייל ער וויל געבן פאר צוויי מענטשן די זעלבע, פאר איינעם נישט מער נישט ווייניגער, אויך ער וועגט דאך סוף כל סוף. און אפילו וועגן מיט די האנט. אויך נישט. ווענדט זיך, איינער וואס איז נישט אזוי עקספיריענס מעג, א טבח טאר נישט, אבער שניידן, דאס מעג מען יא, אפילו א טבח וואס איז עקספיריענס און ער שניידט עקזעקט, מיט דעם אלעם סוף כל סוף ער טוט נישט א ענין פון וועגן, ער שניידט נאר, דאס מעג מען יא, סאו דאס האט מען קלאר געלערנט די הלכות פון וועגן, וואס מען מעג יא וואס מען מעג נישט, דאס האט מען דא געלערנט אין מ'גייט באקן חלות יום טוב. נו. דארף א פונט א פונט פלאוער. נו, איז משער. יעצט איז דא מידה, ס'איז דא משקל. יעצט האט מען געלערנט אויבן פון מידה, גראדע מידה, מעסטן, האט מען געלערנט אויבן איז אויך נישט אזוי פשוט אז מען מעג, און מעסטן אויף חלה טאר מען נישט, ווייל ס'איז א משער, אז זיין אביסל מער וועסטו קענען נעמען חלה. ווי האט מען געהאט וואס מעג מען יא מאכן מידה? ס'האט געהאט מידה מעג מען אויף פעפער צו זאלץ, וואס טאמער מ'וועט אריינלייגן מער וועט עס קאליע מאכן די מאכל, און ווייניגער וועט זיך נישט די מאכל זיין גוט, דארט דארף מען האבן פונקט, האט מען מתיר געווען מידה, אבער משקל זעט נישט אויס, משקל זעט אויס איז הארבער ווי מידה, מידה קען זיין א געוויסע פאר מ'האט נישט מתיר געווען, מדידה של מצוה קען אמאל זיין מותר, וואס איז שוקל זיין, מ'וויל שוקל זיין א כזית לצורך מצוה. יא, ווייל מען טוט עס, יא, פסח ביינאכט דא וואס וועגן די כזיתים, אבער באמת איז א גאנצע שאלה וועגן יום טוב, וואס איז טאקע די סעיף וואס אונז לערנען דא יעצט, צו מען מעג שוקל זיין, וואס? לעצטע משנה שבת, תפוח, מען דארף משער זיין פאר די כהנים. עס איז מדידה, דאס איז אנדערע, יא משקל, אבער דא דאס וואס מען לערנט דא, די משקל איז אסור, ווי נאך קען זיין משקל יום טוב היינטיגע צייטן ווען וועגט מען? משקל יום טוב. און די מידה מעג מען יא אויף די מצות, ס'איז דא אזא טשארט. יא, דאס איז אויף מצות, יא. איז דא א וואגשאל, ספעשל וואגשאל פאר די מצות? די מצות, סאמבאדי אינטערעסאנט, ס'איז דא פון מטה אפרים, אלע ברענגען עס הלכות יום כיפור, א חולה שיש בו סכנה וואס דארף עסן יום כיפור, און דארף זיך מעסטן די שיעורים וויפיל ער מעג עסן יעדע ניין מינוט, איז לכתחילה דארף ער זיך צוגרייטן פון ערב יום כיפור, ווייל אין יום כיפור איז דא א איסור פון מדידה מיט משקל, אבער בדיעבד איינער איז חולה שיש בו סכנה און ער קען דאך נישט עסן ער דארף דאך וויסן וויפיל, אבער לכתחילה איז מטה אפרים טאקע וועגן די הלכה וואס מ'לערנט יעצט, לכתחילה דארף מען זען אלעס צוצוגרייטן אלע מידות און משקלות דארף מען זיין פון ערב יום טוב, ווייל יום טוב איז דא א איסור פון מידה און איסור פון משקל, די הלכות וואס מ'האט דא געלערנט. פיין. יעצט לאמיר גיין ווייטער. ער וויל וויסן וויפיל ער וואגט. אה, וויפיל ער אליין וואגט. לכאורה טאר מען נישט. פארוואס נישט? מען טאר נישט מאכן קיין משקל. אבער עס איז נישט קיין פלייש. עס איז נישט קיין ביזנעס. הא? מידה. זיך אליין וועגן. כן, ווייס איך טאקע נישט. אלס מידה? א גוטע שאלה. כן, וואס? וואס איז אלס מידה? מידה איז א. ס'איז א משקל, ער וועגט יא, ער וועגט דאך, נו. צו דאס גייט אויך אריין די איסור פון משקל. פיין. סעיף ג'. א אומן מיינט איינער וואס קען עס טאקע, ווען ער האלט פלייש אין האנט ווייסט ער וויפיל, פראפעשענעל וויפיל וואג ס'איז. אויב ער ווייסט טאר מען נישט, אויב ער נישט פונקטליך אזוי עקזעקט דעמאלטס מעג מען יא. ווייטער, סעיף ג'. אין נוקבין נקב בשר בסכין לדלותו בו, אבל ביד מותר, מותר. ס'הייסט אזוי, זייער אינטערעסאנטע זאך, אמאליגע צייטן ווי האט מען אויפגעהאקט די פלייש? מיט די פלייש. מ'האט געמאכט א לאך מיט די פלייש, סאו מ'האט געמאכט א נאגל אויף די וואנט. איז מאכן די לאך מיט א מעסער, דאס טאר מען נישט, ווייל דאס איז אבן דחול. די לאך מעגסטו נאר מאכן מיט די האנט. דאס איז אבער אויב דו ווילסט מאכן די לאך, ווייל עס אויפהענגען, איז אבן דחול. אבער וואס איז אבער איך וויל מאכן די לאך? וואס פאר א סימן אז די פלייש איז מיין פלייש איך האב עס נישט מיט א צווייטן, דא מעג איך מאכן מיט א סכין אבער עס איז נישט קיין אבן דחול, איז פשט טאמער מאך איך די לאך אויפצוהענגען דאס טאר מען נישט מיט א סכין נאר ביד, טאמער מאך איך עס פאר א סימן מעג איך אפילו מיט א סכין אויך. ניין זעט ער מאכט עס פאר א סימן. אקעי לאמיר זעהן יא לאמיר זעהן לאמיר זעהן סעיף ג' אין נוקבין נקב בבשר בסכין עושה לתלותו בו. דעמאלטס מוז מען עס מאכן מיט די האנט די לאך, אבער טאמער מאכט ער די לאך פאר א סימן, מעג מען אפילו מיט א מעסער. די אמת איז, די אמת איז דא דא אפאר וויכטיגע הלכות לאמיר עס אויסשמועסן. איין הלכה איז, קודם משנה ברורה ברענגט אז דא וואס האלטן אז די איסור פון מאכן א לאך מיט א מעסער איז נישט פאר זיך אינדערהיים מאכן א לאך אין א פלייש הענגען אין די וואנט מעג מען, נאר דער וואס פארקויפט די פלייש געווענטליך ברענגט מאכן א לאך אז די לוקח זאל קענען אריינלייגן די פינגער און מיט דעם אהיים אהיימטראגן די פלייש, דאס אז דאס איז אזא ענין פון מקח וממכר, איז איינער ביי זיך אינדערהיים מאכן א לאך און ס'איז גארנישט, מאכן די לאך אז די לוקח זאל קענען, דאס דאס איז די פראבלעם. אזוי ברענגט די משנה ברורה, איז דא וואס האלטן אז קוקטס אריין משנה ברורה סעיף קטן ט"ו, מלשון זה משמע דמחבר אז ס'איז אסור אפילו ביי זיך אינדערהיים. אבער יש מפרשים אז ס'איז נאר א קצב וואס פארקויפט בשר דקה בכל עת נגד סכין, אז די לוקח זאל עס קענען אנכאפן און אהיימצוטראגן, יא דארף מאכן עפעס א שינוי, זעהן אז היינט טאר מען נישט מאכן אזוי געהעריגע מקח וממכר, אזוי ברענגט. יעצט לאמיר זעהן אזוי, אמאליגע צייט איז געווען א סגולה אז נאך פסח, פסח ביינאכט, צו פסח בייטאג, האט מען גענומען די אפיקומן, מ'האט געמאכט א לאך, און מ'האט עס אויפגעהאנגען אויף א נאגל, און ס'איז געבליבן דארט הענגען א גאנצע יאר, ס'איז געווען א גאנצע שמירה. מעג מען עס מאכן פסח, די לאך אין די אין די אפיקומן עס אויפצוהענגען אדער נישט? דאס איז בביתו, עס קוקט נישט אויס ווי מקח וממכר. אה, איז לויט דעם וואס האלט אז בביתו מעג מען, מעג מען עס, אבער לויט דעם מחבר איז משמע אפילו ביי זיך אינדערהיים טאר מען נישט, נאר מיט די האנט, אבער מיט א מעסער טאר מען נישט. די האנט גייט עס אה, אבער ס'איז נאר אז אבן דחול. אבער דא א מצה איז נישט קיין אבן דחול, מצה איז א יום טוב'דיגע זאך, ס'איז אפיקומן, ממילא מצה מעג מען. אזא זאך וואס מ'טוט געווענליך אין די וואכן, פלייש, אבער א אפיקומן איז דאך א יום טוב'דיגע מאכל, ממילא נישט קיין אבן דחול, דאס מעג מען מיט די כלים, זאג מיר משנה ברורה. ווייל זאגט די משנה ברורה, קוקטס אין משנה ברורה. און אז די אבן אפיקומן וויין לויז און לכולי עלמא מותר אפילו מיט א מעסער. אה, אבער זאגט ער, ווי רעדט די משנה ברורה פון א מגן דוד? די עולם וויל וויסן. יא. באמת. ער פרעגט פון א פרי מגדים. זאגט די משנה ברורה, יא, מען מעג טאקע מאכן א לאך אפילו מיט א סכין, ווייל ס'איז אפיקומן, ביי זיך אינדערהיים, עס איז נישט קיין אבן דחול, אבער נישט מאכן א שיינע צורה, ווייל דאס איז שוין אזא ענין פון מאכן צורות, דאס טאר מען שוין נישט מאכן יום טוב. מאכן א שיינע צורה פאר מגן דוד, דאס זאל מען שוין נישט. ווער זאגט עס? משנה ברורה. פון וועם? פרי מגדים. די מעשה איז פון די ארי הקדוש. קוק סוף סוף. פון די פריער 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 משנה ברורה. סוף סעיף קטן ט"ו. מכל מקום לעשות בנקב עיגול ומשולש כמגן דוד יש להחמיר. סאו ווערט שוין דערמאנט דער מגן דוד אין משנה ברורה בשם די פרי מגדים. ס'איז דא א. ווער האט עס נישט געלערנט אין סאטמאר? וואס? עס איז א פרי מגדים. פרי מגדים האט מען געלערנט אין סאטמאר אויך. אדער פאר די מדינה נאך. די מעשה איז די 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 ארי הקדוש זאגט אז ביי אפיקומן די מיטעלסטע מצה מען צוטיילט מען דארף עס מאכן אזוי ווי א ה' מיט א ו'. יא איינס גרעסער איינס קלענער. און די כף החיים האט א גאנצע מערכה ווי קען מען מאכן אותיות. אה אין יום טוב. יא. ס'איז נישט קיין ממש אותיות, ס'איז איינס איז איינס איז גרעסער איינס איז קלענער. ניין נישט נישט דיין דיין מצה וואס איז א הארטע מצה. די ווייכע מצה מאכט מען שניידט אזוי ווי א ו'. דאס איז די נעקסטע משנה ברורה, אונז זאג מיר זיך. אז אויב מען מאכט די לאך פאר א סימן מעג מען אפילו מיט א מעסער, יא? זאגט די משנה ברורה אויך אז ביי א סימן מעג מען נישט מאכן קיין קיין פיקטשערס, ווייל דאס איז כותב ביום טוב, משנה ברורה, די נעקסטע משנה איז סימן י"ז, דאס טאר מען נישט מאכן, אותיות איסורים טאר מען נישט אפילו פאר א סימן אויך נישט אין יום טוב, יום טוב. פיין. סאו למעשה מעג מען אויפהענגן דעם אפיקומן? יא. אפילו מאכן א לאך מיט א מעסער? וואס דאס לכאורה טאר מען נישט. פארוואס פארוואס דא איז נישט שייך זאגט אבן דחול, ס'איז א פסח'דיגע זאך. אבער מאכן עפעס א שיינע לאך מיט אזא מגן דוד צו עפעס א דא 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 שוין נישט. טאר נישט מאכן אין די פלייש א סימן. סעיף ד' און סעיף ה'. סעיף ד' שטייט אזוי. די קאפ און די פיס פון א בהמה מעג מען אנגיסן מיט הייס וואסער, אזוי איז עס גרינגער אראפצונעמען די האר, און דאס איז א צורך אוכל נפש צו קענען עסן די געשמאקע פלייש אן די האר, מעג מען. מעג עס פארברענען די האר דארט, אבער טובל זיין בסיד מיט חרסות אדמה, דאס איז אויך א גוטע פעולה וויאזוי אראפצונעמען די האר און די עור פון די בהמה, און לכאורה איז עס א צורך אוכל נפש, אבער דאס איז אביסל איבוד. מילא דאס איז מחצה חלק איבוד, דאס טאר מען נישט, און אויך אפשערן די האר מיט א שער מאשין טאר מען אויך נישט, ווייל דאס זעט אויס ווי ער טוט עס נישט לצורך די בהמה צו קענען עסן, נאר לצורך ווייל ער וויל האבן די האר פון די בהמה צו טון דערמיט עפעס, און ממילא איז עס גוזז, וואס עס זעט אויס עס איז נישט לצורך אוכל נפש, דאס איז סתם גוזז אין יום טוב, ממילא דאס טאר מען נישט. שוין, זאגט ער וואס מ'גייט זאגן. מען שמירט עס אן, מען שמירט עס אן מיט סיד, צו חרסות, לכאורה ער טוט עס אראפצונעמען געוויסע. חלקים אבער עס איז מעבד מוז יעצט מיר גייען ווייטער סעיף ה' באמת סעיף ה' איז אביסל אביסל קאמפליצירטע סעיף אבער לאמיר פרובירן זעהן וויפיל מען קען אבער די עולם זאל מיר פרובירן צוצוהעלפן אביסל איך פיל מיר נישט אזוי גוט מען הערט דאך מיין קול איך מיין קען איך נישט אזוי גוט אראפלייגן די זאכן אבער מען וועט צוהעלפן. לאמיר זעהן אזוי יעצט האלט מען שוין נאך די שחיטה. און נאך די הפשטת העור מ'האט די פלייש, אבער פארשטייט זיך מ'קען דאך נישט עסן די פלייש יום טוב נאר מ'וועט עס זאלצן, ווייל ס'איז דם, יא מ'דארף דאך כשר'ן די פלייש, יא מ'דארף דאך זאלצן. און די שטיקלעך וואס ער וויל עסן יעצט אין יום טוב מעג ער דאך זאלצן אין יום טוב. אבער די שטיקלעך וואס ער גייט נישט, ער גייט עפעס עסן א גאנצע בהמה יום טוב, ער דארף א קליינע פארט פון די בהמה. וואס איז מיט די איבעריגע פארטס פון די בהמה, די איבעריגע פלייש, גייט נישט עסן יום טוב. מעג ער זאלצן אדער נישט? יעצט זאלצן די פלייש איז נישט קיין איסור דאורייתא פון איבוד ווייל אין איבוד באוכלין, אבער ס'איז א דרבנן, און נאך דערצו אז ס'איז נישט לצורך יום טוב ווייל ער דארף נישט אזויפיל פלייש אויף יום טוב, מעג ער זאלצן, וואס? מעג ער זאלצן, דעם וואס ער דארף פאר היינט פארשטייט זיך אז ער מעג, אבער דעם וואס ער דארף נישט ער דארף פאר מארגן, מעג ער אדער נישט? אזוי ווי רעטעך. ווייל לכאורה טאר מען נישט, לכאורה טאר מען נישט, פארוואס? ווייל ס'איז איבוד מדרבנן, עס איז נישט לצורך לצורך יום טוב. אבער ס'דא א עצה וויאזוי מ'קען עס טון, דורך ריבוי בשיעורים. אויב זאלצט ער די ביסעלע וואס ער וויל יא היינט עסן, קען ער שוין מיט דעם מיטזאלצן אלעס. וואס איז די אויפטו פארוואס זאלצט ער אלעס? ווייל דורך דעם וואס ער זאלצט עס איז דאס נישט קאליע. אמאל איז נישט געווען קיין פרידזש, וויאזוי האט מען געהאלטן די זאך זאל זיך נישט מסריח פארשטינקען ווערן? האט מען עס געזאלצן. זאלץ איז א זאך וואס האלט. מעג ער זאלצן אפילו וואס ער דארף נישט פאר היינט ווייל ער טוט עס ווייל ווייל ער טוט עס אויף איינמאל. שוין. אה. סאו דאס איז די הלכה, מותר למלא כמה חתיכות בבת אחת אפילו ער דארף נאר איינס, איי וואסערע היתר האט ער? ער דארף נאר איינס און די אנדערע צען שטיקלעך זאלצט זיך פאר מארגן, און זאלצן פאר מארגן מעגסטו איז דאך איבוד מדרבנן עס איז נישט לצורך יום טוב, וואס איז די תירוץ? נישט הועיל. ריבוי בשיעורים. ווייל דו זאלצסט עס צוזאמען מיט די שטיקל וואס דו דארפסט, אזוי ווי איך מעג קאכן איין שטיקל קען איך שוין קאכן צען שטיקלעך, דו זאלצסט איין טאפ. איז דא אפילו אין מליחה גייט נישט אזוי אויף איינמאל ווייל ער מוז זיך פארענען מיט יעדע שטיקל מיט דעם אבער וויבאלד ס'איז נאר א דרבנן ווייל ס'איז דאך נאר איבוד מדרבנן איבוד באוכלין איז ממילא איינמאל ער זאלצט שוין מיט די שטיקל וואס ער דארף יא פאר היינט א פעקעזש דיל קען ער שוין זאלצן מער וויפיל ער דארף. דאס איז איין עצה. אין גמרא שטייט נאך א עצה, איינער הערט די אנדערע עצה? אין גמרא שטייט קען מאכן א הערמה. וואס איז הערמה? ער זאלצט איין שטיקל אט דאס גיי איך היינט עסן, נאך די ענדיגט זאלץ עד די אנדערע איז בעסער, נישט די, ווייל ס'איז אזוי קען ער אפזאלצן די גאנצע בהמה, א גאנצע צייט, ער דארף איין שטיקל, א גאנצע צייט איז ער מחליט אז נישט די שטיקל איך האב שוין געזאלצן, איך וויל א נייע, און צום סוף קומט אויס אז ער האט געזאלצן די גאנצע בהמה מיט אזא הערמה. סאו בקיצור האבן מיר צוויי עצות ווי מ'קען זאלצן. ער קען לייגן די פלייש אריין אין די זאלץ. און יעצט ווייסט מען דאך שוין, די עולם ווייסט דאך שוין אז הערמות קען מען נאר טון קודם אכילה. פאר ער האט געגעסן סעודת יום טוב. ווייל אויב ער האט שוין געגעסן די סעודת יום טוב, איז דא דארף ער דאך שוין נישט אפילו די איין שטיקל אויך נישט. ער מאכט זיך כאילו ער דארף א שטיקל כדי צו קענען. פאר פאר האט ער געגעסן דארף ער כאטש איינס, קען ער א גאנצע זאגן אה די איינס וואס איך דארף איז נישט וואס כ'האב שוין געזאלצן נאר וואס איך גיי יעצט זאלצן, אבער אויב ער האלט שוין נאכן עסן דארף ער דאך גארנישט, ער מאכט ער אויף כאילו ער דארף איינס, און באמת דארף ער די איינס אויך, איז מילא די אלע הרמות וואס האבן מיר דא געלערנט איז נאר קודם סעודה נישט לאחר, וואס זאגט ער? ויש דרשה להרעים רק קודם אכילת שחרית, אה. יעצט לאמיר זעהן א אנדערע שאלה. די הלכה וואס מ'זאגט אז ער מעג זאלצן אין יום טוב, על כל פנים דאס וואס ער וויל היינט עסן מעג ער דאך זיכער זאלצן ווייל ס'איז דאך לצורך אוכל נפש, איז נאר ווייל ער האט עס היינט גע'שחט'ן איז אפילו עס איז גע'שחט'ן נעכטן. לכאורה אויב איז גע'שחט'ן נעכטן האט ער דאך שוין געקענט זאלצן נעכטן, און א מלאכה וואס מ'קען טון נעכטן טאר מען דאך נישט טון היינט, איז אויב אזוי אבער די תירוץ איז ער האט נישט געקענט טון נעכטן ווייל איז געזאלצן ווי לענגער ס'איז מיט די זאלץ אלץ מפיק טעם קומט אפילו אז ס'איז געשאכטן נעכטן קענסטו נישט זאגן ער האט שוין נעכטן געדארפט זאלצן האט געוואלט נעכטן זאלצן ער האט נישט געוואלט ס'זאל זיצן אזוי לאנג מיט די זאלץ ממילא האט ער נישט געקענט נעכטן ממילא קומט אויס קענסטו נישט זאגן אז ער איז שוין געווען געשאכטן נעכטן וואס האט ער נישט נעכטן געזאלצן האט נישט געוואלט ס'איז מפיק טעם ממילא דאס פירט אויס די רמ"א אז מותר למלח בשר ביום טוב וויל עסן אף שאי אפשר למלחו בערב יום טוב ווייל ס'הייסט נישט ווען געקענט ווייל ס'איז מפיק טעם. בקיצור וואס איז די דריי הלכות האט מען געלערנט דא אין דעם סעיף? זאלצן. אונז האבן געלערנט אז אויב ער וויל זאלצן די שטיקעלע וואס ער דארף עסן אין יום טוב מעג ער שוין מיט דעם מיטזאלצן אלעס אפילו וואס ער דארף נישט אין יום טוב אפילו ס'איז א איסור דרבנן פון עיבוד מדרבנן אבער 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 וויבאלד ס'איז נאר א דרבנן קען ער עס טון צוזאמען אז א ריבוי בשיעורים אדער א אנדערע עצה קען מאכן א הרמה וואס איז די הרמה? אז א גאנצע אז די שטיקל יענע שטיקל אז ענדיגט די גאנצע אבער דאס אלעס איז נאר קודם קודם אכילה נישט לאחר אכילה, נאך א הלכה, אז די שטיקעלע וואס ער וויל עסן היינט, וואס דאס מעג מען דאך זיכער זאלצן היינט, אבער דאס איז נאר, און דאס אפילו טאמער נישט נאר טאמער עס איז געשאכטן היינט, אפילו געשאכטן פון נעכטן, קען איך נישט זאגן ער האט שוין געדארפט שעכטן נעכטן, ווייל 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 ס'איז מפיק טעם, אז אפילו ס'איז געווען געשאכטן פון נעכטן האט ער האט ער נישט געוואלט נעכטן זאלצן קען ער עס נאך אלץ היינט זאלצן, איי ווי מעג מען זאלצן עיבוד מדרבנן, ס'איז לצורך אוכל נפש, מיט דעם מעג ער מיטזאלצן די איבעריגע שטיקלעך, און מיט הרמה צו ריבוי בשיעורים. דאס איז די די אלע הלכות וואס האבן מיר דא דא געלערנט. זאלצן אלס קשיא זוי. איז הי וואס שוין צו ענדיגן מארגן. נאכאמאל אנטשולדיגט רבותי. פארקערט.